That's the hot topic right now. It's like, oh, you guys keep down PaperX, and they always end up getting themselves. Because it's the logical thing to do. It's the logical thing to do, but they are the team to defy logic. Yes. I just that Lotus comp is the one that's a bit out the window. Sure. In my eyes, that's a little too far past it to really justify. We're also not taking nothing away from Carmine Core being a fantastic Lotus team. Maybe it was exposed, exponentially more so than another team. I want to pull out from the map veto for a second and just talk about this rematch. I mean, first of all, yes, he's correct. But also for Gen.G, think about what this would mean. If they could beat PaperX a second time, for so many of those players, it's their first time on an international stage. It's their biggest match ever. They made it to playoffs when so many people doubted them, and now they're again playing basically the kings of their region. If they could beat them a second time here in Madrid, make it into the upper finals, guarantee a top 3 spot at their first global tournament, that would be an incredible moment for this squad. Yeah, I think as well, when you think about teams and their first step onto the international stage, or players individually, you talk about kind of validations, what does it, and claiming an international veteran like PaperX would be the second leg to closing out the grand finals regionally versus them in my eyes. Looking at the fan votes here, Gen.G fans, where are you at? Also, shout out to Ulysses, by the way, who's currently hyping out the Gen.G fans and the PaperX fans as well. But where do you guys sit with here? Are you 11% feeling like Gen.G? I think Gen.G's going to win today. I feel like they're favored in this matchup. I think especially looking at this map pool, seeing that Lotus has made its way in, Gen.G have just been so consistent throughout 2024. Their players have been stepping up to a new level, and it really feels like at some point the PaperX magic won't be able to work anymore. This is the thing, it comes back to the same old for me. My heart says PaperX, my head says Gen.G, unfortunately. I think as well, if some of these individuals on Gen.G continue their performance, or even, start improving on the performance we've seen far, bubbling up with the tournament now coming into playoffs, a little bit more prep time, that's a real concern for PaperX if they're going to try and pull out some comp changes or really switch up the way they've been playing, if they've gone into that level of detail of the games we've seen already here in Madrid. We do have also another curse. We got the 9-3 curse. We have a few curses in this tournament. But whenever there's a rematch, whenever that happens, ขอบคุณมากเลยสำหรับการซับสไครบ์ของคุณมาวินกอนนะฮะ Yeah, there certainly is. I think there's a pressure to do more, to improve, to look back on that match and learn from it. And PaperX is a lot better than that. The individuals have stepped up. They've gotten closer to finding their identity again throughout this tournament. I think that this is a moment for PaperX that if they can dispatch Gen.G here, make it on forward, this is finally the game where it can kind of dispel the doubts that everyone has had around this team, around if they can do it again, on if they just have to rely on these hero plays, especially if they can do so dominantly or into against Gen.G, which I think will be really tough against a good opponent. I don't think this is it too hard. Yeah, I mean, I don't think there's any world where that happens, but if they can come out here and get a confidence win, not only is that people looking at them, สวัสดี they're still rating themselves a 6 out of 10. มาทันพอดี4 ทุ่มครับผมขออภัยพอดีว่าหายไปโอ้ยไปเที่ยวมาไปจะขับรถกลับไปจะมาเสร็จแล้วก็เคลียร์งานที่ค้างนะครับผมกว่าจะเคลียร์งานที่ค้างไว้เสร็จเรียบร้อยก็เนี่ยแหละครับผมมาเปิดสตรีมนะฮะสวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ To hear Alex saying W Gaming's run its course, we need something else. Now's the time to pull it out. And as you said, Mimi, this might just be the one that actually gives them the confidence that they need. We are down to our final 4 teams. So let's get the playoffs started. It's Gen.G versus PaperX and Sentinels taking on Loud. Day 6 of Masters Madrid starts right now. สวัสดีครับ19 เดือนแล้วขอบคุณมากเลยนะครับผมคุณแองเจลิกนะครับผมมีคุณแองเจลิกนะครับผมกิฟ7759กิฟซับ20กิฟซับบนทวิชนี่ครับผมขอบคุณมากเลยนะครับผมสำหรับการสนับสนุนและก็แบ่งปันการเป็นสมาชิกให้แก่เพื่อนๆทุกคนนะครับผมไม่ค่อยได้เห็นนะครับแต่ว่ากิฟซับไปแล้วทั้ง95 คนเรียกได้ว่าสุดยอดไปเลยขอบคุณจริงสำหรับการสนับสนุนเสมอมานะครับสวัสดีครับขอบคุณมากเลยคุณชาวกายสำหรับการกิฟซับนะครับผมเวลา17 เดือนนะฮะ I remember playing against you guys in scrims in Iceland. อันนี้เอาลาวกับเซนติเนลมานั่งคุยกันเลยนะ I remember you guys were ที่หายไป2 วันก็ไปอัดวิดีโอ I'm super happy you guys are here representing the night with us. It's good for a change. เคยเล่นด้วยกันมาก่อนแล้วต้องบอกเลยว่าเมื่อวานลาวนี่สบาย Essa última partida foi o nosso
pico de performance até agora no nosso time novo. Sentinels have done it. Sen City here to play. At this point, everyone wants to beat us. So far, it hasn't worked out for them, and I don't think it will. เก่งกันใหญ่ A adaptação do QCK tá sendo muito boa. Eu acho que ele nasceu para jogar com. สวัสดีไว้ฟอร์มเบียร์เว็บเล็กมาเหมือนฟอร์มทีมชาติไทยโอ้ผมไม่ได้ดูนะครับพอดีผมขับรถกลับบ้านเนี่ยได้ยินแหละว่าเสมอ1-1ใช่ไหมครับแต่ว่าไม่ได้ดูอยู่แล้วเพราะขับรถกลับบ้านแต่ว่าวันนี้รถไม่ติดนรกมากก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะ2 ชั่วโมงครึ่งก็ถึงบ้านแล้วนะครับจากพัทยา원태가 되게 깔끔하고 좋은 깔끔한데 이 선글라스가 저팔계. 안돼 성범용. สวัสดี Can we win the Masters between me and Genji? I mean, definitely. And even if we don't make it far, I hope they do win the trophy for the Asia Pacific League. ก็เราเชียร์กันมาขนาดนี้แล้วอันนี้เคยเจอกันมาก่อนวิโดนตกมาเหรอครับโดนตกมาวะเชียมีแบบสตอรี่ว่าโดนตบกลิ้งมาเฮเบเล็กไอ้เหี้ยเจนจีเป็นต่อนะเจนจีเป็นต่อดาอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับวันนี้เกาหลีมันอกหักแล้วจากฟุตบอลให้แม่งอกหักจากว่าเราเล่นอีกสักเกมจะเป็นอะไรไปแต่กี้ผมที่มาติดงานอ่ะคือแบบผมเคลียร์งานหลายอย่างด้วยแต่อย่างหนึ่งเลยที่ไปเคลียร์เนี่ยคือผมไปเซ็นสัญญาไอ้นั่นมาแล้วเรียบร้อยแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้รับเลือกไหมไปเซ็นสัญญารักษาความลับกับไลออดมาแล้วนะครับผมเพื่อที่จะเอาเอเจนต์ใหม่มาออกสตรีมเล่นนะครับเอาตัวใหม่ออกมาเล่นนะครับผมบนสตรีมไปนั่งเซ็นไปนั่งจัดการเอกสารไปอะไรพวกนี้นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนว่าเขาให้เขาพิจารณาไปก่อนนะฮะให้ไลออดพิจารณาไปก่อนแล้วก็สัญญาเลือดมาแล้วเอาล่ะวันนี้เราจะได้ด่านะครับผมเฮเปอร์เล็กอีกสักกี่รอบนะครับมาลาเกียกับมอนเย็นใครจะมากว่ากันยิงอะสู้ไม่ได้แน่ๆล่ะเจนจีมันโหดจัดเลยแต่ว่าก็อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผมไอ้เท็กเจอร์เนี่ยแหละไอ้เหี้ยตัวเหี้ยเลยตัวเนี้ยตัวเหี้ยเนี่ยตัวโหดจัดเห็นแม่งยิงแล้วสยองขวัญเลยไอ้เท็กเจอร์เนี่ยมีปัญหานะครับถ่ายใน YouTube ด้วยเรียบร้อยครับผมเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะฮะผมได้รับอนุญาตจากไลออดแล้วเรียบร้อยครับเดี๋ยวมันจะมีสตรีมสดด้วยแหละพอดีว่ามันจะมีโชว์เขาเรียกว่าอะไรนะครับเป็นเหมือนแบบโปรโมทอะนะครับมีการแข่งขันอะเป็นเหมือนโชว์แมตช์นะครับผมวันที่27-28วันที่28ถ้าเกิดว่าชนะไลท์ต่อ29ถ้าแพ้ก็ไปนั่งดูนะครับเป็นเหมือนแบบว่าแข่ง VALORANT โชว์แมตช์ตัวใหม่นะครับผมกับ4 ทีมอะมี4 ทีมคือทีมผมเนี่ยผมพูดตรงๆเลยนะฮะเขาจับติ้วไปชนกันแบบว่าอินฟลูเอนเซอร์อะผมรู้จักว่าทีมผมอ่ะมีน้องบูมบูรพา1 คนใจร้าว1 คนแล้วก็คนที่ไม่รู้จักเนี่ยก็คือ JZ Oracle กับคลิสาเนี่ยอันเนี้ย2 คนนี้ผมไม่รู้จักแต่นี่คือทีมผมเดี๋ยวผมยังไม่ได้คุยยังไม่ได้เหี้ยอะไรเลยแต่เพิ่งจะได้บีบมาวันเนี้ยก็เดี๋ยวรอแล้วกันเดี๋ยวต้องไปฝึกด้วยแหละนะครับต้องไปฝึกเนี่ยว่าเดี๋ยวต้องไปฝึกก่อนนะเพราะเดี๋ยวมันจะเล่นกันในวันที่28เป็นเหมือนแบบว่าโปรโมทตัวใหม่อะไรอย่างเงี้ย
So maybe that เจ้าของเพลงเลือกกุ๊บบีครับไม่เคยฟังครับแต่ผมเลือกกุ๊บบีนะแต่คือผมไม่เคยฟังนะครับผมสวัสดีแต่ผมเนี่ยแหละเลือกกุ๊บบีครับผมเนี่ยแหละ If that composition gets changed, it'll be another validation for Gen G to come out. ทีมดีอยู่ผมพร้อมที่จะเป็นสายลับอยู่แล้ว007 0คิว0แอสซิสต์7เดฟนะครับ willing to just kind of push all in on a comp first time, bringing out on international stage. Massive. ผมพร้อมแล้ว The thing is, normally when we say that on a desk or on a cast about, oh, you have to do it against Paper Rex, that's the exception. Gen G is used to it. They've seen twice before. They know about โอ้สปริต very well. สปริตไอ้มอนมันเล่นโอเมนอยู่แล้วนี่ครับผม It's double duelist style. มาแนวดับเบิลดูเอลลิสนะอีกละนะครับผม Teams have moved away แล้ว from ก็ it, ดับเบิ but ล it ส is โมก still a good comp that I think works very well to these teams' play โอ้ styles. โหด่าแรกสปริตเลยเนี่ยแมตช์วินดูแมตช์วินครับอันนี้น่าจะเป็นอุ้ยแมตช์ใครเลือกอ่ะ I'm looking เป็น in เป this เปอร์เล็ก matchup เลือก at เหรอ the head-to-head between the ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นแมตช์ที่เปเปอร์เล็กเลือกนั้นแล้วคือน่าเจนจีน่าจะเลือกเป็นฝ่ายโจมตีก่อนนะเนี่ยเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยมันตีก่อนตลอดเลยอะสำหรับเปเปอร์เล็กอะ And probably been the two loudest on the stage อ่ะ as well. เปเปอร์เล็กเลือกแล้วคืออีกฝั่งหนึ่งมันจะเลือกว่าจะตีก่อนหรือจะกันก่อนและแม่งเลือกตีก่อนไปเลยไม่ทำให้เปเปอร์เล็กต้องมากันก่อนปกติเปเปอร์เล็กมันไม่เคยกันก่อนเลยแล้วไม่มีเซนติเนลอ่ะ Thank you so much, Insu, and our fantastic analyst desk. Yes, we're pretty familiar with these teams, as I'm sure they played EDG, right? สวัสดีทีมรุ่นเก่าอยู่แต่ระวังเขาโยนแล้วกันกูเนี่ยแหละไม่ต้องโยนก็เหมือนโยนอยู่แล้วแต่ก็นั่นแหละครับผมก็คือดูได้ก็คือช่วงนี้ผมกับไลออดก็เรียกได้ว่าดูดื่มนะครับผมดูดื่มมาจะอมหำเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันว่าไลออดเขาจะอนุญาตให้ผมเอาเอเจนต์ตัวใหม่มาเล่นมาเปิดเผยมาเล่นในมาเล่นโชว์ในตัวสีผมหรือเปล่ากระเสือเทศของเขา They won't have to eliminate each other because Oh, one of them goes down, one of them goes forward. That's the only sort of saving grace for now, but it does mean that you're almost wanting to just, okay, both teams play their best so that whoever goes forward is going to be able to match up against America, so I think most people at the moment are favouring in this tournament. Yeah, definitely. รอบชิงมีโชว์เอเจนต์ใหม่ We've seen Sentinels have just looked unchallenged throughout this tournament. Other teams have had shakier starts. ยังไงมันก็ต้องโชว์ก่อนโชว์ในงานก่อนอยู่แล้วล่ะแต่ว่าผมอาจจะได้เห็นก่อนอะไรเงี้ยมาถึงต้องให้ผม talking about this และออดเขาถึงให้ผมเซ็นสัญญารักษาความลับ Actually, for the whole series, Split, Lotus, and Ascent, the first three maps of the BO5 that they played regionally, the Gen G were dominant. แต่ว่าจะเอามาลงจะเอามาเล่นจะเอามาเปิดเผยยังไงมันก็ต้องรอตรงนี้ก่อนอยู่แล้วล่ะ Because Paper Rex before they were running Forsaken on a Yoru, himself and something were diving in, taking so much space and winning almost all of their opening duels. พี่เห็นตัวใหม่แล้วยัง where Gen G just got demolished on this map. So for Paper Rex, I understand why they've come in and changed their comps. Like we say, the hardest thing is to beat them twice. So they're bringing a new comp and a new philosophy on how to handle Split. Question is, will Gen G be able to deal with it this time? Now that there's เมื่อวานผมไปกินข้าวสั่งผัดไทยแต่เชฟบอกว่านี้ร้านอาหารญี่ปุ่นผมเลยถามเชฟว่าผัดไทยภาษาญี่ปุ่นพูดว่าอะไร actually try and fix the things we've got going on. The thing is, though, the same can be said for their opponent because we saw Gen G come in, switch into this competition. Especially, the only change they made was Roman Infrastructure just to allow them to be a bit explosive. But I just remember that of texture meter. ขอเกิดนิดนึงแล้วกันวันนี้ผมอาจจะดูแบบว่าไม่ค่อยแอคทีฟไม่ค่อยมีแรงหรืออะไรเงี้ยนะนั่นก็เป็นเพราะว่าวันนี้ผมกลับมาจากการไปเที่ยวในเมื่อวานผมหยุดนะฮะแล้วก็ตื่นเช้าด้วยตื่น7 โมงเช้าอ่ะนะครับก็เลยแบบบอกว่าเฮียในกระบวนการง่วงแต่อยากดูก็อาจจะแบบว่าไม่นั่นมากแต่ว่าไม่อยากนอนเพราะว่าต้องให้เวลามันไม่ผ่าน
Well, we talked about this on the desk. I heard Mimi say, "Well, okay, if you think it's going to be 2-0." เมื่อวานผมก็เที่ยวกันนิดหน่อยเองแล้วผมก็นอนแบบผมนอนไป3 ชั่วโมงอ่ะแล้วก็ขับรถไปพัทยาอะไรเงี้ยไปถึงเล่นน้ำที่โรงแรมเล่นสระน้ำหรืออะไรเงี้ยเห็นน่าจะเห็นในเฟซบุ๊กแล้วล่ะนะครับ หมุนกลับไปตอนแล้วก็ไปกินข้าวเที่ยวอีกนิดหน่อยแล้วก็หลับเป็นตายตั้งแต่ตอน6 โมงเย็นนั่นแหละหลับ6 โมงเย็นแล้วตื่น7 โมงเช้าอ่ะคิดว่าไงเพราะว่าก่อนหน้านั้นนอนน้อยเอามาดูครับเริ่มแล้วมันมาเยอะเพื่อนวิ่งสวยซัมติงไมฟิกเอาสวยเป็นการออกสตาร์ทที่สวยงามจับเย็ดให้หมดจับเย็ดให้หมดเย็ดแล้วขโมยปืนแล้วมึงจะเอายังไงไปฮิวกันก่อนไหมไม่ได้ซื้อฮิวซื้อแต่แฟตโอเคพกไม่เป็นไรย้ายมุมกล้องหน่อยขออภัยผมต้องปิดสปอนเซอร์ด้วยผมต้องปิดสปอนเซอร์ด้วยขอบคุณมากครับ Yeah, I think the scary prospect as well is that on this ไปบังสปอนเซอร์เขาหน่อยแล้วกันไอ้เหี้ยที่เข็ดแลบอะไรผมก็อย่าไปบังไม่ได้ผมจะเอาหน้าผมอยู่ตรงนี้นะฮะ Obviously that is helped a little bit by ใครรำคาญก็เรื่องของมึงนะครับหน้าผมอยู่ตรงนี้แล้วก็สตาร์ทแบบสวยงามขอบคุณมากเลยด้วยมัน100 บิตนะคุณลิงนะฮะI would favor to Gen G even more so because of the fact that we saw recently on Lotus the changes to the comp for Paperex, and I'll be honest, I didn't ทีมในไทยพี่ชอบทีมไหนครับทีมในไทยเหรอครับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับผมก็น่าจะเป็นทีมที่ผมชอบเพราะเคยไปดูในสนามแล้วแต่ก็ไม่ได้ดูไม่ได้ติดตามอะไรมากมายไม่ค่อยได้ติดตาม and that is rare. Like it is very difficult to have people that are on that level. At least from the games we've had, Tom, it has been an insane percentage of teams trading out their own map picks, losing your pick, winning your opponents. They've not got off to a great start, and as the push comes in, okay, actually they're getting close. The pressure's kind of being applied to Munyet now, blinded up, he's taken down. ได้1 ตัวแต่ว่าโดนเย็ดขโมยปืนไป1 ทีเอาเฮ้ยขอร้องเฮียขอร้องเสีย2ถือว่าเบเบ้ขอร้องForsaken's POV in that because what it looked like he did ทีมวาโลพี่นั่นทีมวาโลไม่รู้จักเลยครับทีมวาโลไม่ได้รู้จักในไทยครับก็เลยไม่ได้มีครับไม่ได้เชียร์ Yes, well, he just lost his gun. It's now been given to something, and he's bought a judge to replace it. So that, again, if you're talking about, Gen G มันเก่งอีโคนะประมาทไม่ได้จริงโดยเฉพาะไอ้นัดที่มันไอ้นัดล่าสุดที่มันตบใครวะตบจีนว่าที่มันตบจีนมันก็ชนะอีโคมาเยอะเหมือนกันวิวัดกันเลยนะ10เรื่องเหลือ10You're not going to kill the player. You need to get out. That's the thing. They can just heal him back up. So that it's แต่ก็อีกฝั่งมีสกายด้วยต่อยเลือดเหลือ10ก็มอนเย็ดวัดไปขอบคุณมากเลยคุณช้องจะมี148สำหรับการซับสไครป์ได้ดูลิเวอร์พูลแมนดูลิเวอร์พูลครับได้ดูครับ This is just SMGs. It can work more so on split than probably any วิ่ other map. คอร์สกันแบบเข้ม But that's the thing I've really enjoyed. มันถอยไปแล้ว They've been careful throughout this tournament. They are not one of those teams that are just aggressively running in and blitzing their way through rounds. ขอตัดสัก3 ปืน 2 ปืนขอบคุณมากเลยคุณเอฟเฟโซสำหรับการซับสไครป์นะครับ It looks like caution's paid off for them. Whatever noise they made on A has sold it to Paperex. We're now running the gauntlet. คุยบาแล้วพุ่งไปเอกันหมดวิแย่แล้วตอนนั้นพุชมาไม่ได้ตัดแน่วิ Because that spike plant should be coming down in a little bit. มา30 วินาทีเพื่อนรอรีเทคใช่ไหมโอเคเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยอะไรวะ But this late on in the game, you're just gonna sit there, hope they dive into you. โอเคอย่างน้อยก็ไม่มีใครโดนเยสอยู่ในไซต์เฮ้ยเป็นเล็กชิวเลยสัตว์14 วิอย่ารอรีเทคเดี๋ยวเป็นชิวจัดเลยมันคิดว่าอีกฝั่งหนึ่ง14 วิเดี๋ยวค่อยเข้าหรือไงวะโอเคมารีเทคไปชิวจัดเลยเมื่อกี้ซื้อว่า A สุดๆซื้อ A สุดๆโอ้แบบนี้ยากเลยเฮียจะรีเทคยังไงกับปืนมันเริ่มก็ต้องวัดใจกันไหมเอาแล้วไม่ดูคนโดด
สวยได้1ปืน It does. He got a และ rifle, ที่ but 1 it's ก็ตาย very เรียบ short-lived. นะครับผม Well held by Genji, even with a little bit of chaos. ก็เท่าที่ดูก็ยังเป็นอะไรที่เบสิกไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ปืนเดียวนะครับได้น้อยขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยคุณโมบิลไลซ์นะครับ26เดือนนะฮะ 2-1. It's a fairly bog standard start to the game. Pistol win for Paper. Follow up, and then they lose. I mean, the one thing that we'll say is that they have a bit more damage out of that side. But again, they did gamble on a site. It didn't work out. ขอให้ก่อนแข่งไอ้พวกเด็กเหี้ยพวกเนี้ยมานั่งดูบอลของตัวเองแล้วมันก็คิดในใจว่าโถ่คุยเอ้ยเซ็งว่ะอะไรเงี้ยเอ้าทุเรศกันเป็นคนละตัวแต่ได้เทคเจอร์และให้อารมณ์มันขุ่นมัวติดค้างมาจากการดูบอลของพวกมัน He hasn't found one, but one can assume that rotation's going on through the spawn right now if you're Gen G. They don't know that Mind Freak's still. แม่งวิ่งกันคึกคัก Also flash mid on the defensive side, so they have the information that there was no one there, so they're able to gamble an early rotation into. โอ้ย something มันออฟไปอีกแล้วเหรอวะไอ้เหี้ยแล้วไม่เจอใครด้วยคุยละนะครับผมว่าได้เซฟออฟแน่เลยว่ะตานี้ไอ้ยิงไปเลยส่งกระแสจิตให้แม่งยิงไปเลยโอ้ยเหี้ยโอ้โหเอาเลยเว้ยโอ้โหสวยละแล้วมึงเอาปืนอย่างเหี้ยออกไปยิงเขาบอกเลยว่าได้เซฟแน่นอนเห็นไหมพูดละว่าได้เซฟแน่นอน It's not the round you want to see him throw his life away for, is it? A 1v3? เพราะว่า Possible. เอาไปซีไซต์ Not to be. If you had a few more kills along the way, a few more orbs picked up, something like that. Yo. Bladestorm, but even then, the AWP is just so expensive. Doesn't want to throw it out. And for Gen G, I think they're sort of realizing that they heard the AWP earlier on, right? They know that it's in play right now. สวัสดีครับราชา มันได้ยินเหรอจะได้ยินยังเรียกว่าไม่ได้เล่นแล้วครับแต่ว่าก็กลับมาเล่นเรื่อยๆครับ It looks like he might be safe. They'd have to start hightailing it in that direction. So an round, but just look at the credits on Paper X. It's not like they're going to be able to fully recover into a standard buy. I think the pendulum's kind of swinging in Gen G's favor now at 2-2. Economy's under their control. Will come online soon. เรานี้ไม่ค่อยดีนะที่แพ้เรานี้ They had a really stellar, aggressive and เรานี้ไม่ค่อยดีครับ defensive ทำให้เรานี้ for them any sort of grinding out of these early rounds is going to be really important. Sure, you're still going to have an operator onto something. ดีนะมึงเอาปืนลูกซองออกมาปาดแบบระยะ100 เมตร But as said, they've ขอให้เจริญนะ They instantly had a snake bite that went through to deny him that early aggression. It's expected at this point. By the looks of things, they may even just be going for an early 8. ปาด100 เมตร All set up outside. รอซัมติงมือขึ้นกลัวว่าซัมติงมันจะเอาไปแจกอะเหมือนกับไอ้นัดที่เจอล่าสุดอะกับคาร์ไมคอปป่ะเอาไปแจกกระจุยเลยเหี้ยวิ่งดีได้2 ปืนขโมยปืนมันแล้วมาเย็ดกันเฮ้ยถ้าเรานี้ชนะก็ถือว่าไอ้เราที่กีแพ้ก็ฉุนหยวนไว้ Smokes are down, but so too are the majority of Paper X players. It's only something left, but he has that off. Something go for the 1v3. Something เอาไปวัดเลย It's pulled him in for the fight. He hasn't found them to start off though, and that dash already halfway up. Once the close, โดนปาดแน่เลยสัตว์ tight angles to clear with this op in hand. เคลียร์ไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ยอุ้ย He's checking the โอ้โหเคลียร์ไม่ไหวหรอกอย่างที่ผมบอกอะแล้วแต่เขาไม่เก็บปืนนะเคลียร์ไม่ไหวหรอกแต่สวยมากเลยอะสะบัดออฟสวยมากเลยเนาะ That was a decent stack up in the early stages for Paper X, just basically having the majority. Somehow managing to dodge some shots that I don't really know how they did. Bringing it down to just one player surviving. ถ้าเรานี่ยังแพ้อีกก็บอกเลยว่าตัวใครตัวมัน Well, you see the danger of how far. โอ้ยเหี้ยเราว่าน่าสะบัดได้แบบ The problem though is he's not going to be able to have it for this round. They didn't have the extra finances. มุมนี้มันมุม quick นี้มัน trading มุม again. แบบ The fundamentals of Gen G sublime. มันแคบมากเลยมันเข้ามาโดน DS ได้ง่ายมาก So we're down to just that rifle. But as we said, ultis were coming online. We saw the Seekers used by Lakia, finding a lot of information. เจนจีผู้เล่นเกาหลีหมดใช่ไหมพี่ผมดูอย่างเบ้าหน้าแล้วผมเดาว่าใช่ครับ It's a big weapon to have in the back pocket of Forsaken and could play a role later on in the round. For Gen G, you can see their spread. This is a full default play. At this point, they're expecting Paper X to make some adaptations and throw out some of that signature. แล้วก็ดูมันรอเหมือนให้ Still hasn't happened though. They're happy to bunker down and wait for that push to come through. Like I said, the other problem here, Gen G have a lot of credits built up. If Paper X lose this round, it's going to be a
skyrocket. โอ้เหี้ยอะไรวะนะ That's not the เอา start เหี้ย they were looking for. 2 players down immediately. Forsaken's been a hero before, but down to just 5 HP. โดนยิงยังไง2คนวะเนี่ยกูหาวอยู่ well for them in the Seekers. แต่คือทุกอย่างเกิดขึ้นไวมาก Went นะ towards ครับ mid, but also in towards the A site. The เอา realization ละ was there eventually. เชี่ยละ Mindfreak can win this battle. เฮ้ยเอ้ยทามิ่งอย่างแย่ Obscure position to be โดนปาดตายแน่อุ้ยยังมีจากใน CT ได้2ก็ยังโอเค bringing back 2 kills. ใน CT ได้2ก็ยังโอเคครับยังโอเค And it is ห่วยเอ้ย nice work from the side of Munchkin. คาดไม่ถึง Up with texture. โอ้โห This man who did get healed up early in the round. As said, he's been ever so devastating. Showstopper. ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมอนมึงยิงควยอะไร Munchkin's just teamed up with his teammates, just left it. Doesn't even mind about the pit. I don't know if. โอ้โหเจอปาดช่วงล่างวิแย่แล้วอ่ะ And the march continues. อ๋อเจสันฟอสเคนขอโทษติดขอโทษเฮ้ยแต่ว่าต้องขอเวลานอกแล้วอ่ะเพราะว่ามันสู้ไม่ได้เลยว่ะแปลกๆละนี่ครับเขามาคมด้วยดิดูดิขอโทษทีวันนี้ว่าด่าไอมอนเลสมันเพลินไปนิดนึงครับเล่นติดภาพจำครับ We're seeing elements of that team play there from PaperX. We're seeing individuals win some of their ติด fights, ภาพ but จำครับติดภาพ it's จ not enough right now. Gen G have come locked and loaded with a huge lead to start. I mean, it's doubled the rounds, but it's the economy that's really the problem for me. ต้องคุยแล้วครับต้องคุยครับเจอ4เราติดชนะแค่ปืนพกกับอีโคครับ PaperX, they're going to be on Stingers. ฟูลบายไม่ชนะเลย2 รอบปะ2 รอบแสดงว่าแพ้จริงแบบนี้ต้องแก้เกมด่วน Gen G have found the same number of rounds they did last time they played PaperX here. เอาจริงผมนั่งดูไอ้สตรีมของเจสันอะที่มันวันหยุดไปอะมันหยุดไปทำอะไรรู้ป่ะมันหยุดไปเล่นVALORANTเนี่ยแหละโอ้ยมันนั่งกดแรงกดที่อะไรอยู่แล้วก็นั่งเล่นกับเพื่อนมันเนี่ยมันแบบว่าโอ้มึงใช้เวลาว่างมึงใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ดีจังเลย Mindfreak off to a bit of a slow start as well, but also it is just reliant on those individuals a lot of the time. I think มันเล่นตลอดเวลายกเว้นตอนขี้กับตอนนอน You compare the 5v4 conversion, Gen G, I think it's like 70-something%. PaperX is only like 60-something, but then they have a higher 4v5 because they have rounds on their head. It's not the greatest stat you want to have ever because you'd rather just be winning the rounds outright. But they need some of those heroes to come online because they've been okay, but it's not been enough to take rounds on. วันนี้คือเหมือนจะซื้อเอเนี่ยแต่มีไปหาข่าวอยู่วิเฮียแล้วเรียวเทนดวนโดนเทนดวนก่อนโดนเยสวิแล้ววาร์ปมาแล้วด้วยวิแต่อยู่โอ้โหกะล่อนไอ้กะล่อนไอ้สัตว์โอ้ my god เราจนไม่เป็นไรเราจนไมฟิกกำลังจะตายนั่นไงโอ้ยเยี่ยวันนี้เจนจีมาเข้มปึ๊ดยิ่งกว่าคาปูชิโน่ครับแล้วคือยิงอย่างคมเลยครับโอ้ยเชี่ยสวยมาก something about that เยี่ยทริปเปิลพีคไอ้สัตว์เหมือนคนประทับป้อมปืนAgainst any other team, maybe it'd have a chance, but Gen G have been so good. เฮียแต่ละคนมันยิงระดับเทพ They don't even lose another member of the squad. 5-2, and I love the sort of switch up in tempo, especially in these anti-eco rounds. They're not allowing their opponents to really figure out. You had the instant TP to the back of sight, information out, the rest of the team quickly execute, and Karen actually sticks around. He just keeps the spot, keeps the control.Doesn't allow anybody to get too far ahead, and he even takes himself. คือเรากันไม่ได้เลยครับแล้วคือเราต้องบุกแต่เราก็ไม่มีแบบเราไม่ใช่คอมกันอยู่เราคอมบุกแต่คืออยากให้ได้4ราวนะ5ราวอะไรอย่างเงี้ยได้นะวิ่งเหี้ยโอ้โหเย็บตายแล้วNo smokes for the way back through. No paranoia to play with. Still some flashes on Divide, but PaperX set up with a man disadvantage on a retake. ยังไง Yeah. บอกเลยว่าสู้ไม่ได้เลยวะเนี่ยแปลกละพาราโนยนั่นไงเราโอ้โหโอ้โห Meteor combined might be one of the fastest rounds we've ever had in the VCT. That was so quick from Gen G.
And you can just see the more the confidence builds. สู้ไม่ได้เลยเหรอถามจริงเหมือนสู้ไม่ได้เลยอารมณ์เหมือนสู้ไม่ได้เลยครับไม่ได้ยิงเลยครับยิงไม่ได้คือแบบเสียออฟโอ้ยมันเสียไป2 รอบ So that's already back online. Yay! Oh wow, huge. Hey, got them the space in around. Yeah. And then อารมณ์เหมือนสู้ไม่ได้เลย that's why it's back online. Well, this has to be a crushing one for PaperX off rip. ซัมติงมาเล่นออฟจนมันจนครับเหลือแต่ลูกซองเท่านั้นนะครับผม managed to mix a buy with light shields and บทจะมาก็มาแหละซัมติงอะเวลามาเล่นออฟอะ He's got 5 knives. แต่รอบนี้ยังไม่มาเลยครับ We'll see what he can do with those. But the reality is, yeah, the momentum is very much in Gen G's favor. The economy is riding high after several reinvestments. Just take a look at the credits on that right-hand side. It's looking pretty for a number of rounds to go. Maybe for the rest of this half. Still possible for a 6-6 scoreline, but it has to start here with a much better defense. Now, we talked about some aggression from this PaperX side, seeing it early on in rounds. So with a minute left on the clock, they're going for it. โอ้โหมันยิงเป็นตายเลยอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย Gen G winning. Oh my god. There's no competition, Tom. Barely a lick of damage done, and one is negated by the heal. This is a disaster. Somebody might be able to save them. He's made big plays before with the blade storm. There's one. Not two. โอ้ได้1 เดียวได้อยู่มอนเอาให้ Has a chance. Somehow this has come back into a winnable scenario. Just needs to มอนนี่เย้ทำดีแล้วมอน For the new man on the block. I didn't think there was any way. ทำดีแล้วNight Julyแหมเสียดายวินนี้อยากได้จัง Again, you just have to give เว้ยNight July At the beginning of this round, they were so ready. มอนเกือบหล่อแล้ว Their whole team just waiting in mid. อุ้ยแม่งจิกเล็บจัดเลยวันนี้ Utility from PaperX was good onto a couple of the players, but the deeper players were so ready for that push to come in. เม็ดเดียวเอง Quite an easy fight. Not even close, guys. Not even close. Yeah, like I said, you know, there was no. เดี๋ยวก่อนตะกี้พูด not even close ใช่ไหม I thought not Soken even would close be the hero, but Munyet, they หรือว่า that been close น่าจะ not even close in the video we saw earlier. ไม่ได้ใกล้เคียงเลยเพื่อนไม่ได้ใกล้เคียงเลยเพื่อนใช่ไหม Close but no cigar. 7-2. Gen G. ไม่ใกล้เคียงเลยเพื่อน Next to no struggles. Close opportunity for PaperX to clutch it, and this could have เพื่อน looked กัน very ละ different. But แต่จริงๆคือมันเกือบตายครับมึงจะปากดีอะไรวะเนี่ย Stingers to มัน play. จะไม่ได้ใกล้เคียงอะไรเรื่องมึงเหลือ10ไอ้สัตว์ Texture's got confidence. น่าจะแซวๆกันนั่นแหละ He's diving down into vents after them. แบบที่ผมว่าไม่น่าเกลียด They've got นะครับ so much control towards mid that they have to just be wrapping out from another position. โอ้โหโดนบลาย They know ไม่ that there's going to be weaker weaponry, so they're just not giving them any of the close range fights. ไอ้เหี้ยเราวางแล้วนี่ผมวางแล้ววาง There's not really an easy way to kill him. เอาเหี้ยอะไรวะเนี่ย Maybe there is. Somehow Munya got past all the defenses. Even still, though, this post-barn มอน looks จัดไป strong. 2 ตัวแล้ว Nade still available. They've been taking these sites so quickly that they've had no problems just having late utility. Wow, the time almost looks like it's gone. Trying to bait some space, but it's all too easy for Gen G. Another 3-man player รอเชียร์ surviving. เซนติเนลแล้วกัน 8-2 ดู on ทรง the แล้ว board. And this is the Yetamon. PaperX's map. They have lost 8 rounds in a row. Other than the pistol in second round, they've achieved nothing. ไม่มีภาพเลยครับ ภาษาไทยต้องเรียกว่า no picture Comes on the back of the player needing a 4K to get it across the line. no picture It's ครั not บ what you want to see. Early on in a series, on a map that previously Gen G got absolutely obliterated on. 93 เคิร์ดไปได้ไหม Now they come to the เกมไวนะมันไวจริงแล้วคือแต่ละราวมันไวมากเลยนะ 13 for us, well 13 to you. An opportunity here at least to shut down the first and the second one. เหี้ยอย่างไรใจยังไม่เสีย It looks like PaperX อันนี้คือวัดใจไปเลยไง ออกมาวัดสู้เลยเนี่ยตะกี้มิด It's Karen to try เหี้ยเอ้ย shut down eventually by something. เอามาดิสู้ไปเลยสวย PaperX finally back on the board, but hell of a distance yet to go. ไปอีกสักราวหนึ่งแล้วด้วยพร้อมบุกวันนี้ก็อาจจะพอไหวอยู่นะ I think he doesn't get that kill if it's not for being able to kill off the close player, but it's at least a breath of life. We've seen them have strong attack in halves before, so even a sort of 8-4 scoreline wouldn't be a complete death sentence. I'm looking at 2 operators on the เชี่ยมอนแบกกว่าไอ้สัตว์มอนแบกว่ะมอนท็อปคิว waiting for aggression here. เฮ้ยโย It's coming.
ain't waiting in the right spot though. Those ops เฮ้ are ย elsewhere. มันต้องอย่างนี้พุทมาเลยพุทมาเลยให้มันพุทมาReally swinging. ถอย 12 and 6-2 KD on the board and a chance to push it even further at 8-3. PaperX tried a mid push, got denied. Now it seems like they're caught. Mid push แต่โดน They รู้ทัน don't know whether to continue on that aggression or reset for the later play, and Genji have not made a decision. With a minute 5 seconds on the clock, they don't need to rush. They're holding tight, waiting for PaperX to make the mistake. They're so nervous of Soul. ขอบคุณมากเลยนะครับผมพุทซี่ Most of the time, ขอบคุณมากมาเลยคุณมาริโอเน็ตอะไรพุทซี่จิ๋มคือเกี่ยวอะไรครับพุทซี่ which is exactly what it's done. Texture though might have a fight because they're so passive. โหแม่งเอาไอ้นั่นมาด้วยโอ้ยเหี้ย2ออฟแบบเนี้ยแม่งเล่นกดมันเอามันแล้ว Is looking to wrap around in the other direction. A peek out from something. Oh, I think Meteor's seen him, but it won't matter too much for now. He's going to activate the dash. Something goes peeking, but now I'm just looking at that timer. TP into the backside once more. It's been cleared out, so the spike will be able to go down. This almost has to be a complete retake. โอ้ยเหี้ย nasty shot ไอ้แล้วมึงก็ยังกระโดดไปอีกคนที่2เนาะไอ้สัตว์เอาละสไปดาวอุ้ยบทจะมาก็มาเว้ย8-4 nice try เอาละมาสวิตลาวบุกบ้างบทจะมาลงคลิป YouTube อีกลงคลิป GTA เหรอครับผมเห็นแล้วอย่าทะเลาะกันเลยนะเรื่องคลิป GTA เนี่ยนะครับคือคลิป GTA เนี่ยกำลังจะลงครับกำลังทำอยู่ยังไม่เสร็จแต่ว่ามันเหลือแค่ประมาณ2ตอนเท่านั้นเองนะเหลือแค่ประมาณ2ตอนสุดท้ายนะครับแล้วก็จบแล้วนะครับเพราะยังไม่ได้เล่นต่อแต่ว่ากำลังทำแล้วนะครับยังไม่เสร็จครับยังไม่เสร็จครับ 안녕하세요. 젠지 e스포츠 소속으로 활동하고 있는 라키아 김종민이라고 합니다. 무엇보다 플레이오프에 진출하게 돼서 행복한 것 같습니다. 일단 첫 스타트가 되게 힘들었었고 오늘 또한 첫 경기 자체는 되게 힘들었는데 그거를 잘 극복해내서 좋은 모습 보여줘서 기쁜 것 같고요. 이제 플레이오프에 진출이 원래는 첫 목적이었는데 너무 이루게 돼서 기쁜 것 같고 남은 경기도 이제 잘 준비해야 할 것 같습니다. อ่านข่าวตามเหตุการณ์ตกยังไม่ได้อ่านเลยแต่ผมได้ยินอยู่นะแต่ไม่ได้ไปอ่านรายละเอียดเวลาผมเที่ยวผมไม่ค่อยทำอะไรยกเว้นว่าเที่ยวอย่างเดียวครับอย่างนิเกมีกาชาใหม่ผมยังไม่ได้ไปเปิดเลยนะอะไรเงี้ย 네, 개개인의 실력 또한 이제 먼치키는 선수가 แต่โดคังผมไปล่อไปอีก2มัลติแบบคันไม้คันมือกดไปอีก2มัลติออกมาแล้วเบยิต้า 멈추고 우리는 준비되어 있고요. แบบมันสวยมันเขินกล้องนะ 이제 진짜 더 잘하는 모습과 더 좋은 모습을 보여드리고 สงสัยมันเขินกล้อง 잘 저희가 준비해야 될 것 같습니다. 이제 플레이오프까지 진출하게 됐고 สวัสดีครับสวัสดีครับ 며칠 뒤에 올 ลาเกียกับไทยไหมทำไมลาเกียเป็นคนไทยเหรอ 좋은 모습을 준비해서 ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน 저희가 이제 พี่เคยคนได้กุหลีดในดิสไหมครับไม่เห็นครับแต่ก็ดีใจด้วยครับ 진짜 항상 응원과 격려해 주시는 팬분들께 너무 감사하고 แฮปปี้อยู่แล้วใครได้อะไรของดีนะครับ 팬분들을 위해 게임을 จัดปาก 하겠습니다. รีวิวด้วย We play for the fan thank you เคยเล่นให้ทีมไทยใน CSGO ลาเกียร้านเฟอร์นิเจอร์แบบไม่ใช่ลาเกียที่มันเป็นนั่นน่ะที่มันเป็นเหมือนแบบโปเกมอนตำนานอ่ะที่อาศัยอยู่ในน้ำตกอ่ะเกาะบนน้ำตกTheir attack side is about to be put to the test, and the big thing to write home about last time was something diving into sites. The thing is, he had a Yoru causing a lot of chaos. ไม่ใช่ไอ้นั่นไอ้ที่ว่าออกโทรศัพท์สมัยก่อนอ่ะ3310นะไอ้นั่นน่ะโอ้ยอะไรวะเนี่ยหนีจังเลยสัตว์สวยถ้าเกิดว่าได้ปืนพกอีกเฮ้ยเอาแล้วเว้ยเอาเหี้ยที่ยิงว่าวไอ้กูตกใจนึกว่าฝั่งตรงข้ามเย็บแม่ไมฟิกวันนี้มันไม่เอาเลยนี่หว่าไอ้ที่ว่ายิงหลังเขาแล้ว3ดอกว่าววันนั้นคุณนึกว่าเกาหลีไมฟิกกูนี่เองทำไมยิงกลัวกันวะแล้วคือครึ่งราวแรกก็ไม่เอาอะไรซะด้วยสิ
But also, it just almost we're going to เกาหัวเลยโคตรเกาหัว of who's going in first. So you're going to have Forsaken, sometimes เกาหัวเลยอะไรวะ operator in hand, อะไรวะ taking space for Forsaken. They are a deadly เฮ้ย duo แต่มอนแม่ง whether โค the ตรเอา Euro เล is ย there ครับ or not. เชียร์ใครเชียร์เป็นเล็กอยู่แล้ว อุ้ย nice shot by Meteor. Opportunity for more, and he's landed that shot as well. Forsaken's very low, a big help to any teammates that end up taking that fight. We may talk about the Outlaw, but this man's making it work with the Marshal, the cheaper weapon. And okay, an opportunity if they had have spotted the player in the corner. สวยมากเราใกล้ด้วยระยะนี้ Mind Freak fell to a snake bite after being... Oh! What is that push from Meteor? ดันเป็นไงวะเอ้ามอนโอ้โหมอนอัลตร้าอินสติ้งว่ะ 1 versus 2. A serious opportunity. Yes, he's far away, but that might mean by the time he gets here, he could pick up. มอนคุงอัลตร้าอินสติ้ง Because PaperX, that's the thing. The blitz plays แม่งรู้ได้ไงวะสัมผัสที่7 There's actually still loads of time. They don't need to over-aggress. They've just thrown out the guiding light, the flash to... เดี๋ยวอ่ะเนี่ยมึงเอาบอมไปไหนเนี่ยมึงอย่าคิดเยอะไอ้เหี้ยไปวาง Still no weaponry found. Now Karen มัน does คิด have เยอะ himself ไอ้ a สัตว์ paranoia. He's brought up his full belt of utility. มึงสองคนค่อยๆเช็คมุมเราส่งกระแสจิตไปบอกมันว่าในนั้นไม่มีวางเอไปน้องวางเอไปน้องสวยงามมากน้องมันอยู่บนแรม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 เฮียละเฮียละมันอยู่แรมโอเคสุดยอด Perfectly on cue. สุดยอด They won the round, Tom. 3 players down. This definitely isn't how they would have wanted to start it. And I add to that it's a Marshall headshot. Okay, what can you do? And another Marshall headshot from a guy pushing a smoke close range. โอ้ยพุชมาสวยมากเลย great. And the other player died to a snake bite. So few kind of ไอ้เหี้ยดูมันดันมา that ended up. Well, ดีว่าเราโคบกันอยู่เนาะ We'll see how they ดีว่าเราโคบกันอยู่ The thing is as well, the player you really want those ult to be going over to is Meteor. 3 away from the Blade Storm. Even just a bit of damage in this round, and he'll have something for the next. Now, this purchase from PaperX has players now fairly low on cash. You've got Forsaken and Mind Freak down at 150. อันนี้ก็ไม่ได้อีโคนะแม่งก็ซื้อมาเยอะเหมือนกันนะ Forsaken though, he's just gone walkabouts. He's sprinting. เหี้ยไม่กลัวเหี้ยเลย He isn't going to be able to land the shot. แต่ว่ามาดิใครยิงตูดกูใครยิงตูดกูเหี้ยโอ้เหี้ยมองไม่มีแม่งพีกมุมนั้นวิโอ้ไอ้เหี้ยโจนมุมตึกไอ้สัตว์แม่งมีโจรอาศัยอยู่ในท่อ2 คน That's another nail in the ปาดหน่อยอ้าวเฮ้ยไอ้คนปาดแตกไปแล้วไมฟิกวันนี้ไม่ค่อยเอาครับผมไมฟิกกลายเป็นไมฟักไปแล้ว Divide through the screen as well, so he's going to be half HP entering the side. อ้าวเหี้ยตูดบ้านนี่ซัมติงกู A perfect reposition. แม่แบบนี้ This ไม่ได้เล่น might be a flawless return to form as Divide's the only man left standing. โคตุโตไม่เช็คเอาจริงๆเนี่ยมันลงไป2 คนไงซ้าย1ขวา1เนี่ยนี่คือฝึกมาแล้วแต่คือมันเสือกมี2 คนไงเข้าใจปะคือในท่อมันอาจจะมีคนแต่ถ้าเกิดว่าเราลงไป2 คนเนี่ยยังไงมันก็เทรดกันได้แต่มันเสือกมี2 คนถ้ามันมีคนเดียวอะไรเงี้ยสบายBlast packs could be thrown in, but it's just going to be the entirety of the squad looking to just jump down. แต่มันดันมี2เลยโบเจเชกเล็ก First one gets the job done, and Gen G will extend their lead. 5 players alive. ส่วนไอ้ทำไมไม่เช็คนี่มันอาจจะเช็คอย่างอื่นไปแล้วมั้งหรือว่าเก็บไปเช็คอย่างอื่นก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน Gen G haven't had a problem. โอ้โหแล้วคือได้ยิงด้วยนะไอ้มอนแต่ยิงเขาไม่ตาย For this 6-9 scoreline, PaperX attack side, they get a decent buy out of it. You know, it might even Fallen คุยafter winning first 2. ให้แม่งนำไปก่อนนั่นเลยเราตามตีเสมอเหมือนบอลวันนี้ไอ้สัตว์ Coming out of both of those rounds, it meant constant reinvestment, and PaperX now left แต่ว่าตอนนี้ขอจนก่อนเลยแล้วกัน Sheriff light เรื่องอื่ shields นไม่ on ว่ากัน most ขอจน players. ก่อน Heavy disadvantages to play with, and that orb, well, I mean, it kind of has worked because Munchkin fell into it, but not doing exactly what they wanted. They've had to re-smoke it. Again, an explosive start. Oh my god, gee! Oh yeah! Nice! Nice! Oh, yeah. Fast-paced plays into the site. CD! That was a weaker purchase
They had some ฮิวก่อนแล้ววางไปเราอยู่กันเยอะเว้ย Now that you're looking towards the players of Genji เราบุกถือว่าบุกได้นะถือว่าบุกได้นะ Flash is already going to reveal Texture's position ไลน์อัพว้าวไอพิษเมื่อกี้ใช่ไหมครับว้าวจริงครับเอ้า The peek out never really came in เฮียอะไรวะ The player behind the back เฮ้ยอย่าขอร้องอย่าเฟล should have probably seen ชิ it บ now หายละ a little bit more interest เชี่ยไอ้กระล่อนเข้าตูดสวยงาม It's both shots landed by Mind Freak เก็บปืนเอาลายสวยๆเอาลายดีๆสกินเต็มๆ This is definitely the time สกินที่มันยิงดีๆ the same caveat coming into the last half and then สกิน Genji แม่น ran away with it but here a challenge early on and more importantly a challenge with so many weaknesses โอ้ my fuck มาแล้ว เฮ้ยบุกเข้านะ a stinger บุก diving เข้า into เลย the ครับ side 2 kills out of a sheriff to close the round out Doesn't get สอง much ดู better เอลลิ than ส that. It was even a classic jumping around the corner to find one of แจ๋ว those เลย duels and elbow. It's also now you've talked about it's 8 rounds in a row that were lost an 8-2 scoreline the difference is now just 2 that's how close PaperX have managed to bring this going on to their favored side the B site under serious pressure มันหนีเอาเฮ้ยมันไม่ได้หนีอุ้ยสวยละเฮียพลาดเลยทีนี้พลาดเลยโดนยึดตูดมันวาร์ปมาแสบมาก And it works. You know, sometimes you just got to throw out those curveballs. You're focused on so มันน่าจะเช็คแล้วนะครับดังนั้นก็คือมันก็ว่ากันไม่ได้ What a มัน reposition มี from สโมก him. แล้วคือมันเช็คแล้วล่ะแต่คือพอดีว่ามันวาร์ปไปไง มันเช็คหรือเปล่าเนี่ยมันอาจจะเช็คก่อนหน้านี้ป่ะ They were able to obviously rebuy in this round because ขอให้ of เช็ค the นะ damage done early on. ที่เหลือก็โดนล้อกันตามปกติ One of those rifles by the looks of things. ผมว่าไม่หรือว่าแม่งไม่ได้เช็ค Called ว่ะ by PaperX as they can now feel that it's getting very late into this game. We're at a stage where if Genji picks up one more, they'll be knocking on victory's door. มุมวาร์ปสูตรยี่มันสูตรตกเทียนอยู่แล้วนะตรงนั้นมันยาอ่อนมากเลย From Munchkin, that tripled his kills. Mind Freak. I said Munchkin, sorry, I meant Mind Freak. Yeah. Munchkin's been doing well. Yeah, Munchkin's got triple his kills. That'd be impressive. But yeah, no, Mind Freak's definitely had a quiet performance. We talked about the duelists in this matchup. Other than, I'd say even Forsaken, they've actually all been a little bit underwhelming. It's been other players stepping up in this matchup, and I think that's really what we're seeing at the moment is the depth of both teams individually, but more so just that interplay. I think we're seeing much better fundamentals out of Genji, and it's mostly been those explosive plays from PaperX, like going off the back of a paranoia, everybody diving in together, and you see if it's even a slight bit disrupted. ตาม3 ราวไม่ไกลแต่จนไง Crazy play and is able to win the round for them. ไม่ไกลแต่จนครับ As you said, everything on the brink here. Seekers available. On the other side, a Blade Storm as well for Meteor, but I don't know if he'll use that in this round unless he sees the value. An immediate setup for the paranoia, but this is a ruse. The spike is over on towards B. ใจเย็นอย่าเพิ่งรีบตายไอ้สัส Decay is going to fade, but he's still half HP. Finds it too easy to deal with him. One well-placed shot, and he's down and out. ปลายสวนมาเลยแตกไอ้เหี้ยมันก็อยู่กันแบบนี้มึงก็ยังจะ Two rifles still in play, and a few flashes here. มันก็ยากอะแหละ One, in fact, just on Divide. Not a lot for them to fight their way back through utility, but it's this man's position. มอนมาสวยมาก He's found another with the มอนไอ้เหี้ยโจรขโมยปืนมอนคุยเอ้ย For PaperX, ลูกหัวนิดเดียวอะไรวะ those steps are heard. Meteor's in position, unbeknownst to them. You might have her trail, but well, it's a little more difficult to deal with her cleanly. Mind Freak, the last man standing, 1v3, and Munchkin's already spotted him. He's a known quantity with a flank underway. 64 ขอบคุณคุณวรพงศ์สำหรับการสร้าง4 เดือนนะ Let his teammates take it. เสียตีไปแล้วจ้า He's got himself a Viper's Pit to play with, or if he dies, I suppose. That's the thing. He's literally just playing with him because he knows that flank is coming. มันยากมากเลยครับ I really love it. It was brought up by Lakia in the halftime interview that he believes that like playing with someone like Munchkin. เอาจริงตั้งแต่เล่นมาเนี่ยเปเปอร์เล็กมันไม่เคยโดนดำก่อนเลยนะใช่ไหมมันไม่เคยนะมันเคยนำก่อนแล้วก็ไปชอบไปแพ้แมป2อะไรเงี้ย 2 ที่ต้องได้ประธานเป้แล้ว แต่คือไอ้แมปนี้มันเปเปอร์เล็กมันเป็นคนเลือกด้วยดี A lot of these advantages and for PaperX a lot of the time I don't mind these gambles but I feel like Forsaken has been one of the sort of glimmers of hope so you were almost going he has to get something otherwise it's just now a push without him
going into คือ the ถ้าเกิด site. ว่าแมปนี้แพ้มีสิทธิ์โดน You know, the thing is 2-0 for เลยเนี่ย PaperX right now, at an eye Map test, 2 you might think it's Lotus not doom and gloom. 11-7, 4-round gap. It's not that bad. It's a chance for them to fight โอ้ back. ยเฮียโลตัสเราเห็นเปเปอร์เล็กเล่นแล้วนะอนาถจัดเลย 4 of those 7 เรียกได้ว่าอ rounds นาถ based อะ on follow-up. Like the injection of rounds early half makes แย่ this ละ look like a much closer game than it is. But Gen G have been dominating in rifle rounds. Now they've got 4 ultimates to fall back on, up against weaknesses, but no Lakia. A big opening kill for the side of PaperX. As Heaven ใช่ครับเป็น could big now be opening there. kill Gen G might start to panic. เฮียซัมติงแม่งวิ่งเข้ามายัดดูหน้าเข้าไปเลยเนี่ยสัตว์โดนเบรก Oh, this could be big. โอ้ย And it's just going to be the shutdown. ไอ้โอ้โหเมเทโอ He starts off the round and ends it as well. 12-7. This map looking over. As you said, in terms of buy rounds, we've barely seen anything. 3 of them, in fact. Well, guess what, Mitch? They need 5 in a row. 5 in a row up against 4 ultimates. Only the Blade Storm that's gone. Like, keep in mind, Mi Gen si G have ultimate. a full buy withและคือ Seekers, with a match Viper's point Pit, with a Showstopper from the shadows. And so that's a lot for this defensive side to close out this game. If you remove those ultimates, it looks like they'll close out the มันเล่นกัน game เร็วจัด because มัน they're เล่นกันเร็วจริงนะ almost all of the buy 2 rounds thus far. The closer rounds for PaperX have been individuals, and they need to show up individually and together. 5 in a row needed, and the challenge already underway. Oh, okay. Yeah, he put down early utility to try and slow Bam, this bam. push a little bit, but the fact is, he Wait. underestimated the pacing. Lakia in the โอ้ corner ย than expected. He's stuck in the สวย mud. จัด Good จัด utility usage in this round. เฮ้ยอย่าให้มันหนีมันหนีอยู่แล้วไม่ใช่มันหนีโอ้สแปร์ไป They know exactly where he is. Well, it seems มัน so. รู้ทำไมให้หนี One goes bouncing past him. Now there is a flank, and no one really watching it. Although it seems like Texture was doubting the player behind. Also a 1v1 ดอกนี้แพ้จริง taken, but it won't matter in the end. แพ้จริงแพ้จริง 1 versus แต่ว่า 5. ม่อนมา Some เอ serious อมั่นใจหน่อยม่อน put him down ฟันศพ immediately. มันเออ Yes, there it is. The Fun start of the fun. way back for this squad. They've actually managed to deal with the vast majority of the ultimates as well there, Tom. Gen G are left now with ผม just ว่า a นะไม่ต้องไป Viper's บุก Pit. บี We แล้วมัน listed บุก all of บี them ที่แล้ว last มัน round. ตาย They ตลอด got เลยผม used, ว่า they found บุก nothing. เอไหม So not only winning a buy round, but winning a stacked buy round. Rush in terms of Rush ult A. economy. And they've still got มัน some บุกบี left มัน to ตาย play with ยับๆเลย themselves. The Blade Storm can help out. The Pit can win rounds. ลาวใบลาวลาวใบลาว Needed. Gen G are finally seeing some negative economic stake. Oh no, that peek from Lakia was not expected. Good flash too, and it's a double. He's got his teammate Meteor with him, and they're absolutely extinguishing the flame of PaperX's early fight. This squad's going to have to go back and reconsider, surely. Yeah, I like this. Just a direct counter. These A-side takes have been one of the major problems. Viper's Pit, although โอ้โหเกือบได้สอง a little bit dangerous. เกือบได้สองถอยก่อนไปมิดไปมิด Being able to get rid of Meteor is a big pick. เฮ้ย Because that was ช่วย looking ฝ่าย like กับพี่ map ทั้งนั้นเลย control and a man advantage for Gen G. Instead, much more of a problem. And also bear in mind, Lakia is the only one who can't be healed. I mean, that cam there is very important. Just seeing something clear this So, spawn, so, so, you see my how feet, much so, space they so. lost. Because this Viper's Pit isn't just stopping a push, it's stopping Wow, all of you need, PaperX's plans. Their plan was to blitz A. They get slowed, they get stopped, and now they have to go back and re-clear everything. Even if there's not a player flanking, if they're just pushed up in B main, holding that aggro intel, you're going to find it very hard to actually dive in. Now, this TP is to B site. Up top, it's going to be broken last second with something down below. เอ้า Spotted and ไอ้ซัม taken ติงมัน down. เข้าไปตรงนั้นด้วยเมื่อไหร่วะนะไอ้ที่เราตายแล้วด้วยโอ้ my god oh no ตัดสินใจพุชไปอย่างนั้นหรือ Welcome to his world with Munya, the last man standing and a free kill presented. He's got 3 more to 15 go. seconds. He's found the 4Ks in the past, Tom, but this would be exceptional. time. Good luck to you and good night. Yeah, it just wasn't สู้ enough. ไม่ได้เท่าไหร่นะครับ มานี้มาทรงนี้มีแวว 2-0 อย่างมาก โอ้ยเขวยแพ้ก่อนด้วย Stellar map, losing both pistols and only losing 8 rounds. What a performance for the side of Gen G. It's even more impressive considering Munyet on PaperX, a player that we've highlighted again and again, that was a big talking point, not just from the desk, but even from the team ก็ themselves. แมป2 Gen G เลือกด้วยแล้วคือโลตัสเล่นกันสุนัขไม่ค่อยรับประทานเลย Some good fake plays, but อะไรวะเนี่ย at the end of the day, this ชอบ was หลั a งชน Gen ฝาอะไร G เงี้ยเหรอครับ 13-8 doesn't sell it. This was convincing. And now เท they พแต่ move ฟอร์ม on ดู to มั่นใจ their pick จัด of ๆเลย Lotus Gen G อะ after this.
ฟอร์มโคตรเอาฟอร์มอย่างลั่นส่งกลับบ้านอันนี้ตายถ้าเกิดว่าเกมนี้แพ้มันก็ลงสายล่างเนี่ยยังไม่กลับบ้านนะฮะก็จะเป็นพรุ่งนี้ป่ะแต่ยังไม่กลับบ้านต้องแพ้2 เกมอีกรอบหนึ่งอ่ะแต่ถ้าเกิดแพ้ 2-0 ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะแพ้ลงสายล่างชนะเข้าชิงสายบนใช่ชนะ2 เกมก็ถึงไฟนอลเลยใช่ไหมก็ถ้าชนะใครชนะนั้นเนี้ยก็จะไปเจอกับผู้ชนะระหว่างคู่ต่อไปใช่ไหมครับแต่สายล่างก็ต้องไปตะลุมบอลกันอีกทีหนึ่งชอบเล่นเยอะๆมั้งRed Bull gives you wings มาเอาใหม่แล้วคือเป็นด่านที่หัวคุยที่สุดเลยเขาปิดจอแป๊บนึงฮะเปิด Discord ก่อนนั่งดูข่าวนั่งไถข่าวใน Discord ก่อนเห็นข่าวนี่ยังอ่ะนะครับสเพื่อไทยนะครับผมนั่งดูถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลโลกนะครับผมไทยกับเกาหลีด้วยลิงก์เถื่อนนะครับผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับว่าสเพื่อไทยเนี่ยชอบเที่ยวช่องทางธรรมชาติเหมือนกันผมเองก็ชอบครับชอบเที่ยวแบบว่าป่าเขาน้ำตกทะเลเนี่ยทางช่องทางธรรมชาติและคือนายกอุตส่าห์บอกว่า YouTube ถ่ายฟรีนะครับแม่ยังไปดูลิงก์เถื่อนกันเจริญจริงๆแล้วเราจะคาดหวังให้มันเจริญได้ยังไงเนี่ยในเมื่อกูถามจริงลิงก์เสียตังค์มันแหลกเหรอนะครับโอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยตกใจหมดสพรรคก้าวไกลโดนชุดจับกุมบ่อนการพนันหิ้วปีกเอ้าเหี้ยอะไรวะเนี่ยทำไมพีคจังวะวันนี้ไปดูนี่ดีกว่าไปดูม้องนะครับผมไปดูม้องต่อยโอ้ยเฮ้ยบัฟกันรัวๆเชี่ยแล้วคือพระท่านอื่นตกใจแต่พระท่านนี้เขานั่งชิวเลยว่ะดูดิพระท่านนี้เขานั่งชิวเลยหลับเปล่าไม่รู้นะครับ4 แองเกิล น่าจะชินแล้วเปล่าแทงกันเหรอเปิดหน้ากันเลยแหละไม่ได้แทงกันหรอกเขาเรียกว่าเปิดหน้าแกงกันนะครับมีอะไรบ้างบริษัทหนึ่งชื่อ RTA Enterprise เจ้าบริษัทเนี้ยไปดูชื่อผู้ถือหุ้นน่ะนายพลเพียบเลยแล้วเป็นนายพลที่เขียนไว้ว่านายพลจุดถือหุ้นแทนกองทัพบกถือหุ้นแทนกองทัพบกกองทัพบกแล้วมันเปลี่ยนอยู่เรื่อยนะชื่อผู้ถือหุ้นโอเคนายพลจะมีความสามารถทางธุรกิจตั้งบริษัททำมาหากินเราไม่ว่าแต่บริษัทเนี้ยทำไมมันสามารถที่จะหาเงินแล้วก็ทำรายการเข้าช่อง5ได้หลายรายการด้วยนะกรรมการเขาเลยถามว่าบริษัทเนี้ยกับคุณมีความสัมพันธ์กันยังไงกันผมหลายรายการนะตอบไม่ได้ครับเราไม่รู้จักบริษัทนี้ช่อง5เขาบอกตอบไม่ได้เราไม่รู้จักบริษัทนี้อ้าวเดี๋ยวก็เขาทำรายการในผังคุณเขานี่ตอบไม่ได้ครับเราไม่รู้จักบริษัทนี้เราไม่เกี่ยวกับกองทัพบกเราไม่นู่นไม่นี่ตอบอะไรไม่ได้เลยแต่นะบริษัทนี้ติดหนี้เรา1,000 กว่าล้านนะคะแต่ไม่รู้จักนะไม่รู้จักคนติดหนี้ไม่รู้จักคนติดหนี้แล้วก็ไม่รู้จักคนที่ทำรายการด้วยใช่ไอ้เหี้ยผมไม่ได้ตามข่าวนี้ว่าผมตามไม่ทันนะฮะมันน่าจะเป็นมันไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องอะไรของเรื่องของททว5กับพวกผู้ถือหุ้นที่เป็นทหารเยอะอะไรเงี้ยเหรอครับน่าจะประมาณนั้นหรือเปล่าไม่ได้ตามข่าวผมไม่ได้ตามข่าวขออภัย
ไอ้เหี้ยผมไปเที่ยวมาแล้วทำไมมันเกิดอะไรขึ้นเยอะแยะเลยวะผมไปเที่ยวมาวันหนึ่งเกิดอะไรขึ้นเยอะแยะเต็มไปหมด Google Map Deep Mind Google Deep Mind เปิดตัวแท็กติก AI พัฒนาลิเวอร์พูลเปิดเตะมุมสาวไฟเอ็มนัดตบกันพอมาจริงอีฝั่งเอาผู้ปกครองมาด้วยแล้วพี่ชายมากระทืบน้องผู้หญิงอายุ 15-16 ปีได้ข่าวว่าฝั่งผู้หญิงที่เอาผู้ชายมากระทืบเป็นนางงามเด็กเอ้านัดตบไฟเอ็มมันเล่น GTA กันยังไงให้มันตบกันได้ชีวิตจริงเขาเรียกว่าเล่น GTA แบบตลาดล่างเล่นกันนะครับนั่นบอลเลยนะถ้ามาปุ๊บกูเล่นแน่นอนบอกเลยเกมเพลย์นี่คือ actual gameplay นะครับเกมเพลย์ของจริงอุ้ยเชี่ยแล้วคือเฟรมอย่างลื่นพี่สตรีม YouTube อยู่นะรู้ครับช่างหีแม่มันครับก็คือหาอะไรได้ไม่ได้ก็คือยี่อะไรก็ช่างหีแม่มันอะรำคาญแล้วเล่นกดเกม YouTube ปัญญาอ่อน I'll show you the horrors of hell Shake the earth Break the heaven นี่มาวี่โบลี่อะภาพอย่างสวยเลยอะอยากเล่นมากเลยมันมีอะไรกันドラゴンボールスパーキングゼロのメインプロデューサーの古谷と申します。本日はよろしくお願いいたします。ดูหน้าโปรดิวเซอร์รู้สึกว่าเขาทำงานหนักมากนะครับสู้มาเลยครับ12月のゲームアワードで正式ใช่ครับอัน発นี้表されたมันเป็นของเก่าครับมึงเอาของใหม่ให้กูดูเลยครับ にフォーカスしたพอดีว่าผมอาจจะต้องสกิปนิดนึงว่ะพอดีว่าもし見逃された方がいましたらぜひともご確認いただけるとบางอะไรจะแข่งแมตช์幸いです2ก็ได้ผมต้องรีบไปดูไงครับจบไปก่อนバトルシステムに関してการต่อสู้ของโกคูไม่ยินนี่คือในเกมเลยเว้ยแต่ว่าunder development นะคือยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จอุ้ยท่าวอร์มโกคูในเดอะมูฟวี่เอามันมามั่วกันไอ้สัตว์เฮ้ยอะไรอ่ะเชี่ยนี่คือเกมเพลย์เหรอเนี่ยเฮ้ยเชี่ยเฮ้ยนี่คือเกมเพลย์เหรอเชี่ยมุมกล้องมันโคตรเท่เลยอ่ะเชี่ยมุมกล้องมันโคตรเท่เลยครับมุมกล้องมันเหมือนกับไอ้นั่นอ่ะมันเหมือนมุมกล้องบินตามหลังจากพวกหนังพวก Man of Steel อะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแต่มันสะบัดเยอะไปนิดนึงนะผมไม่แน่ใจว่ามีออปชั่นปิดสะบัดหรืออะไรหรือเปล่าแต่คือแม่งสะบัดอย่างเยอะเลยเนี่ยมันเหมือนพวกกล้องตามหลังอะสวัสดีครับโอ้ยเหี้ยแต่ว่ามันแบบชิบชับชวนอ้วกเหมือนกันนะครับเหี้ยชอบฉากชาร์จคีอุ้ยผมมันเบี่ยงแบบเสียวอ้วกดูนี่มันตัดไปตัดมาได้ไงเชี่ยภาพอย่างสวยโอ้ดิแป๊บนึงมันแบบว่ามันโดดไปโดดมาแล้วมันก็แบบเชี่ยภาพอย่างเท่มึงรีบแปลงร่างได้ละกูรู้ว่ามึงกักไอสัตว์มันแปลงร่างถึงขั้นไหนวะในตัวพวกนี้ Final Flash แปลงบูก่อนเลยเชี่ยเอ้ยมุมกล้องแม่งแบบหวาดเสียวเลยเกินว่าผมเล่นแล้วผมจะอ้วกเพราะแม่งโคตรเบี่ยงเลยครับดูดิมันตัดชึบชับท่านี้มันแดกเกตใช่ไหมเนี่ยดูดิดูมันบินดิโอ้โหแต่ว่าคือแบบมุมกล้องมันตื่นเต้นเร้าใจมากอะตื่นเต้นเร้าใจแน่ๆเฮ้ยมันปัดเลยด้วยมึงอย่ากักก็ทำเหี้ยอะไรอีฝั่งบูวะปีต้าเหี้ยมันเลยจะช้าอยู่ก็เล่นหลังเลยละกันคนอายุยังอ้วนแต่นะดูดิมันเวียงใช่ไหมมันเวียงแล้วสะบัดมุมกล้องอ่ะเยอะมากเลยครับดูดิครับ
แล้วตัดไปตัดมาด้วยเห็นปะเชี่ยแม่งกูจะเป็นโรคลมชักไอ้สัสคุณดูจังหวะนี้คุณดูจังหวะนี้ดูดิดูจังหวะนี้ดิเนี่ยด้วยความที่มันเป็นมุมกล้องแบบฉากหลังอ่ะเป็นมุมกล้องแบบข้างหลังอ่ะเวลามันวิ่งทีมันต้องตัดฉากทีนึงอ่ะเชี่ยมันไม่ทำมุมกล้องแบบคาร์ลอสวะไอ้เหี้ยแต่เข้าใจแหละมันคนละเกมแต่แบบนี้มันจะอ้วกเนี่ยขอพารากูหน่อยด่วนอย่าแก้มือหัวโอ้เดี๋ยวก่อนแล้วกูจะอ้วกแค่ดูขนาดนี้ผมยังจะเอ็นนั่นเลยแต่มันอาจจะเป็นเพราะเล่นเองเล่นเร็วเกินไปมั้งกูดูโรตัสกันแล้วกัน I think it's slightly better for them overall. Still has something on the jet as well because they had a similar comp to this but with him on. เวลาสไลด์ข้างเอียงกล้องนิดๆด้วยนะมันทำให้ดูเหมือนแบบมันมุมกล้องแบบแฮนด์เฮลอะไรเงี้ย Okay. They had that three-man push initially. Didn't expect anybody to still be around the angle. มันคล้ายภาคคาคาร์ลอสไหมครับไม่คล้ายครับคาคาร์ลอสระบบต่อสู้มัน V1 แต่ว่ามันเน้นสตอรี่อันนี้มันน่าจะเน้นพวกมัลติเพลเยอร์แล้วก็พวกแบบระบบต่อสู้เลยอ่ะ Here comes FifaTargrean diving a little quicker than expected, but there's the return. They're not expecting this many players to be on that defensive side already. โอ้ยดับเบิลสวิง Leaving Devi all alone. The 1v2, good damage done, and the follow-up, but he's out of ammo. ก็มาดิเฮียเลยแต่ก็เชียร์ทั้งคู่ไหมเพราะว่ามันดวลมีดกันเท่ดีแต่แพ้เขานะฮะที่ขวาแล้วจะควักมีดอีกฝั่งควักมีดสวนตีคืนโอ้โหก็มาดิครับ1-1เจอได้อะไรประมาณนี้ That was again we talk about the advantages and their conversions. What was that? มาดิ Initial opener and they get an entry and then they don't. จะมีกูเหรอ Good work from. เฮ้ยมันมีลุกขึ้นแล้วอย่างนี้นะ These are moments that you expect. มึงเพื่อนกันจริงมั้ยเนี่ยถามจริงมันเพื่อนกันจริงมั้ย Not the start. ว่ามันจะเกินคำว่าเพื่อนไปแล้วนะไอ้สัตว์ We're going to see the same proactive approach from the defense, constantly looking to garner extra control. And FifaTargrean, they're going straight into the site. Oh yeah, look, they're willing to dive. We can tell that as soon as Munyet picks up this agent, and well, he very nearly died to the turret. Not a good start, but Spike. อย่าโดนป้อมยิงเกือบตาย No nade left online for Genji. ไอ้มอนกู Really force these ตัด players เพื่อนกันวันนี้แหละ With that seize, it's keeping him in position. It's only deducted about 10 HP or so because he was so low. So the problem now is you have to fight back through all these close range angles where FifaTargrean have the numbers to play with on a lot of the fights. They're going to take decent damage on good follow-up. โอ้โหเฮียเท็กเจอร์ Players lost. ไม่ได้ว่ะ Yeah, could have been. คือดูว่ารู้เลยว่ารีบจบ2-0ให้กูไปดูแบบ So maybe ให้กูไปดูอย่างอื่นนะ he could steal ยิงงี้ปั๊บสัตว์ยิงแม่กูสู้เลย especially โอ้โห difficult for challenge ดูมันยิง for those orbs but it might mean that we see ปั๊บ a bit more of an opportunity to find something there. Well, this is where we are with investment. Mitch, you'll be happy. Forsaken is already bringing in an Odin. Listen, he's a wise man. I've always said that. การจริงเหรอการจริงผมยังไม่ได้เปิดนะคือแบบว่าอย่างแรกคือปัญหาซื้อเจ้าประจำยากมากเลยอะการจริงแล้วก็ไอที่มันดูน่าสนใจหาไม่เจอเท่าไหร่แล้วก็เลยยังไม่ได้เปิดครับอยากจะเปิดเหมือนกันอยากจะหาโอกาสเปิดเหมือนกันรวมถึงพวกยูกิด้วยแต่แบบว่าการฟุตบอลมันหาเจ้าประจำแบบเจ๋งๆยากแต่ผมเห็นล่าสุดมีเดอะการ์เซนเอานั่นมาอยู่นะพี่เมลีของฤดูกาลล่าสุดอะไรเงี้ยแต่เหมือนจะไม่การันตีลายเซ็นหรือว่าอะไรเงี้ยทุกกล่องมันเหมือนแบบแค่ลุ้นเฉยๆมันจะไม่มีอะไรเจ๋งมาถ้ามีอะไรเจ๋งมาบอกได้นะการฟุตบอลแต่ผมยังไม่เห็นว่ามันมีอะไรเจ๋งๆออกมาเลย อุ้ย I think a little bit too predictable on when he'd make his move. Munchkin on the other side. มันแบบว่าเดาออกเลยอะ He could just hold this through to the next round, but I don't expect him to. When there's an opportunity to have an upgrade, maybe take. นั่นซัมติงกูก่อนตายปืนไปแจกโอ้มึงไหลไปไหนเนี่ยเอาเฮียแล้วมึงไหลโอ้โหเอาปืนไปแจกเขาเลยเวละโอ้โหเฮียนั่น shields and with a bit of dent to their health. Forsaken also with no shields and no head anymore. This is getting very costly.
the attacking side with Munchkin not stopping anytime soon. He's already picked up 3, and now he's quickening his pace to the side. The time is so desperately low, and he doesn't know where Devi is. The element of surprise gets Paper X the kill around. But at what cost? Everything. Absolutely everything. กันราวนี้ได้คือเสียทุกอย่างเลยครับ Every single gun just goes for over เสียทุกอย่างเลย that was going to have a gun in the next round anyway. Like I understand wanting to earn those extra orbs up, but this is one hell of an overextension. Just constantly. มันแฮกไปในเมเทโอบอกว่ามันแฮก This is ไป a เนี่ย player that had a bulldog. Munchkin, wow, you can already see him smacked. ฆ่าเขาไม่ได้ It's not the only thing getting smacked. ไอ้ซัมติงบอกขอโทษปืนกูเองเพื่อนเย็ดแม่มันเอาปืนกูมาเอง And there's going to be a real challenge for this attacking side. Weakness is already seen. A chance for Gen G to shut down the way back through for Paper X very early on. We know this is a map that both teams can pull to tight contention, but with Gen G having done that extra work on it, picked it into this series. I'm worried for Paper X. ไหลไปไหนเพื่อนไม่ได้ตามมันไหลหาแหละแต่มันเช็คมุมเมื่อกี้ไม่ค่อยดีหรอก We knew this was coming. ไอ้เหี้ยมอนโดนบายไอ้สัตว์ On the arch on the way through, it slowed him down enough and actually bought some time for Meteor to escape. And for Munchkin to round the corner, no one's going to go down to that showstopper, but it's claimed a lot of space. Yeah. Whoa, what space he did. He had to move because of the Tiger. เฮ้ยออกไปตายแน่ทิ้งไปตายแน่ครับ players on the other side. Showstopper. เว้ยละ He should be dead. Oh my god. To catch one, even still though for Gen G. โอ้โหทำยังไงก็ไม่ดี Timing couldn't be worse for something either. It's going เย่ Paper X. เฮ้ยโคตรดาบเลย Miracle through these spams. ดาบหนักๆเลยสัตว์ I don't know if the player's still on the spot. เฮ้ยมันจะไปแล้ว โอ้โหลากหายหมด Too many bullets to dodge there. But Gen G, they break back immediately. 2-0 แน่ๆครับ ไม่มีเวลเลยครับ no picture ครับไม่มีภาพ Yes, it absolutely is. Now you see the butterfly effect of that. Well-placed showstopper by Textures. We said there were 2 online, only 1 found its mark. And then the chaos afterwards. Every time you see someone on Paper X turn their crosshair to look towards an angle where they've just seen someone swing or they've just lost a teammate, they get shot in the back because that's the exact timing that Gen G go for the retake on all sides. Gorgeous stuff. 3-1. Odin being kept through. Lakia going way up in my estimations, let me tell you, buddy. And the spams, well, they're not having too much success, but they don't need to. In this round, Paper X have basically nothing to play with. แต่คือไอ้แบบที่มึงเลือกมึงกับแพ้เขาแค่นั้นเองอะถ้ามึงแพ้ 2-0 มึงก็สู้กันไม่ได้จริงอะแล้วแบบมึงสู้แบบไม่ได้แบบห่างชั้นจัดๆเลยผมว่าที่น่าจะพอสู้ได้ก็มีแต่ลาวเท่านั้นละมั้งเว็บเล็กเจนจีชิงกันกับโอ้แต่มันต้องไปเจอกันอีกโอ้ถ้าอย่างเงี้ยเจนจีสู้กับผู้ชนะรอบต่อไปน่าจะมันน่าดูอยากรู้เลยเนี่ยว่าใครจะชนะในมาสเตอร์เนี่ยแต่ว่าไม่ให้เลยให้เป็นเล็กมึงแม่งดูแล้วแบบเก่งก็จริงนะแต่ว่าแม่งไอ้พวกนี้มันเก่งกว่าอย่างเจนจีนี่เก่งกว่าแน่ๆครับดูรู้ I'm not sure that would have went the way he was thinking. ดูมันบินตีกำแพงไอ้สัตว์ปืนกากสู้ไม่ได้ no chance in hell. Weaker weapons, they don't have a lot to play with, and they'll get nothing done. A flawless round. ไอ้เหี้ย the economy, but Gen G off to มันน่าจะแบนอะไรไปว่ามันแบนไอบล็อกอะไรที่ไปอ่ะมันแบนอะไรไปวะอยากรู้จริงว่าเจนจีมันก็เล่นไอบล็อก They don't want to waste time throwing rounds away. มึงแบนโลตัสทิ้งไปเลยนะไอสัตว์รอบหน้าเล่นกันคุณดูเล่นดูแล้วไม่มีหวังเลย Yep. We'll just save time. Yep. It's the play. They've had it the whole time throughout the series. ลาวก็โหดนะ I like to pause for Paper X because this has been rough. And even looking back versus KC, ไม่ไหวครับ struggled when it came to this attack. รอแก้เกมครึ่งหลังรอสลับฝั่งนี้ครึ่งแก้ไม่ไหวหรอกคือถ้าสลับยังไม่สลับฝั่งนี่ถ้าเกิดว่าจะปล่อยลายแบบนี้ไปเล่นก็เตรียมตัวแพ้ได้เลยอ่ะเพราะดับเบิลดูเอลลิสแล้วมึงบุกเขาไม่เข้าแบบเนี้ยก็เตรียมตัวแพ้ดิต่อที่อะไรครับ And everyone on the other side for Gen G has มันต้อง looked เตรียม utterly มันต้อง fantastic. In this เอาลาว round, บุก at ไป least, เยอะกว่า the Blade Storm, Showstopper, the only ult that isn't going to be playing a part in this round for either side. And Munchkin already having that Viper's Pit online. Clearly, this is a time where Alex needs to earn his money. Otherwise, I think Paper X are taking that fast track straight to the lower bracket. I want to at least get
that third map out, you know, officials are a different ball game to talking about regional play, especially against a team you've already played on that map. You're testing so many deeper things, and I think for them, bombing out like this in the uppers, it wouldn't speak well for what's to be seen, because Loud Sentinels, they're not going to be any easier. Yeah, no. I wouldn't want to face up against either of those teams right now. Here we go, though. Again, early paranoia. I think this one is not really going to be played upon. I like the idea, again, using that haunt to get them space, but something, I think he's just going to disrespect the utility. Had enough of these pushes coming through. He is going to get picked up. They know where he is, and Texture's already there to support. วันนี้อย่างที่ผมบอกนะครับขออภัยนะครับถ้าเกิดว่ามันดูซึมนะครับถ้าเกิดเป็นเพราะว่าฐานผมก็จะหมดเหมือนกันนั่งดูชิวๆไปนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวผมไฟมาแล้วเดี๋ยวผมพรุ่งนี้น่าจะไฟมาแน่ๆเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยมีพี่เป้มาไม่เอาฟุตเบิร์ดเดย์ฟุตเบิร์ดเดย์ของพาร์ททูกำลังจะมานี่ไม่ไหวครับเสียเวลาไปเฮีย next managed to put the player next on the back foot please and filled in every gap that Gen G were trying to stuff their way into. They always had someone to take that second fight. PaperX had someone to take the third. This time though, they lose out when it comes to the first plan. เดี๋ยวก่อนนะมีข่าวมาครับดักเกิลบอลคาคาร์ลอสประกาศทำ DLC ต่อไปที่เรียบร้อยแต่เนื้อหาอะไรยังไม่รู้ครับประกาศใน Twitter ครับ Just get both kills and his teammates still rotating. Like he's just so confident at this stage in his เห็นประกาศ Twitter เด้งมาพอดีครับอุ้ยอย่างล่าสุดก็เฟี้ยวอยู่นะ DLC ในคาคาร์ลอสล่าสุดก็เหมือนจะกากแล้วแต่เจอฉากสู้เบจิต้าสุดท้ายไปก็ทำให้ผมแฮปปี้อยู่บ้างมันโคตรครับมันโคตรครับ almost goes down but has managed to dodge that singular bullet fired by Texture. Yeah, I think is that sending them elsewhere. นี่ไงแต่ว่ามันมีดราม่าอยู่พูดถึงดราก้อนบอลเพราะว่าเราเป็นแมตช์คุยสนุกไปเลยแล้วกันเป็นแมตช์คุยสนุกไปเพราะว่ามันดูสู้ไม่ได้เลยเชียร์ไม่ขึ้นนะพูดตรงๆเฮ้ย Karen, though, he has been consistent every single time they've challenged him. This guy's coming up with multiple. 7-2 right now. Ready to swing, and luckily, because Karen was up very quickly. So too is Meteor. Hell, it's winnable for Divine, but his knife was called out. เนี่ยมันมีดราม่าอยู่ตอนล่าสุดของดักเกิลบอลซูเปอร์อ่ะมันก็แบบสนุกมากเลยนะผมไปอ่านมาแล้วนะครับผมแต่มันมีดราม่าตรงนี้อยู่มันมีตอนหนึ่งที่แบบว่าโกคูบอกว่าปังจังใครอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือทุกคนตกใจจะบ้าหรือไงอะเอ็งจำหลานตัวเองไม่ได้เลยเหรอฮะนั่นสินะอะไรอย่างเงี้ยเกือบโกคูมันลืมปังครับคือญี่ปุ่นมันกลายเป็นดราม่ายกใหญ่เลยคือแบบโกคูมันกลายแบบวิ่งโอ้สู้ไม่ได้หรอกงั้นผมบอกเลยว่าสู้ไม่ได้แต่คือผมก็อ่านดูแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันก็ธรรมดาที่ว่าผมก็ไม่เห็นว่ามันจะแปลกตรงไหนเลยคือโกคูมันก็เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะแต่ถึงขนาดลืมปังมันเกินไปไหมWhere do they go? Where do they เกินไปนิดหนึ่ง Maybe they can get a neural effect if they can even drop a bomb. ปกติของโกคูแต่ขนาดลืมปังผมว่ามันก็เกินไปนิดหนึ่งแต่ว่าเอาจริงเนี่ยไอ้มุกอันเนี้ยถามว่าคิดว่าใครวาดเราไม่รู้ได้เลยนะแต่ว่าผมเดาว่ามีโอกาสเป็นอาจารย์โทริยามะเองได้มั้งไอ้มุกแบบเนี้ยไอ้มุกแบบว่าเฮ้ใครอะแล้วทุกคนตกใจเฮ้แล้วแบบเบจิต้าทำท่าทางแบบนี้แล้วโกคูแบบอย่างเงี้ยมันมุกของอาจารย์โทริยามะเองนะแต่คือแบบว่าเหมือนเราไม่รู้หรอกว่าเป็นไอเดียใครอะไรเงี้ยแต่เหมือนหวยจะไปลงที่หวยรถทัวร์จะไปลงที่อาจารย์โตโยทาโร่แต่มุกแบบเนี้ยเหมือนอาจารย์เหมือนมุกอาจารย์สไตล์โทริยามะนะมุกแบบอย่างเงี้ยนะฮะใช่อาจารย์โทริยามะก็ชอบแนวนี้แต่ว่าลืมปังเลยผมว่ามันก็เกินไปนิดนึงเหมือนกัน Yeah, played and won this map. 8 rounds on attack, 9 rounds on attack, 9 rounds on attack. They're 7-1 up. อันนี้ยับจัดแหละสู้ไม่ได้เลย
No, I would say that's very bad. If you're a PaperX fan. พา GT ไปบรรจบภัยด้วยกันลืมไปได้ไงพา GT ไม่รับเป็นแคนนอนอยู่แล้วครับพา GT ไม่เคยเกิดขึ้นจริงครับเอาไว้มีไว้แค่ขายของเล่นครับ But the funniest thing is something. สำหรับภาค GT มีค่าแค่ขายของเล่นกับขายร่างลิงแค่นั้นกับเพลงแดนแค่นั้น This time, I don't care what agent he's playing. He's having a damn tough time too. แต่ว่าถ้าเกิดว่านับตามไทม์ไลน์จริงอะ GT มันหลังอันนี้เลยนะเพราะแพนจะโตแล้วถูกไหมล่ะ Now listen, I'm going to be the last person to complain about Jet dying on the attack, right? Often that's your job, but here ผมเป็นในกลุ่มว่าก็ปกติโกคูเนี่ยผมก็โดนด่ายับเลยช่างแม่งเถอะไม่ต้องสนใจแต่เอาจริงมันเป็นปกตินะมันเป็นปกติของโกคูพี่แต่ว่ามันก็เขียนก็นั่นแหละโกคูแม่งเป็นแบบเนี้ยมันห่วยแตกอะในเรื่องของการเป็นวันนี้มันก็เกินไปนิดนึงลืมหลานตัวเองอะไรเงี้ย They pushed out 2 players and all the way past Mount. They weren't even holding the deep angles anymore because what's the point? They're going to try and swing through with 2 players in the same round. Yeah. Right. So like this is the thing. You even peek your head out and go, "Oh, are they rubble? Yep, they are. I'm dead." Yep, they're everywhere. Now we have no advantage. We're playing from behind.แต่ว่าลืมหลานมันอาจจะเกินไปนิด B control being taken by 3 players. Just waiting to see if the push มันแนวบ้าฝึกอยู่แล้วไง take back of this control. เฮ้ย Immediately put through. พูด The สวย trades มาก were awful in the ต้อง beginning, ให้ but they เก็บ quickly เรียบเลย divulge into nothing. แผนยังเอา The PaperX was taken. แมปมึงยังสู้ไม่ได้แล้วแมปเขามึงยัง Finally, he comes alive. เฮ้ย This is the round that he needed to wake up in. That spike is theirs, and they can walk it straight to the seaside once that door is closed. อุ้ยเฮีย so close. Mind Freak on 42, but Texture's got an op and an aid, and there's a snake bite left. This could be very, very dangerous indeed. For now, though, Texture's not deploying the nade. Instead, sitting down. Op in hand, 16 HP, turn to 0. Nice shot with the operator as Mind Freak now has a nade below him. He's safe. Up top, he's got the angle. Could even pick off Munchkin. That could make it. โอ้สู้ไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง I didn't think he could fire off that quick. It's just like he's got an op as a negative, and then it's like, no, never mind. Wide swings it. Like, all right, we're quick scoping now, but that's the level we've hit. Genji 8-1 Tom. แต่ว่ามันจบดีมากเลยนะแล้วก็เขียนดีด้วยนะไอ้ตอนเนี้ยเขียนดีได้จบดีด้วย at least last time. It definitely is looking like a golf. แล้วคือมันเหมือนจะรอเปิดสักราชใหม่ตอนใหม่เลยตอนนี้อาจารย์หยุดพักแหละเพราะว่าอาจารย์โทริมาเสียใช่ไหมครับแล้ววันพีก็หยุดพักเพราะว่าอาจารย์โทริมาเสียเหมือนกันคืออาจารย์โทริมาเสียโอดะแบบว่าเชี่ยแล้วกูต้องหันมาดูสุขภาพตัวเองแล้วนะครับ Because that's looking like the difference between these two. ก็ดีนะผมก็คิดว่าแกหยุดไปเถอะ3 อาทิตย์อะหยุดไปเถอะอาจารย์โอดาหยุดไปเถอะอยากหยุดก็เลยหยุดไปเลยครับ That's actually the point we're in. They don't need the ults. They're just winning the rounds anyway. Normally you'd be thinking at this point, oh, let's just throw one out. Just อาจารย์โทริมาเสียก็เซ็งเต็มที่แล้วถ้าโอดาเสียนี่คือแบบไอ้เหี้ยการ์ตูนยังไม่จบด้วยซ้ำอะ It's not found the value it needed to. The lockdown has been destroyed. คืออย่างโทริมานี่เขามีผู้สืบทอดก่อนล่วงหน้าเป็นนานแล้วไงแต่อย่างโอดาที่จบเลยนะถ้าสมมติโอดาเสียนี่มึงออกนิยายมาอย่างเดียวอะเพราะคนวาดอื่นมันไม่มีอยู่แล้วใช่ไหมมึงออกนิยายอย่างเดียวเลยยังไงเป็นกันแย่แน่ It's a little messy. It's giving PaperX a chance, Tom. กูบอกเลยว่าพวกแบบสำนักพิมพ์พวกอะไรเงี้ยมึงไปตามหาไปเลยในซูกิโอนั่นแหละมันอาจจะมีแบบร่องรอยเขาโครงของโอดะเขียนไว้อะไรเงี้ยแล้วมึงก็ไปทำมันเป็นนิยายซะ They've still got 2 players, no utility to play with. เหลือjust take these fights, not one at a time. That's the only thing I beg of you. Not one at a time, not up against Munchkin right now. He's 11-4. He's been winning round after round and repositioned by Forsaken. ดับเบิลพีคสวยงาม The double peak wins the day. 8-2. Deja vu for PaperX. And, well, Genji got to be feeling confident. The good thing is they used 3 ultimates there. Yeah, that's what I mean. เดือนละ 1-2 ตอนก็ได้ใช่อย่าหายไปยาวๆเหมือนฮันเตอร์อันนั้นไม่ไหวนะฮะปวดลงปวดหลังอะไรอะแต่ปวดลงปวดหลังแต่ตัวละครมันคอลแลบจังเลยได้สับแหมแต่ก็ปวดหลังแล้วปวดหลังแล้วมึงจะยืดเรื่องหาพ่องเหรอฮะก็ไม่เข้าใจปวดหลังมึงก็จบไปดิมึงจะยืดเรื่องหาพ่องเหรอ
man punching bag with an LED screen in it. Whose face is แต่ that? เข้าใจแหละก็อยากเขียนอะไอ้เหี้ยเอ้ย Make it หาคนอื่น interchangeable. มาช่วยก็ไม่เอา Gets picked off Karen. That's a ต้องให้ fantastic. เมีย Look ช่วย how open the A side is. แม่ง And เอา they've ใจ made ยาก that เหลือเกิน realization. There's no further challenge. There's no utility. There's no reaction from Genji. So Forsaken realizes it's wide open and he gets caught by Lakia. That time it was near เมียแกเป็น perfect. ผู้ช่วยเลย You have to, well, I mean, you can call it a mistake. At the end of the day, he was open to like 6 angles. So เพลงคนเขียนนี่โบลูโตตัวอย่างชั้นดีเลย constantly being เอาจริงอะฮันเตอร์ lost and PaperX will ฮั find น the เตอร์ partner มันก็ on เปลี่ยน the คน ones. เขียนน่าจะพอได้อยู่มันต้องมีอยู่แล้วคนที่แบบลอกเส้นอารมณ์มันได้ Set up something's going to try and get aggressive, but กูว่าเดี๋ยวรอคนเขียนไอ้นั่นน่ะมาเวฟผนึกมาเนี่ยมึงรีบเอาสุกุนะครองโลกไปได้แล้วมึงก็ตัดจบทิ้งไปเลยการ์ตูนมึงไอ้เหี้ยแล้วมึงก็ไปเขียนฮันเตอร์ต่อแล้วกันมึงดูทรงแล้วมึงอยากเขียนว่ามึงดูทรงแล้วอ่ะเหมือนมึงพยายามทำการ์ตูนตัวเองให้เป็นการ์ตูนฮันเตอร์อ่ะแบบมึงอยากเขียนแน่ๆฮันเตอร์ให้มึงเขียนให้มึงเขียนก็แล้วกัน The remaining players a bit of an obscure position. Monyet has not been cleared yet, and because of that, he's going to be able to deny the defuse. Monyet โดนยิงทะลุไป And now it's all on to the buy with an operator. First shot missed, but he just ทีเด needs ตัด to ไหม kill ที the เดรอทีเดกำลังตัดอยู่นะ There's no แต่ยังไม่เสร็จ Finally, PaperX pull out the miracle rounds we've seen from them. But everybody will go down with the ship. เปเปอร์เล็กชนะอยู่นะแต่ทุกคนตายเรียบเลยครับ They're getting this little resurgence towards the end of the half. This time, PaperX didn't have the pistol to help them out. They weren't both on the previous map, putting them up. และคือล่าสุดเห็นมันบอกว่าสุกุนะยังไม่เอาจริงจบเลยแบบนั้นคือแบบถามจริงมันเหมือน 5-0 เลยถ้าแบบนั้นอ่ะเพราะขนาดโกโจมันยังตายแล้วสุกุนะไม่เอาจริงแต่ไอ้เหี้ยคาซิโมะอะไรนะคาซิโมะอะไรนั่นน่ะไอ้ที่มันความเร็วแสงสายฟ้าเลยนั่นน่ะแล้วบอกไม่เอาจริงคือถ้าไม่เอาจริงนี่คือใครจะไปสู้มันไม่มีแล้วเนี่ยใครจะไปสู้ถามจริงครับ A rebel clutch that gets you your 3rd round, but as long as they're getting the rounds, I don't think they're going to mind too much. This battle is now changed. It was previously Karon being solo, and now it's Texture. อะไรถ้าโกโจฟื้นกลับมาแล้วครับไม่แปลกใจอะไรครับเพราะแม่งก็ฟื้นทุกอาทิตย์อยู่แล้วครับมโนที่หมายไว้ป่วงหมด Looks like they're going to go back into it. Is there a flash? นี่ไงล่ะมาพีคทีละตัวรู้เรื่อง It's just a dry wide peek by Monyet. Players up top looking to trade, but Texture's out of the angle too quickly. PaperX have given him another shot. And it looks like another bite of this apple as around comes another, but finally the miss is there. Texture gets the reset though with low HP. He's around, but he's being caught. There was no escape this time, and with Lakia falling, a real chance emerging for an 8-4. It looks like PaperX have finally woken up. ตื่นแล้วเปเปอร์เล็กตื่นแล้ว Some punch to be packed. กลายเป็นแบบคุยสนุกนะครับผม Up close with a teammate further away. Munchkin's making a lot of noise. They're trying to find an angle to deal with him, and instead running into Meteor. Well played. Now they can group up and try to force. Double peek ประธาน double peek ไป That was a little scary. Thought Munchkin was about to be found. จากเสียเปรียบไปได้เปรียบทันทีครับ No snake bites to play with though. That could help out keep them way. แต่อย่างน้อยก็รู้ว่า with Munchkin falling. 8-4 halftime. They found some legs to stand on, some ได้มา 2 ราวสุดท้าย 3 ราวสุดท้าย almost identical to what we saw in the last half. A streak of rounds. That's just โอ้โห4 seconds ไลโวส่วนไอ้เหี้ยเนี่ยพีคโง่ไอ้สัตว์มึงพีคแบบนั้นทำไมวะไอ้บอลเนี่ยอันนี้ผมแปลให้เลยครับมึงพีคคุยอะไรแบบนั้นวะมึงพีคเป็นแรงแพทเลยสัตว์อะไรเงี้ยน่าจะประมาณนั้นนะครับยังเหลืออยู่ stressful game I feel like for me personally I feel like we are playing against ourselves because the way they play is kind of like similar trying to outsmart them I mean they were very good I would say they are smart and they kind of like one step ahead especially on ล่าสุดไอ้ที่นี่เขาสตรีมอยู่เนี่ยแนวเรทอะไรนะตกรอบไปแล้ว I think we were taking too easy I think I mean they did exactly what we were watching them like in the VODs like they play the same like they are not scared even though these like I think for some of them it's like their first time in Masters and yeah I mean very surprised with how they actually perform เล่นกันแบบนี้ไม่มีแววแชมป์เลยโอ้โหเล่นกันแบบนี้พยายามลากไปให้ถึงนัดชิงได้ก็บุญแต่หาแล้วครับไอ้สัตว์ Over towards Shybox, this guy's on for it. He's absolutely on the money today.
Genji again. I mean, the good thing is probably we might be able to get some revenge. You know, I mean, we lost to them in the Pacific kickoff, and yeah, I mean, แพ้มาก่อนด้วยใน Pacific kickoff. A lot of problem, like just killing us or like punishing us over and over. And also, Karon was playing insane as well, even though he's a newcomer. นี่ก็อวยเขาเรียกว่าอะไรนะผู้เล่นฝั่งตรงข้ามเก่งขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยเจอคารอน MVP as well in the Pacific เก่งเหลือเกิน and yeah, I mean, insane. ขอบคุณมากเลยคุณโดเบอร์มันหมาป่ะครับเนี่ยไม่รู้เหมือนกันขอบคุณมากเลยสำหรับการสนับสนุนนะเจนจีผมก็ถึงรอบรองผมว่าผมก็จะไม่พูดผมก็จะไม่อวยอะไรหรอกนะครับผมแต่ผมบอกเลยว่านัดนี้ดูทรงแล้วเจนจีน่าจะไปรอเลยวะน่าจะไปรอคู่ชนะต่อไปทีมหลอกเด็กนะครับผมปะทะทีมลาวนะฮะเดี๋ยวรอดูทีมหลอกเด็กแข่งแมตช์ต่อไปนะครับ We want this to be a competitive match that it definitely has not been. Genji are looking like a competitor for the crown, and thus far we haven't seen the pay breaks that we know and love. This pistol round might just be a decisive. Great start from Monya. Already pushing aggressively on the other side is. และคือวันเวย์จะบอกนะมึงจะเดินไป Someone to try and make their move, and he's going to go back for a little bit more. เห็นสองคนไปก่อนเลยละกัน is now waiting for the cavalry to arrive as the rest of the team somewhat far away. Forsaken with a good trade. เอาว่าเทรดได้ก็ยังโอเค Keeping the numbers in their favor. Something needs to do a little bit more. เชื่อแต่เพิ่งเห็นนะเนี่ยเช่นว่าครึ่งรอบครึ่งแมตช์ในที่สุดมันก็หยิบเซนติเนลกันมาเสียทีนะแสดงว่าไอ้ที่มันแพ้คาไมคอบแบบทุเรศทุรังนั้นมันก็รู้แล้วเฮีย A little bit more of a chance. โอ้สุดครับพวกคุณ That's a 3K for something. Looks like even he's starting to heat up. เอาล่ะเริ่มเครื่องร้อนละ something. Just him having confidence because you look at some of the fights he's taken and there's definitely risks about it, but that's always been his play style. เดมอนวันไหนเดมอนอยู่บ้านแล้วอยู่บ้านนานแล้วด้วยล่าสุดสอรี่อะไรมันอยู่แต่ตอนนี้กูไม่รู้เหมือนกัน rolling on the duelist, which is exactly what's happened thus far. Get that sniper into his hands. This game can definitely slip back. As said though, for the majority of the matches we've seen, be it mostly Genji have been much more consistent on their attack. ดูไม่ค่อยยิ้มไม่ค่อยแบบเฮฮาเท่าไหร่นะเอเวอเร็กเฮียขึ้นที่ลงหน้า Very little to play with for Genji, and even สวยงามมาก something, he's the player that's rocking แหม่ with a pistol. มันเทรด So กั the นได้อย่าง margin ยอ for ดเยี่ยม error เลย has ว่ะ already been reached here. Any ขนา further ดแบบ kills นัดลุง will เย be สมาแล้ว costly. Will force some level of reinvestment from the side of แต่ว่ามันโลมากเลยนะเว้ยมันโลมาก They can keep distance, and with the buy that Genji have, they're มันมา definitely ดักตรง not ประตู favored on เนี่ย ranged fights. Divine will be แต่ทีนี้เราเปิดวัดตัวเลยนะ see the rotation already coming out from Monya. Jump peak will give him the info to go back in with that Marshall. This is a round that they shouldn't really have any opportunity to win. ได้คือได้ Not falling into their hands off the kills they've garnered, and the players they're pushing into สวยจัดเว้ยดีไว้ to them. A good round from Paperex as they แต่ผมรู้ว่าเขาชื่อดาวไวนะแต่ผมติดเรียกดีไวไปแล้วว่ะ But the fact is, it has ดี been ไวที่แปลว่า where Genji ดีไวที่แปลว่าศักดิ์สิทธิ์ have been นะครับ a level above. Well, just look at your screen. Besides something, this is a round that often you're going to look at as an eco, but 3 orbs away from a blade storm means he can มาแล้วออฟโอ้โหคนกำลังดีๆกำลังมาดีๆ something จับออฟอีกแล้วเกมบุกเฮ้ยเกมรับถูกแล้วโอเคแต่จับออฟโอเคมา 1 kill and a death. We'll see what he can get up to. สู้ It also means they can gamble. something เล่นออฟที่ไรบอกเลยว่า Holding onto the A site and aggressive. เฮียละไอ้มอนไอ้สัตว์ไอ้มอนไอ้เฮียเฮ้ย Somehow he gets out of there unscathed. ไอ้เฮีย3 เม็ดไม่โดนนี่มึง Outside C, but after that spot มึงถอยด่วนเลยเกือบมาละสัตว์ fading back. ยัดแม่ยิงลงคมกิบ has already happened. So วิ่ something นี่ now ด้วย pretty deadly. สวยโอ้โหมันยังได้ไมค์ฟรีปีตัวหนึ่ง Lucky there to even get one. ยิงลมคมกิบม่อนคุ้ง It's ugly face. สวยมาก something about that let's go
the man with the เฮ้ย responsibility สโมกมาแล้ว to close the distance. นาย Now they'll หี be a ประตู little bit เปิดยัง slower on the way around these corners. เฮียแล้วมันเข้าแน่ไอ้สัตว์โอ้โหเฮียสติมันค้ำเหรอวะ And Munchkin caught him unaware. เฮียมันค้ำตรงนั้นเลยเหรอวะเพราะเดี๋ยวเพื่อนมันกำลังจะมาอะไรใช่ไหม Defensive advantage and Divide walk สวยมากเอาให้ได้ 19 kills, looking for his 20th and his third of the round, and it looks like he might. Oh, he will get the opportunity. สวยมาก Doesn't matter. ว้าว Money falls 8 to 7, and now this gets me excited for PaperX. That round puts อาจจะมีบางอย่างเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าอีกฝั่งจนครับ I like the way they play it as well. After the initial อาจจะมีบางอย่างเกิดขึ้นว่ะ player lurking, they know that หรือ there's ว่าเจนจีมันก็ไม่ค่อยเอาเหมือนกันวะ steal a gun away. So they 3-man push. มันอาจจะเลือกแมปนี้มาเนี่ย Something's on the other side. And even though นั่นก็เป็นเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้ถนัดเพียงแต่ว่ามันเห็นว่าเปเปอร์เล็กมันเละมาอะไรอย่างเงี้ยป่ะแต่วันนี้ว่าเปเปอร์เล็กมันก็หยิบเซนติเนลมามันเป็นเหมือนกัน topping the entire แต่มัน scoreboard อาจจะแบบ right ไม่ได้ now. ช่ำมากว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันช่ำหรือเปล่า They เชี่ย know ละ it's gonna be here. They ถอย know ก่อน it's เลย a มึง high ซัม chance ติง of ไอ้ it. เหี้ยเอ้ย They're actually gonna เว้ย really เกือบ put ไอ้ the สัตว์ pressure on early. เชี่ยนี่เล่นหวาดเสียวมากเลยอ่ะมันจะมาล่าปืนมึง Players lurking elsewhere. Trap just got broken on B. So now for เสียวจัด PaperX, they have to be worried about the flank. It means you're อย่า not แพ้ gonna อย่า have ตาย second โง่ there to ๆไอ้ help เหี้ย with อี this กฝั่ง fight. นึง Instead, อีกฝั่งนึงแม่ปืนพกแม่เย็ดใจเย็นๆคุยละไม่เป็นไรไอ้คุยเอ้ย They've been left to try and trade it out. เหี้ยแล้วดีวายเช็คมุมหน่อยควายโปรเพลเยอร์มึงเดินแล้วมึงเช็คซ้ายด้วยไม่เช็คมึงโอ้ยจะเช็คยังยากเลยอ่ะเช็คเผื่อเช็คตายเลยแหละโอเคทามิ่งดีมันไม่ทามิ่งดีแล้วคือดีวายมันเดินมาพอดีเห็นไหมมันเดินมาเจอบอทพอดี Why are they not trying to fight for any bit of control? And that's not something they'll find an answer to. ไม่งั้นมันเดินมาตั้งแต่ทีแรกมันโดนไปแล้วเอาล่ะมันรู้แล้วนะโอเคนกบีไปแล้วก็ไปที่น้ำตก2คนเลยเหรอโอเค This could be a big win if it comes เหี้ยละ through. Nice ปืน work มึง from ไอ้ Meteor. เหี้ย One bullet left. And nothing being spotted towards the spawn. This means they know where they are. โอ้ยเหี้ยยัดแม่ไอ้เหี้ยยัดแม่คุณไม่เนี่ยเพชรเป็นพกควายยิงเพราะปืนไอ้ซัมติงอีกแล้ว In the hands of PaperX. โอ้แพ้ปืนพกอีกแล้วครับท่านทีมเฮียนี่มันเป็นเฮียแล้วไม่รู้ And one medium gun also very ambitious to go for this. That could have put it to a 1v1. หล่นทีเกมเปลี่ยน None of it. That's what I said. เว้ยแพ้ปืนพก He knows he'll ไอ้เฮียมันแพ้ปืนพกอีกแล้วกูจะร้องไห้ Okay, I've got the first one. He always speaks for the second, and weirdly, he always gets it. That's the thing. Every time I'm sat there going, I'm ready to critique, and then he gets the kill, and I'm like, well, I guess that was the right play. Well, uncouth, but it works this time. Certainly caught his opponent. แล้วมันยังซื้ออยู่นะ 9 to 7, and claiming that round. PaperX have weaknesses. An operator in the hand of something. Look at where he is. It's not really an opping angle normally, is it? Oh, nice flash. That's good. But he hasn't got the dash anymore. It's faded out. But Munchkin. Oh, the shot's missed. Munchkin's been given a second chance at life. While the showstopper is again just. Oh, I thought just used for space. But he fires it out close. ยิงไม่ออกAnd now he realizes สวยมากไอ้เหี้ยยัดแม่มันยิงไม่ออก got a lot to work with. เฮ้ยได้อยู่ทำมิ่งดีโอ้โหลุกฆ่ามันดีลุมบีดีมาก But it hasn't happened at all. เฮ้ย They went aggressive. ลุมบีได้ดีมาก Made this one problematic. Spike already planted at least. So they're gonna have to respect it. วางไปแล้วเดี๋ยววิ่งวางไวมึงไม่ต้องสังเกตเลยเว้ย And they have a pretty nasty ปืนด้าน potential crossfire just with the amount of time that can be born. Munchkin is just looking at that เหี้ยมันไม่ได้จะ That's สู้ all he really aiming for, sitting back, waiting for the push. He manages to สวย land จัด the first, almost onto the second. The PaperX ไม่รู้จะ responded ด่า in ควาย time, a back and forth so ยังไง far in this second half, and they close the gap once again to just one round. Well, that's the response and resurgence we wanted to see. This game, this map, and indeed this series. ดีมันไม่ลองยิงมันไม่รู้ไงมันถือว่ามันพลาดไปแล้วกันนะถือว่ามันพลาดไปถ้ามันลองยิงใส่พื้นก็แตกไปแล้ว But you know, you make a decision there. Do you gamble it? Do you not? And well, he chose wrong. Chips on the wrong color. Well, 9 to 8. And for PaperX,
It looks like they've ถือว่าเมื่อกี้ถือว่าได้เลยนะเพราะว่ามันเสียอันติคิวจอยไปด้วย There's a Viper's pit online with 1 kill from Munchkin, 1 orb, 1 plant. เขาเสียอันติเขาเสียอะไรด้วย Has got basically an เฮ้ยมึงบินไปโอ้บินมั่วเลยสวยมากม่อนสวยมากไอ้ม่อนคุ้มแม่งบินลัดโอ้สวยมากเก็บปืนให้พี่ด้วยม่อนคุ้มมีใครเก็บปืนให้ไหมเนี่ยไม่มีใครเก็บออฟซัมติงแสดงว่ามันน่าจะมีคนพูดแล้วบอกพี่ซัมติงพี่เลิกออฟเถอะ And that's the thing. You don't really think at the time. พี่เลิกออฟเถอะพี่ Still great, but it seemed like Genji just let the foot off the. เอารอพี่เอารอโอเคครับ Now we're starting to see players rise up. You were mentioning it. The distance between Devi and everybody else was a lot. Well, something has been closing the gap. แสดงว่ามันก็บุกไม่ได้ว่าช่ำเหมือนกันเฮียจังหวะนี้ใบฟีกแม่งติดแมตช์แรกแล้วอ่ะเฮียวิ่งเลยเป็นซากเลยสวยมันลุมเย็ดมึงแล้วสวยมากดีวายเลือดเหลืองทุกจิ๋มบดยังเก็บได้1ตัวถือว่าสวยมากแล้วมึงอ่ะเก่งมากขอทำมิ่งดีๆอะไรอีกตัวนึงโอเคไม่เป็นไรให้เพื่อนมึงเล่นเชี่ยโอ้ my god ทำมิ่งสแปมleaves it onto something. As said, he's had a real resurgence. ไม่เอาหรอ May just fall back to enable the ต้องเอาไอ้เหี้ยแค่2คนเองมึงเปิดเสียงมาตั้งแต่บ้านมึง I think they know exactly where he is. เอาดิ Still wins the battle. 3 bullets left in the clip. Hit's been dropped. He's already going to spot one, but he's now just out to the. เย้มึงเอ้ยมันไม่หนีไปไหนหรอกมั้งมึงก็รีโหลดเลยก็ได้ And it's a back and forth once again. แต่ว่ามันก็ควักปืนมาซัดเลยก็ดีเหมือนกันแต่ว่าจะได้ว่ะเฮียจริงๆมันอยู่ในตำแหน่งได้เปรียบนะมันจะมุดหัวไปรีโหลดแล้วคอยจ้องไว้มันยังพอได้อยู่นะโอเคแหละคืออีฝั่งมันก็พกแล้วเหมือนกันนะไม่เป็นไรมันก็แค่ยิงสู้ไม่ได้เฉยThey've got a lot set up because there is a showstopper for Mun yet. Other than that, everybody is just on the rifles. Credits are low. Genji could be on the home stretch very, very soon, and Forsaken in that corner needs value. They've not seen him. He's good for one texture. Could be very, very pivotal facts for us as Paper X wants to move back through. So many players are low. One extremely low in the corner. It's the Roleplay. That's the thing though. That's the low HP player that goes down. I don't think they're going to mind that whatsoever to put it back into a 3 versus 3. Something about to try and go through this. His teammates. ต้องรอให้เพื่อนเข้าก่อนนะ No flash available for Devi, so it's just going to have to be the rule. Something already managing to retrieve a ไอ้เหี้ยโอ้จบเลยโอ้ยเย้ยิงเลยหัวมาดีๆ They don't have backup credits. They don't have anything in their pockets other than a Blade Storm. This could be the beginning of the end. It feels that way, Tom. 2-round cap. Genji in this series have just been miles ahead when it came to these rifle rounds. And again, it seems strange that 13-8 to talk about it as a dominant game. Yes, it is a strong. โอ้โหแล้วตาดิจนด้วยมึงโอ้โหเหี้ยรอขึ้นแมตช์พอยต์ 4-0 start. GG. And Paper X managed to just about get ahead. When it came to rifle rounds, they weren't able to succeed. Now early push, it's not quite a rifle. Instead, it's a set of blades, and those don't even get fired off. They lay by his side as he falls to the floor. Something down, so too is Devi, and they're ready for another player close. There seems to be nothing that Paper X can do to surprise this Genji roster in the last few rounds. And with 12 looking like it's on the board, Tom, these players, they have to be feeling แต่ตายนี่คือมันขึ้นแมตช์พอยต์ก็จริงแต่เรายังก้าวนะก็คือแค่3แมตช์พอยต์อะไรเงี้ยน่าจะพอได้อยู่มันไม่ได้แบบว่าต่อ7หรือต่อ6หรืออะไรเงี้ยต่อ9 than a team that they know the devil they don't is coming เดี๋ยวตาหน้าก็มีปืนด้วย Genji have got their number this round at least was a weaker investment but they had to use one of the ults and it got absolutely nothing. And the second we've got into these post fights, that's where Genji have looked their most fearsome. A team from last year that
started strong, had a massive fall from grace, made a huge overhaul of this roster with risks taken. Players brought back who had been in a Masters right at the beginning of Valorant, a player they got from ranked, and players that have not found success elsewhere. Texture, one I think we can really highlight. Like in G, he was okay. But to go into a Gen G roster that's now playing for a minimum of top 3 if they win this match, unheard of, surprising, and now looking like that pinnacle of Pacific. Looking to try and do what no Pacific team has ever done before. Take themselves to an international victory. The PaperX are not dead. Not down. Stamp them out. Definitely looking injured. Path to recovery, 3 straight rounds in OT in the 3rd map. A lot of win conditions. Gen G, 3 ultimates to fight your way through. Active ones, not impactful ones. There's the lockdown, the showstopper, and of course the nightfall. Any one of those can open sights, pull you out of sticky situations. That was the defenders, but it's covering Munyet's push forward. Problem is, okay, good nade up close. That's going to force that player out. The push on mid is spotted as well. And it looks like they've still got a fight. ม่อนมึงยาวอะไรม่อนคือมันมีเพื่อนคอร์สอยู่มึงก็รู้เนาะ Oh, it's fake information. เฟกว่ะ สวยว่ะ A little bit of an advantage for Mind Freak because he's คือมันก็รู้นะไม่ใช่ว่าไม่รู้ว่ามันรู้นะเว้ยเพราะไอ้ฝันก็ยิงอยู่มันแล้วมันมูฟลงไปอ่ะ Very much known มึงก็ยังจะไปเอามันอยู่ Mind Freak's on the wraparound, wants to move towards that singular door. For this, Devi needs to buy some time. He still has a flash to play with. There it goes. It's popped and it's cleared out this corridor. Devi's even won the fight. The smoke is down. A chance if Mind Freak can make it to Devi. If they can take this fight together, but they don't know where the last players are. And the nade has even forced them back for a second. The time now very low. And with 2 players still to root out, it might be too low. Devi just dodges that seize, but Mind Freak down. The time now not to be played with. Okay, no, Texture went out swinging. There's no chance. There's no chance whatsoever. He had to stick it underneath his nose, and short of a big misplay, just never swinging the other way. 13-9 and 13-8. A consistent ไม่เป็นไรหรอกผมก็คิดว่ามันจะได้ไปดูคู่ต่อไปไวๆอ่ะเนาะไอ้สัตว์เละ It's on to the upper final. Yeah, it is สู้ another ไม่ได้ huge เจนจี step ของ up จริง play for Gen จี G. จี No doubt at จี this จี stage เจ that น they จี wear the crown when it comes to Pacific. That's not the crown แบบ they're gunning ซา for บาย anymore. ซาบาย They said it at the time. Their goal was to make it to the playoffs. Well, they've made it there and they've continued to push forward in that upper bracket. A team that said that last year นี่ไงเดินมาละ didn't really do too much, didn't really give us much to be excited about, and then bringing together a mix of players that วันนี้เล่นไม่เอาเลยว่ะ didn't expect to do well, definitely didn't expect to get this far. They continue in that upper bracket to fight off and be the representative as they face Americas, and they send the previous Pacific champion, a previous กระชากคอแล้วกระชากคอ one แล้ว of these events down into the lower bracket. กระชากคอแล้วไอ้สัตว์ Although only บอก 1 เลย round in the difference, Tom, this was definitely a much better จิก feeling หัว from ก็ the ไป side of จิก PaperX. หัวไป They ซ้อม fought their นะ way ครับ back in from an ในห้องซ้อม 8-1 ไม่ได้ซ้อม deficit เกมนะครับ to ซ้อม a ผู้ full เล่น scoreline in the end, but despite อุ้ยท้อง that มัน streak of rounds, Gen G take the victory thanks to map number 1. มีสายล่าง pick มี where สาย they ล่าง just ครับ didn't get started. คือ Yeah, that's a big ต้องไปรอ concern ตั for ด them. กับ Moving on to an คนผู้ elimination แพ้กับรอบ series ต่อไป next. ไง They แต่ won't ถ้า have แพ้ a อีกรอบ chance ต่อ to ไป have a เนี่ย slow แพ้แล้ว start. ตก They've รอบ got กลั to บบ้าน come เลย out swinging off the bat for Gen G. They get to watch their opponents play, figure out who it is, take some notes. This is a very nice position to be in, and a chance to make a historical run here in Madrid for their region. But that's always been the thing. Like we talk about Pacific teams as My a feet flash in the 13-3 panแบต all เด the มากวัน time. นี้ You look My at the feet Zeta run. You could even throw My a feet Chinese ไม่ team ลั่น of เลย EDG in there ตาย as เอา well. ตายเอา Making a run. PaperX making a run. This Gen G squad though, it feels different. They สายล่างจะเจอ so ใครกัน much เนาะ depth to เจอ them ใครก็เหนื่อยครับ individual พูด plays, ตรง but they have such a ๆเป็นบริ solid อ่อนสุดละ structure, ในรอบ great ในซี trading, เพย์ออ and ฟเนี่ย also อ่อน it just สุดละ looks like the เจอใครก็ individuals ตาย on that team have leveled up from last year. They look like different players, even if they're in เจอใครก็ different ตาย roles. Some coming แต่ from คื the อ tier เจ 2 อ as ลาว well. ยังดีกว่าเจ They อ are an เจอ absolute เซนติ joy เนล to นะ watch. แต่เจอ And ใคร the ก็ fact ตาย is, ครับ I don't know where แต่ this คู่ ends ต่อ up. ไปหวัง They ว่าจะ could สูสีมากกว่าวัน genuinely นี้ be นะ there lifting the เอ้ย trophy. คู่ It มากกว่าคู่ definitely เนี้ย feels คู่ like นี้ they แม่ง have a long road ahead ไม่ of ได้ them. มีความสูสี Hopefully เลย no bumps in that มาเดี๋ยว road. เปิด prediction ก่อน And the reality is, you know, Texture for me, certainly someone to take notes on because this guy, he was
good before, but now on the international scene, up against some of the best in the world, and he's leaving his mark. He's already left his mark. ลาวที่ชนะ EDG มาแบบน่าประทับใจนะครับผมน่าประทับใจมากเจอกับทีมหลอกเด็กนะครับผม I think I love the fact that just even hearing them talk about each other, it's Munchkin elevating his teammates. Like I think that's such a huge compliment. รอดูเลยครับน่าดูครับ Oh, he's a great leader. He's playing great individually. Like all of these compliments, it's a nice thing. But to say รอกันนะมันต้องรีพิกนะรอมาดูพิกแบนแมป the first players coming out of Korea, Lakia, to play at a Masters event, and you're going, yeah, this guy has made me better. As someone who's coming in as a relatively new leader, that's such a huge compliment to hear from. And I think that's the great thing about this team. You look at them on the stage, you look at the texture, just having a great time. Everybody like standing up, like bows and arrows. Like this is looking like a completely different squad. And honestly, I am so impressed with what we've seen. Luckily, now we get to hear from Munchkin as he's going to be down on the stage. La victoria más convincente para Gen.G hasta ahora. The most convincing victory for Gen.G so far, and it had to be in playoffs. Tenía que ser en playoffs. Para que me cuente un poco de lo que ha sido esta partida y lo que ha sido este recorrido. The first thing I'm gonna say is, can my hero come back? Can we hear more Gen.G? Where the Gen.G fans over here? มาดูล่าม ¡Ay, Cocho Satoru! En la que se hacen algunos cambios por el lado de PaperX, había alguna idea y en qué se enfocan especialmente en este segundo mapa para que el cambio de composición no le afecte a Gen.G y puedan cerrar un 2-0. Munchkin, first of all, congratulations. The first thing I want to ask you is, I want to know what goes behind the scenes when we get to see that. Mr. Beat เหรอเฮ้ย Mr. Beat เหรอ On that second map, it seems like it was slipping away, but you were able to take it back right at the end. So what was the focus to make sure that map would go your way? 로터스에서 페이퍼렉스가 조합을 다시 한번 바꿔들고 왔는데 이제 젠지 선수들은 그거에 대해서 어떻게 풀어나가려고 대처를 했는지 궁금합니다. 아무래도 갑자기 이렇게 따라잡히는 모습이 나오기도 했거든요. 일단 저희가 사이퍼 상대를 많이 만나봤. ไม่ได้อยากจะฟังมึงครับ Is there third map? No third map. Mr. Beat มาทำเหี้ยอะไรในนี้วะหรือว่าตัวจริงวะไอ้เป็นตัวจริงก็ได้เนาะ We're familiar with going up against compositions with Cypher, so we first thing we talked about was how to play against the Cypher comp, and I think when PaperX were making the comebacks, I think we had some miscommunications and mistakes going on, but we were able to, set it straight. Lo que nos cuenta de ese mapa de Lotus es que ya habían jugado en contra de composiciones de Cypher, así que el enfoque principal era cómo tenían que jugar en contra de ese Cypher, y cuando PaperX en esa segunda mitad estaba ganando las rondas, el enfoque principal era en que la comunicación no estaba de la mejor forma y después la podían arreglar y cerrar el mapa. Ahora, mientras más vemos Gen.G, mejor se ven. Sí se consideran uno de los equipos que bajo presión puede brillar más comparado a los otros tres que tenemos en estos playoffs. The more that we get to see Gen.G, the brighter and the better you're looking. In a 2-0, you find yourself to be one of the teams to be better under pressure compared to other teams that we have in playoffs. 계속해서 경기를 치를 때마다 강해지는 모습을 보여주고 있는데 젠지라는 팀이 먼저 좀 부담감이 더해졌을 때 더 잘하는 팀이고 또ไม่อยากฟังสัมภาษณ์ไปดูโปรโมหล่อๆ Dap each other up real quick. What? High five each other real quick. I remember playing against you guys in scrims back in Iceland. Yeah. It's been a while since it's been a hot minute. Yeah. I remember you guys were คู่นี้น่าดูมากเลยนะ I'm super happy you guys are here representing the night with us. It's good for a change. Nobody is standing in Loud's way as Loud make their way to the playoffs easily. Com certeza, acho que essa última partida foi o nosso pico de performance até agora no nosso time novo. Sentinels have done it. Sen City here to play. At this point, everyone wants to beat us. So far, it hasn't worked out for them, and I don't think it will. Cara, a adaptação do QCK tá sendo muito boa. Eu acho que ele nasceu pra jogar com duelista. At the end of the day, anyone can take it and win it. It's Valorant, so it's true. Just who plays better that day. หรือมาแทนย้ายมาขอบคุณครับแต่ว่าผมมีคำหนึ่งคำถามหนึ่งที่ผมเก็บไว้ในใจนานมากแล้วแต่ผมไม่กล้าถามเอาจริงผมว่าน่าจะถามได้ไม่น่าเกลียดหรอกเพราะว่าผมเพิ่งมาดูนะครับผม
จอห์นคิวทีมันเป็นญาติเป็นอะไรกันกับไอเทนป่ะวะอันนี้ผมขอถามเลยมันเป็นญาติกันปะหรือมันเป็นพี่น้องกันหรือเป็นอะไรกับไอเทนปะหรือไม่เกี่ยวข้องอะไรกันผมสังเกตมาแล้วแต่ผมแบบผมเก็บไว้ผมไม่กล้าถามแต่มันหน้ามันเหมือนกันมากเลยไหมพี่คิดเป็นผมเลยพ่อมันไปไข่ทิ้งไว้หลายประเทศอะไรอย่างงี้ป่ะวะเพราะแบบหน้ามันเหมือนกันเลยนะเว้ยหน้ามันเหมือนกันเลยครับ So far it hasn't worked out for them เนี่ยหน้ามันเหมือนกันเลยครับเหมือนหน้ามันเหมือนกันหน้ามันเหมือนแบบเหมือนกันเลยอะแต่คนละทวีปเลยไหมเอ็นแคนาดาจอยที่คนละแต่เหมือนจริงผมก็มันแบบแต่ไม่อยากถามไป 깔끔한데 선글라스가 저팔계. 안돼 상범이 Can we win the Masters between me and Genji? I mean, definitely. And even if we don't make it far, I hope they do win the trophy for us for the Asia Pacific League. ไอ้เฮียนี่ก็ออกตัวว่าแพ้แล้วไอ้สัตว์ถ้าเราไม่ไหวก็หวังว่าเจนจีจะพยายามคว้าแชมป์ให้ได้ Last game against Genji was a bad fight and we didn't manage to win. 이제 플레이오프의 진출이 원래는 첫 목적이었는데. Genji, this team looks scary. Valakia, it is a return to greatness. แต่ที่มาทรงไม่ดีจริงพี่รู้ตัวก็รู้แล้ว 너무 이루게 돼서 기쁜 것 같고 남은 경기도 이제 잘 준비해야 할 것 같습니다. I can't believe it! PaperX keeping. แต่คือมันแบบก็แบบniceแหละมันก็ดีแล้วแต่คือแบบอยากจะให้แสดงความแบบ aggressive มาหน่อยอ่ะคือถ้าเป็นผมก็จะบอกว่าก็โอเคครับเจนจีเก่งกว่าครับแต่ว่าเราเองก็เก่งไม่แพ้กันแต่ถ้าเกิดว่าเขาชนะผมได้เนี่ยกูจะขอสาบแช่งมึงแล้วกันถ้าเกิดผมไม่ได้แชมป์ก็อย่าให้แม่งได้เหมือนกันขอให้แม่งแพ้ครับอะไรเงี้ยคือแบบใส่ไปเลยถ้ามันชนะผมก็ขอให้แม่งแพ้อีกคนนึงอีกทีมนึงก็แล้วกันผมไม่ได้มันก็ต้องไม่ได้เหมือนกันคืออะไรประมาณเนี้ยaggressive ไปเลยแบบโชว์Very well. เอเชียแปซิฟิกไม่ไม่เอเชียเฮียงั้นแหละนะครับผมใครชนะกูแช่งหมดแบบนั้นอ่ะ Calls and stuff like he's very confident unlike the previous matches. I'm very proud of him. I'm very proud of him. And the block is ready. You're not gonna miss. I'm very proud of him นี่หมายถึงไอมอนเย็ดนะแต่คือล่าสุดแม่งแมตช์พอยต์แม่งไปมงใส่เขาไอหน้าหี The same PaperX. 일단 저희가 이제 딱히 증명을 해야 될 필요는 없는 것 같고요. 그냥 네, 뭐 무시당할 그것도 없는 것 같아요. เก่งจริงต้องบอกว่าเก่งจริงก่อนควิกมาเราควิกไม่ได้เล่นดูเอลลิสครับแล้วมีชอบเด็กกับแอดปานดูเอลท็อปโลกเหมือนกันอ๋อเข้าใจละแพ้ไปละ 2-0 ลาก่อนไอสัตว์ท็อป 10 player เฮ้ย the top best เฮ้ย 10 best play ว่ะไปดู play 10 Yeah, the gap closing top now. play Monnier gonna be Monnier is That's rough. Blinded and Monnier just popping off. Monnier เราเรียก Monnier นั่นแหละ right there. Over towards Shybox, this guy's on for it. He's absolutely on the money today. They just play it down a little bit, yeah. Just relax and humble. Be like the fans on Twitter. Be, you know. เอาจัด They have no map control. They are just looking to take it to the elbow. Perfect. He hasn't killed anyone yet, but he just slaughtered every member remaining of EDG. About him struggling to break through the sights at the entry roll, but I'm not even sure what role I call this. He's just shooting people. He's playing attack on defense. 18-5. กูละเกียดรีแอคของมึงเหลือเกินนี่ไงโอ้ที่ว่ามันกระโดดชุบหลบหัวหลบ It's a Hunter's Fury pulled out of the bag. Not finding its mark just yet. Some damage, but Sadik and Les quickly trade that back. Very few defenders left standing. In fact, now just one. Smoggy's on all fours. Aodong tries to get. No! A single shot. Actually, to tell a lie, they used the no command and the Hunter's Fury, and they didn't even get a kill in the round. I think we've just got to start thinking about map 2. This is not even remotely close to what we were expecting coming into today. And we've already seen in the past the back and forth between Khan. ลบเป็นแมทริกเลยมินิบูเซตเดย์ orchestrated in time something seemed to go for it. That
It's ridiculous. จำเพลงนี้ไม่ได้แต่น่าจะดูอยู่จำไม่ได้ To his back here, plenty of players now rushing into it. No detainment forwards. Miniboo taking a fight, and it is galvanizing, sticking onto the defuse, but a stray shot found. Half though. What an out, Miniboo! What a time to come alive. Outrageous round from Miniboo. He has to react to Divide be in there and hit the headshot. Opportunities. อ๋อนี่ไอ้หัวคนละเม็ดเลยใช่ไหมนี่ไอ้เหี้ยนี้อันนี้ดูอยู่แคปสิ้นหวังหัวคนละเม็ดปิ้งปิ้งปิ้งเลยล่ะ Through mid, there's a rocket. It's sent loose and flying again. Where's it going into the back? It didn't kill him, man. He still stands tall. Try and conquer him. Try and take this side up, but the anchoring players are making a mockery of the Paper X players. โอ้โหแต่ตกรอบไปแล้ว You know, forcing some kind of play out of him. You see that Benji predicting the fact that Alex is going to be smacking his desk. I swear that's what he's going for there. แต่เดี๋ยวก็ตามไปนั่นแหละ But Zelsis is still tethered to his turret. 15 seconds less. 10. Just no chance, surely. Anything taps it, hoping that a few of these players will be out wide and open. Unbelievable! This time! Unbelievable! Milliseconds available! Celsius is miles away. The Nightfall going to confirm that he's not playing towards Rubble. Narrate, 9 below! จำได้เราคู่ต่อไปนะเราคู่ต่อไป Everything stacked against him. โอ้จำอันนี้ได้อยู่ที่ว่ามันแบบเหลือแค่3คนเหลือแค่3คนก่อน3ต่อ5ป่ะน่าจะใช่แล้วคือเหลือตัว3อะไรเงี้ย In a lot of trouble, emerging from the smoke element. Surprise! How has he gotten all three? He was 45, now 15 HP, with nobody, all alone. The frenzy up close in heaven. He has thread the needle beautifully for that one. And with Texture being on 15 HP, to be honest, after what I just saw, it's anyone's game. But 14 seconds left. Nobody has to be so quick. And look at Texture. He's already here. This could decide it. If he can speed his way through heaven, he might get the angle just after the plant. It all depends on where nobody's looking at the wrong way. Texture's got 4. The pistol goes to Gen G. This guy's insane. 4 bullets and he gets 3 kills on 45 HP. Look at him go. Give it to him. แซ่บมันเก่งจริงครับไอ้นาย And now, Money's got to know there's something over here. What the hell was that? The paranoia is going to go. นี่มันกระโดดไปโอ้ช็อตนี้สวยอยู่แล้วเป็นไอ้ช็อตเนี้ยมันเป็นช็อตพีคด้วยนะที่แบบว่าเหมือนแบบไอ้เหี้ยมันทรงแพ้มันมาเลยแต่ได้ราวเนี้ยที่แบบทำให้คักกลับมาคักกลับมา This guy is just unreal. What a round from him. A flawless in response. Show me this again. เอ็กเจอร์ปีที่แล้วอยู่กับบอลเหรอครับ He did, yeah. He got an extra boost off it. งานแบบ That laugh is terrifying. ดูมันขำดูมันขำ He certainly turned up today. 3 kills already, and well, it doesn't look too good for Paper X. You might think this is an eco. Oh, The weaker weapon on Forsaken, good for 2. Maybe more to be found, but nobody low. He's 90 HP, finding another 3. Ace. For Forsaken, an ace to put in the first round on the board for Paper X. That's the most ridiculous thing I've ever seen. 2 kills at the judge, and then just manages to isolate every single fight. I literally brought a tear to my eye, Tom. I had to wipe that one away. Ladies and gentlemen, drop on him, actually. It's going to be Heretics to draw first blood, but Tens answers back and perfectly so. ไอ้นี่น่าจะเป็นที่ว่า first round เลยใช่ไหมไอ้นี่คือแบบว่า round แรกผมแข่งแล้วมันเอสเลยจำได้อยู่ Tens and Zekit locking down this position. Ten is back. And it kicks off with an ace here. กูรอดูเลย Ten is back ไอ้สัตว์ผมเชียร์ลาวครับไม่ต้องกลัวครับรอเชียร์พี่ซัดแฮก There's just so many challenges. So having some time to รอ and be better อันนี้อะไรวะเนี่ย to handle opponents studying us is a huge relief and a confidence boost for the games ahead. I
I mean, this is the thing. They've already achieved everything so far without that a little bit of a break. So how much stronger do you think Sentinels are about to be? I think they're going to be really strong. We've already seen, even with the low prep time, how good this team is counter-stratting. Against both Heretics and KC, I think the squad came in with really good game plans to fight forward, to punish their opponent's fantasies. I think they're really good when they have even more time. And we saw that in Heretics when they went into playoffs. They further leveled up. This is a squad that when they really take that effort to study their opponents and come prepared to a match. Yeah, and I think the individual performances here, Sassy a little bit of a concern, but I think if there are going to be any change to the composition, the way that particularly Zek and Tens are both performing individually, there's room there to on anything potentially, and outside that, John QT as well. Individually, yeah, let's talk about Tekken here. We say okay. We've been kind of debating, you know, rookies here and there, but there is no debate when it comes to these two Mimi. They are just the best right now in this tournament. Yeah, both these guys are looking like top 5 players in the tournament on the same team. And the thing is, they're always playing. These guys out on the server, they're good friends. Their teammates call them the kids of the team. They're always hanging out, and they're setting each other up together in the server as well. They're a very aggressive duo. You'll see them take risks, but the difference between them and maybe a team like PaperX Forsaken per se isn't it's really integrated into John QT's system. When they go for these risks, when they go for these early fights, the rest of the team is calling around that. They hear Zek and say, hey, I want to make this play. Tens knows how to set him up, and the rest of the team adapts around that really, really well. Yeah, and I think as well, just to double down on that, the support system here is really the difference. To have everybody here delivering individually, Zek and Tens being the ones to lead the charge. It's terrifying to have to go up against them in this game. But let's move on to the other side. Had a slow start, but Hybuck, as you know, even when they've had a slow start in the past, they always go really, really deep and take the เชี่ยผมชอบฟุตบอลนะแล้วผมก็ชอบบูล็อกด้วยว่ะแต่ว่าผมกำลังเล่นผมกำลังเล่น FC 24อยู่พอดีเฮียคือแม่งแบบผมไม่อยากเล่นเกมฟุตบอล2เกมที่มันแบบผมไม่อยากเล่นเกมฟุตบอล2เกมอ่ะเพราะว่าแบบมันจะไม่เก่งเลยสักเกมหนึ่งไว้เพราะ2เกมนี้คือแบบมันเป็นเกมฟุตบอลเหมือนกันนะแต่มันไม่มีเหี้ยอะไรคล้ายกันเลยครับไม่ว่าจะเป็นจังหวะการเล่นการกดสกิลอะไรเงี้ยผมกลัวฝีมือผมทีหน้ากดเวลาผมจับจังหวะตอนนี้ผมจับจังหวะ F4 ได้แล้วแต่มาเสร็จมาคอลแลบกับแบบน้ำหนวดเขาอีกอ่ะเหี้ยอะไรวะเนี่ยเวอะไรเนี่ยมึงลินเหรออินซากิบรูโน่เป็นลินเหรอหรืออะไรเนี่ยกานาโชโอ้โหจิบาระบาจิระมาคัตแลนด์ฟอร์ดโอ้โหแฮร์รี่เคนโอ้แฮร์รี่เคนบาโนโชเอบุลเลอร์โอ้โหบุลเลอร์เป็นอะไรจีเย็นเคเขามีหลายตัวด้วยโอ้การไม่สวยๆเท่ๆทั้งนั้นเย็ดแม่มันคอลแลบกันแบบไหนวะนะมันคอลแลบกันแบบเป็นการ์ดแหละไม่น่าจะมีอะไรมากมันน่าจะเป็นการ์ดแหละอันนี้มีฟุตตำแหน่งไม่อยากเล่นไหวเย็นเล่นแล้วแบบตัวพังอ่ะตัวพังจริงๆผมชิดจังหวะ FC 24อะไรเรียบร้อยอ่ะไปรับอีกแล้วรับผมที่แบบไปรับผมมาเปิดกาชาอย่างเดียวบอกป้าคุณอีกครับรวยไงจัดไปรับของฟรีอย่างเดียวพอได้อยู่รวยไงเปิดกาชาแต่ไม่เล่นที่ปรับปรุงเปิดมงเดี๋ยวได้ฟรีกับทุกตัวอ๋อค่าดีใจแบบใหม่ค่าดีใจใหม่เลสไตล์คลาสสิกนัมเบอร์10ผมคงไม่เล่นนะบอกตรงผมไม่เล่นเพราะผมเล่น FC Good spot, he's seen the run. In by Saka. มี2มาด้วยสิ Beautiful, just beautiful. เคคลาสสิกโนเทน
Partey. Tomiyasu. Havertz. Oh, lovely. Martinelli. Oh, man in the way. Finally. อะไรมึงเอาจังหวะคุกคีอีฟุตบอลมาให้กูดูมา มาแล้วครับทีมหลอกเด็กนี่ครับผมเน้นขายของอย่างเดียวไอ้จัดมาลาวสู้ได้สู้ได้สู้ได้แต่ต้องแผนตึงๆแต่สู้ได้ซื้อบันเดิลเซนติเนลยังให้เซนติเนลเป็นแชมป์ก่อนเดี๋ยวกูซื้อให้บันเดิลเซนติเนลไอ้สัตว์เดี๋ยวกูซื้อให้ have to offer, but being here is about being the best in the world. And as he stands at this stage, it does feel like เห็นขายบันเดิลจังเลยเซนติเนลบันเดิลน่ะเป็นแชมป์ก่อนเดี๋ยวกูซื้อให้เซนเลือกแมปก่อนนะครับเป็นสปลิตลาวเลือกเป็นไอซ์บ็อกแล้วก็แบนเอสเซนแบนบายแล้วก็แบบ3ซันเซ็ตเชี่ยอยากดูแบบ3จัง Split Ice Box Sunset Results obviously regionally looking back at this, but last one being a 13-3 Sentinels absolutely slapped loud about. Yeah, Split is เจอกันล่าสุดเซนตบยับ 13-3 อันนี้คือเซนเลือกไงแต่คือลาวเลือกที่จะดีเฟนต์ก่อนนะครับและไอบ็อกเนี่ยเป็นแมปลาวแล้วแต่เซนติเนลเลือกโจมตีก่อนนะแสดงว่าลาวนี่คือกันก่อน2แมปเลย3แมปเลยล่ะถ้าเกิดมีแมป3ด้วยเนี่ยแต่ลาวไอบ็อกมันโหดนะเว้ยซันเซ็ตมันก็โหดมันโหดคู่อะแต่ผมจำได้ว่าซันเซ็ตลาวมันโหดก็มันตกจีนกระจุยก็ไอแมปซันเซ็ตนี่แหละกับไอบ็อกเนี่ยแหละใช่ไหมผมว่าจากแมปน่าจะมัน look back, see what went wrong there, but even the best teams haven't been able to beat Sen there. I look more towards the rest of this pool. I think Icebox and Sunset, both teams are incredibly close on how they play. In particular, Icebox leads towards Louds. I really expect us to get a third map, to get Sunset, and that's so exciting because these teams are both excellent at the map, but with very different reads. One playing the Breach and the Phoenix, the other playing the Gecko composition. Both have these great reads. Both have really cool ideas for how they take space on the map. Really hoping we get there. Yeah, and I also, you mentioned a little bit of doubt perhaps in Sassy here, but Hypok, he's going up looking forward to this matchup. มาดูว่าใครจะเก่งกว่ากัน The agent select, how much pressure do you think? แต่ฟุตเบิร์ดเดย์ทีม2มีเป้ครับขอเล่นไปด่วนแป๊บนึงพรุ่งนี้แค่เห็นก็ขนควยลุกแล้วครับคือแบบพวกคุณอาจจะควยโดนะครับเวลาเห็นลูกน้องมองกงมังแก้วหรือที่อะไรกูไม่มีอารมณ์กับเรื่องพวกนั้นหรอกแต่กูมีอารมณ์กับลูกนี้ครับเห็นแล้วแข็งโป๊กเลยครับไอ้สัตว์พรุ่งนี้มาครับเอ็มบัปเป้94วี99เยตามอนเปิดไม่ได้หรอกไอ้สัตว์เปิดได้แต่ตัวควายไอ้เหี้ยแต่เผื่อมันออกไงเป้2เท้าบอกเลยพี่บอกอิดเลิกดูไลฟ์แล้วเข้าเกมนะครับอิดมึงไม่ต้องเข้าเกมมึงดูไลฟ์กูเนี่ยแหละดูพร้อมกูเพื่อนมึงมาตามแต่ช่างหัวเพื่อนมึงนะครับดูกูเนี่ยแหละไอ้สัตว์เกมกำลังมันไม่ต้องเล่นหรอกดูนี่แหละกำลังมันคู่นี้มันแน่นอน In the regional finals, these two teams clashed, and they're kind of taking over that mantle now. Me and you, Josh, we were talking about it just before. Optic Core versus Loud matchup. That was, you know, El Clasico, and now maybe to pass the torch over to this one. Sentinels versus Loud now many times so far in 2024, and it's always pushed both of these teams to great heights. It's possible that we'll see it even later on in the playoffs too. We've yet to really discover which of these teams are going to be able to battle it out against each other and make it deep in a playoff kind of situation. Gen.G looks scary. You do not want to be in the lower bracket if they end up down there at some point.
Obviously, PaperX no pushovers either. But yeah, this is a really cool regional matchup that you have between these two teams. You know, last year we only had one regional title in Americas to fight over. That was Loud that ended up taking it away. This year with Kickoff, Stage 1, Stage 2, we're going to have 3 potential opportunities for regional fights like this. And then also all of the opportunities at Masters events or at Champions. Where Loud and Sen, they're not just fighting here for the rivalry, but they both believe, and I think a lot of the fans do too, that they've got a serious chance of being able to win the thing. I think every team does that's at this event as well. I mean, winning here in the playoffs, of course, you know, not in the danger zone just yet. There's not elimination on the line per se, but it does just, you know, stretch you ever so deeper into that tournament, into Madrid. Gives you a really decent chance as well of lifting that trophy, lifting that title, which, you know, every team here is looking to do. Now that we've got a little bit of time too, just to dig into the map veto, it's going to be electric. You look at the opening map, the analyst desk has talked about it, and then Icebox, yeah, Loud won that in the 3-2 victory that Sentinels ended up putting up. But really close. And Sunset too. There's no guarantees that goes with Sen again if we do end up going to 3. Sen need a good start here, but I think for Loud too, they cannot afford to just get battered as they did previously. About that scoreline, it was devastating for Sen. Early presence showed here by Loud into the main with the boombot, walking up behind the smoke. Want to fight through it. They've got a flash ready and waiting. Literally egoing the smoke. But Zelsis is going to be holding for this one. Jiggles it. Stray shots going wide here. Might be calling for reinforcements. And so far, quick. Going to be called for B main. Quick. And Ten's prepped the paranoia in case this Trailblazer caught contact. It didn't. They've re-cleared B main, but not necessarily going to start taking that territory with bodies. Instead, they're forced to fight in mid. Kawanzin didn't use a... So he's still got that, but it's going to be... Yeah, just straight up. I mean, just dry into it, no kit. Again, want to face the bodies. And to be honest, I think that favors Loud. Yeah, they've lost the reach, but no smokes if they decide to go over and commit to B. And Loud are re-exploring down mid as well. John Cutie and Sewers. Some proactivity being caught here by Sadak, but well, John QT left to do so much more there. Just the one before the trade comes through. Entirely for them. Will be that plan. Wide into the open. Could have been danger there. The nade, I guess, staves it away. And he's got 3 targets to deal with. Luckily, Zella. Okay, Zekin right there. Vulnerable. The damage. Oh, damage. The snake by post-mortem. I love watching Sen set up these kind of little plays. When they were playing against the คือมันเอาพิษดักไว้คือถ้าเกิดว่ามันเทรดกันมันก็แบบเจ็บกับพิษด้วยกับปืนด้วยถ้ามึงบุกมามึงก็ไม่ได้มึงก็ติดพิษถอยก็ลำบากเกือไนท์เพลย์น้องผิดหวัง Already seeing examples of both of these teams just trying to be proactive. แต่ว่าถือว่าเป็น nice play เลย Yeah, that calling that mid push earlier, fighting through into spawn. So I think what I said earlier, both these teams they're going to be pushing themselves to brilliance. I think you might be seeing. นี่คือถ้าเกิดว่าเราอยากเห็นการเล่นนิวนี่ขนาดปืนมันใหญ่กว่ามันยังแบบเล่นแบบไอ้นั่นเลยอ่ะรัดกุมมากอ่ะเดิน2 คนอะไรเงี้ยแล้วแบบเป็นพีคเอ้าแต่เซนไอจอนไปตายจังหวะนี้ได้ปืนอยู่เฮ้ยดูเซตของไอ้เหี้ยแต่มันมืดมากอุ้ยแล้วปืนสู้ไม่ได้แล้วยังไงเนี่ยโอ้โหรีพีคมาก็ไม่ไหวมันเล่นกันรัดกุมมากเลยครับทีแบบนี้ค่อยน่าเชียร์กว่าทีมควายที่มันเน้นมงอะไอ้สัตว์ดูแล้วมันค่อยมีรอยหยักขึ้นมาเลย But if you want to talk about info as it relates to these conversations, Loud constantly need to be jiggle peeking corners, need to be going for those proactive explorations, and that's going to incentivize Sen to play a little slow to try to punish the jump peaks and see if they can สู้เปเปอร์เล็กไม่ได้คือถ้าเกิดว่าเป็นเราเมื่อกี้เปเปอร์เล็กมันจะเอาปืนไปแจกแล้วก็ให้มายิงพวกกูแล้ว Loud can't always ทีละคน run around the map pushing on defense with utility because it just makes it so obvious where they're playing. It's a difficult มันก็จะโดนด่าเยอะหน่อยแล้วกันเพิ่งตกไปสายล่าง Might just get even harder as well when Sen end up swapping sides. They look like one of the better teams here at this event when it comes to their split. Largely due to their retakes. The fundies here for Sentinels though.
Standard. E5 out wide here for that ramp control early. Now setting their sights out into the A side. มาดิครับ Anchor in position. มาดิครับ Nice and tight and safe and really just buying time for the rest. ไอ้เหี้ยกระสุนหมดไอ้เวยทอง Damage has been done. Vulnerable up. Set up for an easy one for อันนี้สเปรย์เพลินน่ะอ้าวสวยแล้วมึงสวยแล้วมึงโอ้ยอย่าให้3-0นะเว้ย Not planted for ไม่ถึงอยู่แล้วพิษมึงโอ้โหไอ้เหี้ยนี่มันเอาจริงเว้ย I mean, look at the way that Loud are clearing this. They're expecting a ยากแล้ว back up. อะไรอะ Holding. สแปมไอ้สัตว์ Going to be the bread and butter of a team like Sentinels just trying to fight scale for it. That paranoia, the timing on it. It's immaculate as soon as the nade comes through. Yep, just ไอ้เหี้ยมันไม่เห็น corners. นั่นโอ้ยสวยควิก Taken out now, just 2 will stand, and it could be just a bit of random spray, a bit of random spam that saves the day for themselves. Traded, Pip going down. Oh, yeah. 1v1. Doesn't really have to gun for it as a bulldog, but will it be all bark or all bite? โอ้มันโปรโดเฟกออกมาได้ครึ่งหนึ่งมันก็ไม่ปล่อย 3-0 ว่ะ Enormous round for Sen to be able to pick up. The momentum piling forwards for Sentinels as they win the bonus and knock Loud's economy down. And what a fumble after Sadak's able to get a 2K at the beginning. And it's a 5v3. The stun just comes through a little too late for Sadak to be able to follow up on. And then the flood that comes out is late too. And they've taken a huge play advantage situation set up by their IGL. Tossed it away. Glimpses of the comms there. เดือดร้อนนะครับบอกเลยเดือดร้อนนะครับแพ้เราตะกี้เดือดร้อนมาก show for Sen winning that bonus round คุยเลยครับต้องบอกว่าคุยละปืนไม่ปืนหมด You know, Loud thrive against รอสตันแล้วออกไปยิงมัน to the individualism ทรงนี้ You saw what they did to EDG. It was a massacre. อาจจะได้อยู่ถ้าเกิดว่ามันมากันน้อยแล้วนะแล้วค่อยโดกปืนมัน I mean, you can argue as well a team like Loud had a relatively easy path into playoffs. Only beating out the Chinese representatives at Madrid. Neither of whom played that well in their games against Loud. Put up a fight, really, did they? เฮียมาใกล้เว้ย But having said that, we know that Loud are an extremely หมา good แต่ team มีพิษ when they're on. แต่พวกมึงยึกยักกันอยู่มิดเนี่ยอะไรเฮียเขาไปนู่นกันหมดละไอ้ซ่ามันจะยึกยัก There can't be anybody B because they're all looking at me in mid. Lucky to not pay with it with his life. จะหาตบปืนไงเขาไม่ให้ปืนมึงตบเลยเขาเดินด้วยกัน5คนตลอดวิตายแบบนี้บอกเลยว่ามี 4-0 Use the trailblazer early. Nade follows through with a snake bite exchanging the handshake. โอ้ไล่ยิงทีละคนยังได้ Much to do with in terms of the follow-up. ได้มัน1 ตัว With the aftershock being played for. So much damage done to these Loud players. เรียบร้อย Positioning's known and noted, and so 3 survive into it. With Zek picking up 3s, 1 away now from the big critical ultimate on attack side. That showstopper is going to be putting in some. ถ้าลาวนี้แพ้อีกก็บอกเลยว่าตัวใครตัวมันเหมือนกันครับ And this is the problem once you start snowballing forwards. อาจจะเป็นสโนว์บอลได้ Economy again. Sentinels starting to get up. เพราะว่าเขาจะโซนอีก Look how nice as well the Sentinels utility usages when they get into a plant scenario. He's holding nade to try to deny someone who might try to stop the plant, but he's also ready to throw counter utility with that nade as soon as the retake starts happening. เราไม่ค่อยเห็นเซนเล่นเลยเพราะมันเล่นแมตช์นึงแล้วมันก็เข้ารอบเล่นแมตช์นึงมันก็เข้ารอบอะไรเงี้ย Really one-sided affair. เซนติเนลมันเล่นน้อยมากเลยเว้ย Right back from Loud, really. Oh, this is interesting. Zelsis went for an orb lineup that's all the way into มีเวลาเตรียมตัวเยอะ You see how there's 2 Viper ติว orbs แผนแบบ on top 2 รอ of เลย each other. คู่ท้ายแล้ววันนี้มี2 คู่ And that's gonna disincentivize what Loud have been going for. This is Sentinel's Viper orb in mid there. You're gonna take a lot of damage if you want to try and fight mid. If you're Loud. เซนก็ยังไม่เอามิด Broadly นะ speaking, what Loud have been doing on this defense side so far. Only การ 4 มิด rounds in though. สูงสุด Dog right on cue there. At the minute mark. It's going to be broken for a bit of that mid-round information, but only shown by the 1 player, so Loud still left scratching their heads ever so แล้ว slightly. ไม่มีใครเห็นคนแล้วว่าแล้วไม่มีใคร Starting to guess now correctly with the Seekers. มึงเจ็บแล้วสัตว์แฮกพี่อันติไปแล้วนี่มี3 ตัวเฮ้ยมันขึ้น CT ไปมันขึ้นแลมไป Which direction is this going to go into? They've still got 2 players planted into mid here for Sen, but despite Sen the เรียบร้อย day, they are struggling to get themselves แล้วที่เหลือปัดแป๊ด
ebb and flow. The map not really working out in Sen's favor, and they need openings and they need options right now. Maybe to be granted to them. A bit of spray with the damage, the bullets going wide, but this is such a difficult setup to break into. 20 seconds left. What are they even going for here? Slowing it down, but really time is going to be the worst enemy. It's a team flash. 5 วิว่ะรอบนี้ผมบอกเลยว่ายากแล้วเฮ้ยสวย Still anchoring. Tuck tight to the corner, Sassy. Go for that one out wide for a heaven plant. The wrap around, now Zelsis becomes a key ยังแพ้ได้ของจริงว่ะ He's managed to pick up his orb and reposition it too, so he's got more control over towards heaven. แบบบุก20 วิสุดท้าย Tried to blind somebody playing ยัง elbow. แพลนได้แล้วเท่ากันด้วย No follow-up off of that flash. เก่งเว้ย with the stun finally now to try and at least attempt that reclear, but you're gonna have to be giving this one up. They don't have position. สุดท้ายแล้วเอาจะใช้ยังไง Zelsis is backed away playing a real passive position. ไอเลสสวย favor for that fight. หมดละโอเค Critical ones now. No mollies for Zelsis. Let's tap onto it. Let's โอ hold เค That was really nicely done there by Loud. Coming back in, they had so many different things that they needed to navigate. You saw that there was no follow-up on the paranoia. That's because they're expecting some utility in response or aggression in response. Look how good Cowanzine is at being able to deal with Zekken flying over the top of him too. Unless, as usual, the backbone when it comes to fragging, winning duels against Tens and Zelsis to shut the round down. That's where you see the slower pace of Sen get If Loud are not going to give them things in the mid-round, give them openings to punish, you've still got to be able to make your own success. 34 เดือนนะเชียร์ลาวเหรอพี่เชียร์ลาวครับผมชอบไอ้สัตว์แฮก Familiar setup. Doesn't look like there's the same Viper orb that's being thrown out. No. วันนี้ว่าเซนติเนียลมาทีมหลอกเด็กนะผมไม่ชอบหรอกผม The other ไม่ใช่ thing เด็ก that's amazing about the Viper orb though too is it keeps people in mid because you could lurk through it. Yeah. So I think น่าจะจริงๆผม we'll ก็ be ชอบ seeing ทั้ that งคู่ one แหละ come out to play a little more. แต่ว่าผมชอบลองบอลไง Now with a boom bot. ผมว่ามันก็น่าเชียร์ทั้งคู่ถ้าว่ากันตามตรงแต่ผมจะเป็นคนที่ชอบเชียร์มวยรองอยู่แล้วคือลาวมวยรองอยู่แล้วเชียร์มวยรองสนุกกว่านะครับผม So Loud being able to put that previous round on the board is just so huge for them. ไม่อย่างที่นั่งเชียร์เปเปอร์เล็กไงคือเปเปอร์เล็กมันทีมกากทีมกลวกมวยรองเชียร์ก็เลยเชียร์มันแค่นั้นเองครับ Left QCK เชียร์เพราะมันกากครับ goes it body checks the dog breaks it down and he's one away from a large hold of his own onto heaven control but now here it is showstopper แต่นี่ไม่กากนะแต่แค่ลองเฉยอุ้ยสวยจัดว้าวไอ้สกินเกือบตายแล้วเมื่อกี้เฮ้ยเทเลพอร์ตไปแล้วมันเข้าไซด์ไปแล้วเชี่ยโอ้แต่ว่าเหลือเยอะว่ารอรีเทคเหลือเยอะมาอยู่ในนั้นน่ะโอ้ได้1 ตัวไปได้1 ตัวโอเคเหลือ2 ตัวเฮียเอ้ยเทียเทนหลังเข้าเฮียแล้วไล่ออกมาสวยโอ้สวยไอ้เฮียเนี่ยแหละอุ้ยโอ้สวยแม่งไม่เห็นตัวล่างปืนบังดับเบิลพีกใส่เข้าไป4-2แล้วอีกแมตช์นึงก็ค่อย4-3เหมือนลิเวอร์พูลกับแมนยู Finding the timing there to replay. แต่นั้นตกรอบแต่นี่เข้ารอบนะครับ Sentinels were anywhere near set up for it, right? Sen's general game plan is we're going to get to site, we're going to have some kind of post-plan idea for aggression, or a backup plan like Zelsis going for that late lurk. But if you can find the timing between them going to site and setting up the next play, which Loud did, you can be very disruptive. And also, one of the big crucial factors in round 5 and 6 to Loud winning is that they just had players able to take ones and win duels. You saw Tens at the end there. We've seen him do magic in those positions sometimes before. But Loud is shooting back. Might sound reductive, but it's very important. Here's that same orb lineup, but this time it's just going to go straight into a pit. Ooh. Don't think that's going to have the value that Zelsis was hoping for. Yeah. Risky to go and retrieve it too. Awa. But it's lost, isn't it? Can't really be reclaiming it unless you have a plan to กลางเลยว่ะโคตรได้แบบนี้โคตรได้เล่นยากสัตว์ Opened at a few stray bullets might land into the cranium of less, but he's tucked to safety, making sure the pit will stay up. If Sen get a read that Loud are playing heavy over mid at the start of these rounds, which they generally are, there's normally 2, sometimes 3 players there, Sen might be able to make an adjustment and go for more burst executes.
But all of this is so based on having a read of what your opponents are doing in this match. And they will be changing it up compared to the last time they faced off. Pretty clear call. That looks like was the dog John QT. ไอ้จอนอยู่ทางขวา Forwards now. มึง And there it is. เอา Kill. เยอะ Fault line. สวยสตันแก้เกมได้ดีเราแฟดเราถอยออกมาดี Trade online. The call's being made to try and speed up the play now into B, but already that Yuto, look at it. I mean, the paranoia, the smoke drops down. สวยงามผมมาเดินเหี้ยเลยนี่ to mid. ชาวบ้านชาวเมืองเขา rewarded for it. Ten has the spike here. Looking potentially to take some fights. ยิงผ่านกองไปเลยโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้า Coordination on display. Sadak creeping and โอ้อยู่ดี there while all that chaos was going on, but not enough to get too much more done. บ้า And that was a tricky round for Sen to be able to convert. When John Cutie goes down over towards A, Sen are forced. Their hand has to go B. And Tui's knew it was happening. The loud players were there, and yet Sen come out on top anyway. โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้เซลซินัดนี้มันดูเหมือนว่ามันท็อปฟอร์มเลยแมตช์นี้ Dodge the flash and pick up both players. Sen, they are running away with this a little now. ขอบคุณมากเลยนะคุณเดวิชนะได้รับกิฟต์ซับจากคุณทุนทรานเหรอครับ Slow, nice 2 ครั้งแล้ว now the นะครับผม economy's 2 broken คลิป again. แล้วขอบคุณมากเลยนะที่แบ่งกันนะครับผมอยู่ดีๆก็หายหมดนั่นแหละสิ Keep smoke. Going to be disrespected apparently. อุตส่าห์เปิดก่อนได้ปู Nobody's close, tucked to the corner. A lot of players now looking for a punish onto John QT. He's been noted that he plays here a lot. Solo play. Just going to posture and pick up the orb. And if they can find a pick on John Cutie, push him มากเลยนะ it'll create ขอบคุณ timings where ต้น Loud ทาน can ด้วย worry นะครับ about ผ the ม rest ที่ of กิ the ฟต์ซับ map. ให้เพื่อนและก็ซับด้วยตัวเอง And I think 2 they've got ปี a แล้ว very good read that ผ John มเป็น is นานๆ playing เด้อ solo play a lot. That's an expectation that maybe Sentinels can mess with a little. ใช่ครับอย่างน้อยก็มันกว่าแมตช์เมื่อกี้ Loud have found a decent timing here to make โอ้เต็มหน้าเลยครับ the danger in the round. And the ทาง more ไม่ the ดีละ time ticks, the ไอ้ more ตุ้ย you กับกูถอย start ดี to กว่า get worried in situations like this. Absolutely. Especially when we saw one of the rounds go down to only 15 แต่ฝั่ง seconds ตรง on ข้าม the ก็ไม่ clock. เข้า He's going to get really punished. รู้สึกว่ามันกวดขันใน Spike เรื่ is อง going towards A, เรื่องมิดเดิล which เยอะ is มากเลย where Loud are going ไป for A their เลยว่ะ tempo แล้วคือ side. ลาวไม่อยู่กันเยอะมาก Only 30 seconds left on the clock. สวยคือถ้าไป A นี่บอกเลยว่าโดนรับ So far away. โดนรับขี้แตกแน่นอน They're faking like it could be going towards B, blocking off Les's sight lines, but no one's budging. No one's budging. Kawazin looks to be the contact for Paranoia play that's being held around the back. เหี้ยรับมันเลยเอ้าเหี้ยตัวเปิดคิวตายไปแล้ว And the backside players are brutalized, eviscerated. Sadak. สวยจัดไอ้ควยเอ้ยมึงเดินอีกแม่งก็ต้องรอมันลงมาอีกโอ้โหมึงแฟดแล้วมันตกบ้าเอ้ย Can Les pick this up? V3. He's been a monster. เรียบร้อย The rifle to do it. Still, there, not with Sentinels. They know who they're up เฮ้ย against. แปลกละตานี้ต้องพอสเลยไหม Where Sen it Don't looks pause. ไม่ dangerous พอส on เหรอ the map. You see them walking into the trap. เฮ้ยมันเดินเข้ามาแบบว่ายิงเละเลยว่ะรอบนี้ Everyone on Sen is playing really tight together. Making sure that they can trade, making sure the spacing's ขอบคุณมากเลย excellent. คุณเซนเซทอยแซสสลักการสลักขายนะครับผม Absolute cinema. มีกิฟต์ซับอีกแล้วนะ And they're running ขอบคุ away ณมาก with ครับ this. คุณต้นตราน If you wanted to have an expectation coming into split, I think it's a ต้อง little เบรก difficult ละ because the 2 times we've seen these teams play ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ before, one was an extremely close split. The Loud ended up winning with Sadak just popping off at the end of the game to drag him over the line, and the other was a flattening. It was Sentinels just utterly tactically dominating the ดู game. ทรงแล้ว And this is looking to me. เฮ้ยใจเย็นนี่มันแมปของแมป Obviously, the Sentinel scoreline would suggest that, but the approach, the way that Sen is so patient around the map, Ken, dealing my with everything God. allowed throughout them. บอกเลยว่า I think that time คือ having ลื been อ the มาก first team to qualify ขอบ for คุณมากเลย playoffs. คุณเตลซี่นะครับผมกิฟต์ซับ10กิฟต์ซับนะครับโอ้โห Rejuvenation. I mean, listen, I've seen these players wander น่า around. จะยังเป็นอันดับ1สถิติของช่องหรือเปล่าอ่ะ Andrew, they had 1,279 กิฟต์ซับ but now they finally นะครับผม managed สุด to ยอด sleep. มากๆเลยนะครับโอ้โหขอบคุณมากเลยนายทุน And you saw there in that shot of the stage actually, Sadak popping off, making sure he's communicating what he wants to be adjusted heading แต่ into ยิง this. นี่ก็สูสี Tag time out taken for Loud. ไม่ Are ค่อย they มี going ใคร to be ที่ able แบบ to ว่า find ไม่ the ค่อยลั่น adjustment อะไร that เงี้ย gets them a little bit of a 3 ตัว cushion to 4 ตัว work with because the economy has just never been in a good spot. ซาซิยิงไป10ละยิตาบอล Really quite vital round coming up here, just because what you mentioned, line the up, economy situation is a deep fault line. That's just off the rip from Kawazin.
into market, but there wasn't really much to follow through. Maybe it was just to set up B main control for 2 years. Now look how difficult this is from Les and Kawanzin's point of view. You know, when this orb goes up, it's very difficult to know if someone on Sen is just quietly taking the timing through. And so these A players have to be cautious, concerned. I've got your trail. Little portion of the round, though, with a minute 10 onto the clock. You can see those Seekers offloaded, pointing in various different directions, but it doesn't really give Sen an indicator. They do know that a male is going to be free, or not male, but Ropes itself. Yeah, that Seeker went a long way before it hit Kawanzin over in A Heaven. So Sen have a pretty good idea that A Heaven is fairly uncontested. And the dog here actually might give such bad information. Broken. Didn't see the second player of John QT. ตะกี้คือหมาเนี่ยหมามันเห็นคนนะแต่ว่ามันไม่เห็นอีกคนหนึ่งมันเห็นแค่คนเดียวอาจจะชิบหายได้ All the way through into mid, everybody bursting through, not a snake bite. Used on the Q as he hears that Trailblazer. Where's the follow through now for the rest of the team? B main lost control of this one. There's going to be questions asked now of a lot of these loud anchoring players. They want to give it up entirely. Don't want anything to do. Yeah. That paranoia thrown from Tens is lovely. Would have caught anybody over towards Rafters. มันบุกโคตรช้าเลยแต่มันบุกโคตรชัวร์เลยอะซินติเนลอะอะไรวะมันใช้เวลาประมาณ20 วิสุดท้ายในการเข้าไซด์มาเว้ยแต่มันได้วางตลอดเลยเว้ยไม่มีเบรกเลยวิ่งยันตีมาโอ้โหแต่ว่าซาซี่ยิงหลังแล้วหนีตัดได้ยิงซื้อเวลาให้เพื่อนที่โดนอันตี time now with the whole family as he spectator CQCK forward. Leading it with the team, but it's already wrapped around, so they got to expect the Sessis there. Knows a half clearance. Not enough. 2 years TP adjustment. On that high ground position, just propped up. But Les now needs to get more done, and he can't do it. It's going to come down to just spray and pray. But already time ticking, so 2 years no chance in hell. And it's another situation, Bren, where Loud cannot get any level of economic cushionry going. They're going to be knocked straight back down onto a low. And that adjustment, whatever it was, came into the round trying to form the rest of his team. คืออย่างเจนจีเมื่อกี้คือตกกระโปงเข้าใจได้แต่อันนี้คือแบบลาวเลยนะเว้ยตกเป็นลิงเลยตกเป็นลูกเลยทรงแชมป์ชัดๆถามจริงใครบอกว่าเราหลอกเด็กครับบอกเลยว่าไม่มีครับโหดจริง Speed running it. It really is. There was a lot of talk coming in based on their regional performances on Split. They might have the best split in the world. And you know, I was saying, be cautious. We haven't seen them play up against all the other teams in the world, but man, is it looking clean. I think the believers in the Sentinel split are getting abilities confirmed every time we watch. Heavy group up. The weaker buy here from Loud using that Trailblazer trying to be fast onto the approach. Chance in a second. Tries to adjust the spray, expecting players to swing from that left side. Tens. Evacuating. Has a paranoia still left to play. Paranoia clearing him out of position. What's the call now for Loud? Looks like a pivot. Yeah, very mobile though. They've made it feel like it's ramp and they're already pressuring screens. There's still a trip here for John. Tens is in there where they buy guns. They don't have a clue. I mean, they've just caused them to all just be looking backwards as well. Les didn't have any sort of idea. He was just watching in case it was in mid 2 years. Rifle, but no longer. Drop to the floor, drop to the deck. Les. Quite able to do it. Yeah, and it's not really Tens that makes the round-winning play, but I think it was that Cypher trip coming from John. He'd popped it over towards screens. I believe that's how Kawanzin ended up falling off screen. Jones has got a double spray down. Have a look here. Blinded up. Yep, hits the trip. Oh, yeah. And also gets QCK killed because he's right behind him. So it just gives the perfect timing and positioning for Zelsis to go for that spray. I mean, everything is working here for Sen. It must be devastating for the Loud morale. Bear in mind you have a full BO3 ahead of you. But it's still going to be mentally difficult to bring your spirits back up. Hopefully of that experience. Showstopper. Let loose there. There is the trade online from Kawanzin. He followed up with the stun at least, but his high ground angle of Tens drops down, gives him the cues. Kawanzin just taking a wide peek by himself, man. Taking a fight by himself. Again, is back up there, but heads have fallen, heads have rolled. Now, exactly what Loud ordered. Play red back situation, looking lovely for them. One away from the ถ้าผมหลับแล้วก็แย่แน่บอกเลยแต่ผมแบบเริ่มไม่ไหวละนะครับ Pretty certain that A is completely clear. เริ่มไม่ไหวละ So many people fighting over mid. But
This one is going to be tough, and Loud cannot afford to throw it away. Yeah, just watch it for a look at that. Loud. Nice. Great awareness, knowing that พี่จอน QT ด้วยเป็นตัวสังเวยนะครับเป็นตัวสังเวยหาข่าวให้เพื่อนนะครับผมตอนนั้นมีออฟลุยเลยเพื่อนได้เลยไปอ่ะ And so Sen, for about the first time in this half, tried to do something fast at the start of the round. And that actually results in Loud getting the round win. Every other round, we've seen Sentinels with a tortoise-like pace to the beginning of these. Making sure that they're cautious, diligent about everything. And as soon as they step forward to try to take the fight, Loud are so happy. These players behind second just got wide swung and minced. พี่จอน QT เน้นดูเพื่อนนะครับ Crucially as well. Final round of this first half. ยิงแปดตาย The showstopper for QCK. พรุ่งนี้มาดูเป็นบริกลับบ้านมานั่งแช่งแม่งดีกว่าแช่งไม่ให้กลับบ้านไปเลย If they can get to 4, if they can win a pistol, maybe it's doable. ทีมเฮียเล่นไม่น่าเชียร์ครับ But they've got to be securing those wins. Clean with the rounds that are available to them now. Viprorp does throw a lot of just chaos into the mix. I mean, look at the amount of Loud players. It's just gathered all the way into mid to watch it. They've got 3 players checked and ready. Yeah. And Tense is still holding counter utility over towards B. That timing was looking pretty good. แต่แมนยูเวอร์ชันกลัว Now that they've spotted the op though. ไม่ใช่เวอร์ชันที่ชนะลิเวอร์พูล 4-3 อ่ะเป็นเวอร์ชันที่แพ้จะ got themselves a freebie there. Can now utilize this. Oh, แปดสวยโอ้ว้าว Now no Valley to be found there. ว้าวเลยเฮียคำเดอะบัดดี้ตายอีกต่างหาก He's vulnerable to him up. Pushed him out into the open. The easy collection of the kill. Now there's 45 seconds left. Chances to slow this one down, but it looks like Sen have no intention. Forward positions once more. Kawazin drops down from the ropes here. It's disjointed on the rest of the team. Kawazin out wide. The reset forward. Rolling under. Lifts him up in the air, sky high. And then one player standing towards the back as a crossfire setup, but the aftershock is elite. Kawazin on for so much more. An ace on the cards, less to stick. This one comes down to the spam, but John is stunned. A tap, he's going to be out wide, he's going to be forced wide, knows it. Info gathered now, but another stick now. Less finally to trust, maintained in his teammate, maintained in him, might be punished. A tap, out, force with a jiggle. John QT, balls of steel. What a clutch! Kawazin was forced to reload in the middle of that, and John took the timing as Kawazin reloaded. Les was still on the spike. Unbelievable timing from John. And Kawazin had done so much, more than anyone could have been asked to do. But the timing on that, of when to take the fight in the 1v2, was utterly superb. It's perfection. God damn. Absolutely overrated stuff. Well, we heard from John earlier. Let's find out. แต่ผมมีแผนสำรองไว้ครับไม่ต้องกลัวครับถ้าในเมื่อกรณีที่มันสุดแล้วจริงๆอ่ะ Hello, I'm John Curie. I'm the IGL for Sentinels. We definitely did a lot of mistakes and we looked rough. We've had 2 rough days, but we made sure to rally the team. Everyone stay focused. ถ้าในกรณีที่มันสุดแล้วจริงๆที่แบบไม่ไหวจริงๆอ่ะ I even came here and spent all my time watching Spec Lotus. I noticed their patterns and what they like to do, what's their tendencies. So it wasn't that hard to kind of guess what they were doing. I like to tell my teams that the devil's in the details. The small things that adds up and create that big thing that will make the difference. Right towards the back TP on top. That's amazing. This man is terrifying. What an angle to find. All the way forwards, judge in hand, Shin. It's away with it. Still, reinforcements arriving. Narrate can't withstand it though. The pressure. It's too much. It's immense. This man is a thing of nightmares. The mobility, the confidence, both working in tandem. He's on for the ace. Obviously, the team has been through very lows after the 2021 Reykjavik, so it hasn't been all rainbow and sunshine. But the fans still stuck with the team. Since I joined, I mean, I'm lucky to say we've only had high highs. We've won all of our VCT so far. So I mean, everything is going great right now, but we're still process-oriented and goal-oriented. Even if we lose, we still make sure that to keep it consistent and not really worry about the points. 1800 Sen Bundle
Consistency is key at the end of the day. It's clearly working out for Sentinels. I mean, he was talking about it. Time in the off season, they've been winning a lot, but you know, with that comes a lot of hard. เฮียจอนคิวทีแม่งรูดมึงดูแขนจอนคิวทีดิหนังแม่งเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับแผ่นรองเมาส์ไปแล้วเมื่อกี้มันเหมือนกับหนังมันอะมันหนีบไปกับแผ่นรองเมาส์เวลามันเคลื่อนมันแบบมันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับแผ่นรองเมาส์ไปแล้วครับมือมันอะเฮียแผ่นรองทีนี้มันเลื่อนเมาส์มันก็จะไม่หลุดมือละเพราะมันเหมือนแบบผิวหนังมันเหมือนแบบปุ่มปลาบึกอะที่แบบจุ๊บเป๊ะอย่างเงี้ย Sen wanted to fight over mid, but there was nobody there. มันรวมล่างreally far away from the action. Real fast revive. โอ้ยจอน Just this watchful eye onto it. There's a gap into the smoke. Maybe a bit unintentional. Maybe just a bit rushed from 2 years. Sen are also expecting there to be more players on site. วิวัฒนาการของมนุษย์เวลานอนก็ปูแผ่นรองเมาส์นอนแม่งเลยแล้วกัน For Loud. They lost track a little bit of where Kalanzin and 2E's could be, and now they've lost a lot of map info too. There are still chances here for the Loud players to turn things around, but this silent jump spot not going to be punished. 19-13 มีทรงจบ 13-13 ไม่แน่นะวินโคกนี่คือได้เปรียบนะครับเซนติเนลถ้าได้วินโคกก็มีสิทธิ์ไหลยาววะ 13-3 know the win conditions of Loud right now. แล้วไปวัดกันแบบของ slowly creeping forward ไปมาคุณไอ้บอก map control no kill found on ยังไม่โดนเลยเมื่อกี้ a chance really for him to ตุ๋ยตูดไอ้เหี้ยแม่เย็บ from the wrap around ทามมิ่งดีแล้ว 2 years running all the way through เรียบร้อยอ๋อ pissed around does not go the way of Loud there Sentinels again looking like just a map of pure domination. Yeah, this could be extremely similar to the last time we saw these teams face on Split. As pure Sen domination. Sadak caught off guard by that one. John picking up the 2K. It's just enormous. That paranoia, by the way, too, lovely from Tens. They didn't know, as far as I'm aware, that Les was in that position, and Tens just sensed that that could be dangerous. Keep it up. Small window. They've got to force. Right? You're down 3-10. You didn't win the pistol. You need some momentum. มันน่าจะรู้ทรงกันอยู่แล้วถ้ามาทรงนี้ relying on this one that full investment ถ้าแบบ2มันแบบ5-1-6-1อะไรเงี้ยกูก็หลับเลยแล้วกันไอ้เหี้ย stop them in their tracks they try and take control of this dog broken before ใครแพ้ผมก็สบายใจได้นะว่ากันตามตรงแมปนี้ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าคนแพ้มันต้องไปเจอกับเปเปอร์เล็กซึ่งมันแบบอีซี่อยู่แล้วแต่นั้นคนแพ้ไม่ต้องเสียใจครับคนแพ้สบายใจได้เลยครับเพราะคุณจะไม่ได้ตกไปไหนไกลหรอกครับใช่ไหมฮะใครแพ้ก็ลงไปชนะอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยforwards into this deep angle and approach that trip broken there was a chance of a timing Sassy's going to re-explore he's very favored in a fight against 2E's unless 2E's gets the jump on him just the ghost doing work that's bonkers He's got the one there with the players. I mean, they can't really react appropriately. Sends the util flying. It's pulling Zelsis over. It is making the A site weaker here. กองคีเปเล็กแหลกสลายแล้วใช่มันคือฟรีวินครับเปเปอร์เล็ก Cam back online is going to be spotting the crossover. 30 seconds left. พี่จอนมีกล้อง They'll be calling out now. They could have been compromised towards spawn, but now time running against them. Loud. Get a move on. Cages. Propped up, pushed up. Behind it. John แต่พี่จอนกำลังจะโดน yes smoke in his face. It does make ซ้ายขวาซ้ายปลาหลับปักอุ้ยสวย in action. โอ้เจ็ดแม่โอ้จังหวะนี้พี่จอนเลยครับดีมากครับพี่จอนครับโอ้โหไปแบบไวๆครับพี่จอนวิกเอาให้ครับ somebody inside the smoke that he can spam off just really solid setup beautiful little team plays happening all over the place they've refined it so well John Wick and Loud that force smacked of desperation down 3-11 with only sheriffs to work with. This one is a GG go next. That's brutal. GG go next. Brutal. And the other two maps here are going to be, even if Loud were to win them, very hotly contested. It's not like Loud have a map themselves that they are guaranteed to dominate on. No, they got a Sisyphus level fight them, honestly. Icebox, both of these teams quite favored on their attack side. Sunset, I would give the edge to Sentinels. Yeah. So
Even if you do win on that second map to extend the series, it looks dire still. Anything can happen. Team like Loud being around the block, they might be down and out right now, but they have that experience to maybe rally themselves here. They need a few more though. Openings not going to be given to them. To set up Sentinels just a little bit too strong, too well honed. Everything looks. They've crossed every T, dotted every I. You heard John talk about it too when he said the devil's in the details, right? What makes a team excellent is not just the macro, not just the shooting, but it's all the small things, the little interplays between players, the maximization of versatility, knowing to always throw this nade in this particular way. And on split here, Sen approaching some levels of perfection on this map in the current meta. They are ahead of the game here. And it's going to strike fear into the hearts of anybody else, because if you have a perma, you have to let this through. Yeah, playing split against Sen, I mean, almost guarantees. Yeah, Sentinel's going to be taking it. They've only lost it a handful of times. One of them two that they're playing against now, Loud, but... Yo, มียังไงก็ถอยมา1 จังหวะ knocked by their losses, clearance called here with a flash. Well, good counter, good one, yeah, from Kawazi. Yeah, very important counter flash there. Sen are trying to set up plays like this because they have looser weaponry to work with. The two Spectres, the Bulldog. So we get to see a slightly more aggressive version of this. Goes the ebb and flow of the map. But there are still chances for Sen to win this round and just dominate with the same scoreline that they did. Flash, rifle. Bloody hell, that's a lot of damage and a retreat. Celsius just swinging wide, a bit of run and gun in the reaction. Called now from Loud. Into the site, will they be able to get the plant down? Looks like they will do so. Too much pushback. There isn't very much retake utility here for Sen. Normally their retakes are amazing, but there's really only a boombot to work with. Waiting for the right timings. I mean, the smoke up. 1 second here for 10's going to be using it probably to block off. Check. Wee กลางไซด์เลยWee สโมกได้แบบว่าพร้อมแก้ Crucial kill. Celsius falling on top heaven. TP forwards. Backside control. Partitioning in it and trying to take it wide. Still with that util online. The aftershock does push him away. A time from John QT, but forcing the fights out into the open. The snake bites. Plenty of util here. So มึงจะยื้อไปทำเหี้ยเราไม่เข้าใจ Understanding how to play that. Fully just using the util. มันจะยื้อไปทำไมวะหรือว่ามันจะ13-12ไม่ดี14-12 But man, it doesn't feel much closer. No. I mean, this round almost I'd say a givey, but it was a bonus. It was a bonus, you know. Yeah, Sen didn't have as much util available to them, but still, you know, Loud. 1 round at a time, it's all the way. You got to take it. Yeah, and we've seen them pull off big comebacks before. And we've seen them lose leads before as well. But listen, we won't talk about that one. We won't talk about it. We'll mention it a few times. Look at the timing there, just beautiful. Great ยังไม่ถึงต่างไม่ได้มีหวังโอ้แต่นี่12แล้วนะคือแบบแมตช์พอยต์แล้วอะ Less dropped. I mean, this is your star player. This is a guy you หวังได้นะครับ massive numbers who's going to offset that mechanical advantage that a team like Sentinels might have with players like Second, like Tens. The desk was talking about it. When he's shut down here, your chances... เล่นบ่อยไหมครับอย่างนี้แต่ก่อนเล่นบ่อยครับแต่เดี๋ยวนี้หยุดไปแต่คือมันมีบัตเตอร์อะก็เลยดูสักหน่อย No protocols at all to really deal with that one. สมัยที่ติดผมก็เล่นยาวเลยบอกก่อน Surely, if they were walking all the way up, TP forward, it is just being toppled and crumbled. แจก All the opportunities in this round here for Loud. Okay, with the nade, does get the one onto Celsius. I mean, this spike is down in such an open position, though. It sends to close out. เล่นได้หัวหน้าแล้ว It's an จัดการเอง double face in the end. That is one of the most โอ้ two of our top teams here. ก็ถือว่าดีขึ้นนะแพ้13แพ้ 13-3 เป็นแพ้ 13-4 ถือว่าดีขึ้น That was just a dismantling of the opening map. I don't know whether Sentinels have, been talking ใช่ตอนนั้นผมเล่น EDG ถึงเช้าทุกวันเลย revenge, but ฟอร์มดีขึ้น they just stomped Loud in the same way that Loud stomped EDG. Absolutely impeccable work. We'll send it to a quick break on the other side of things. Plenty more action with that. เชียร์กองเชียร์เซนติเนลแต่ละคนแม่งแหลมๆนั่นเลยว่ะแม่งถึงได้เก๊กในขนาดนี้หล่อขนาดนี้คือแบบแจ่มๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
แจ่ม Excuse me, would you mind taking a picture of us? Oh, no problem. Thanks. Yes, problem. You need Verizon. Trade in that old thing and get a new iPhone 15 Pro with tons of storage, so you can take all the pics. พี่จอนพี่จอนก็เสยผมแล้ว A preposterous amount of panos! ว่าใครฮาฟ And as many portraits of me as your heart desires. How about none? พี่จอนยิงแม่นจังคะ In any iPhone in any condition, and get iPhone 15 Pro and iPad and Apple Watch SE all on us. Only on Verizon. แยมยโสธรแล้วคนละอันกันนะครับพักโอ้ยแล้วพักครึ่งรีบเล่นกันไวๆหน่อยรีบเล่นมันไวๆหน่อยกูจะหลับเกือบลมจับแตกสลายยามเช้าเกิดอะไรขึ้น5,000 FC point ลาเวลไม่ใช่ปูลิซิสมากับลาเวลรูทใครอะปาโจโอเคเรียบร้อยนี่ครับผมลาก่อนแม่งก็มีแต่แค่นี้ไม่เปิดอาทิตย์เนี้ยรอวันศุกร์อย่างเดียวกูอะรอวันศุกร์โลดเพราะมันก็มีแค่นี้มาบ่อยมากตัวนี้วิได้ชวายสไตเกอร์ออกมันเป็นแพ็คการันตีไงแต่มีคนในแชทผมขอได้นั่นอยู่นี่กุลิตนี่ครับผมเนี่ยกุลิตต้องบอกว่าทำบุญมาเยอะเบนเซม่าก็แหลมแล้วโอ้รอดูตัวนี้เลยยัดมั่งลงบลองนี่ไงอันนี้คือ prediction เย็ดเคเอ็มบัปเป้ชาวตันคลัฟโรนโดอันนี้ยังไม่จริงนะต้องรอคอนเฟิร์มก่อนนะอันนี้ไม่คอนเฟิร์มนะครับแต่ละคนแบบว่ากอดทั้งนั้นคาเซมิโลโอ้วานไดเงี้ยโอ้เป้เงี้ยคาฟูเงี้ยครับเงี้ยโอ้โหแต่ละตัวบาเวเด้นี่คือตัวตรงนี้แม่งกอดหมดเลยนะตรงนี้รอดูวันศุกร์นะครับผมวันศุกร์พรุ่งนี้เฮ้ยได้เป็นซิมมาถือโอเคเป้ม่วงมาช่างเหมาะพี่เป้ม่วงผมยังไม่ได้เปิดกาชานิเกียร์อะไรอย่างเปิดเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะฮะใช่มันคอนแลบมันลงแล้วไงคอนแลบไอเลมแรมยี่อะไรไม่ได้ดูการ์ตูนอยู่แล้วแต่พอรู้จักอยู่มันก็เจ้าแม่คอนแลบอยู่แล้วเราดูแบบต่อเอ็นเกมเลยนะฟันได้ออกมีใครไม่พยายามกลับไปเล่นแน่นอนอ่ะผมเล่นแน่นอนแต่คือสัปดาห์นี้ผมดูแข่งก่อนอะแล้วตอนเอเจนต์ใหม่มาเนี่ยผมได้รับเชิญไปเล่นด้วยอยู่แล้วก่อนหน้านั้นยังไงเราต้องซ้อมก่อนถูกไหมเพื่ออาจจะต้องแบบไปรวมทีมซ้อมอาจจะต้องไปเล่นคุณบูมก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าอยากกลับมาเล่นอยู่แล้วอยากกลับมาเล่นแต่คือช่วงนี้ผมติด FC 24ไงมันก็เลยยังไม่รู้สึกอยากเล่นเกมอื่นอะไรเงี้ยแต่ว่ามีVALORANTเนี่ยแหละที่แบบผมก็รู้สึกอยากเล่นกันกูมองกันดีมาล่าใครดีกว่าพี่ปีขวา I'm standing right now with Kaplan of Sentinels. Now, of course, the team, I don't think I need saying, but the team is looking like the current favorite to win it all, and a big part of that is just how consistent the team has been. How have you ensured that, especially since you guys have been very vocal that it's such a hectic schedule, how have you been able to ensure the consistency in their performance? Yeah, it's always impossible to perfectly control how your off days go, things like jet lag or a hectic schedule.
but พี่แขกคำปากกาคนที่เขาชอบกันทะเลาะกันตัวเองในอดีตอะลองดูเขาอ่าน as a ข้าง team, ดิ we really emphasize the atmosphere. Is it too high? Is it too low? Recognizing it as a team without me needing to pause, and the whole team having the skills to call it out and know what to do to shift into the right space, and the guys have done an incredible job with that. That's awesome. And have you guys been able to take a day off? Have you touched? Yeah, that is another big part of it, preventing burnout. So we had a really nice day where we, I think it's called Parca de Retiro or something. It was beautiful. Outside, it was much needed. อดีตหลอกหลอนเขาอยู่ Probably Sentinels look so good. So let's see if they can carry it over to the second map. นางแบก Great choice of extracurricular activities there from Coach Kaplan. I'm นางแบกวาโล here with Mimi and High Park. They look so good. It's the park, man. I went to that park. It's lovely. They ride around on a little rowboat. There's peacocks. ทำผมแดงด้วยแบกชัวร์โหรอไปนั่น How could they not 13-4 last? How come we don't perform like this, Mike, after we go boating? Yeah, I can't answer that one, unfortunately. But I mean, to take nothing away now, There there was was a discussion ahead of this. I know Josh said on the cast as well. There is no question. Sentinel's split is seemingly flawless. Like they do not miss a beat, and every single decision you see along the way in some of these rounds, ต้องใช้คำว่าสู้ไม่ได้ the decisions of the individuals are automatic. They're firing on all cylinders. They look so drilled. แค่เพลย์ดีก็บอกแล้วว่า genius and how good their retakes are, how good their protocols are. But look at how they're playing their post plans as well. They're setting up forward here. Stilstis has a molly off his teammates' contact, and then they're ping-ponging off each other to take that fight together. This is another round where once they get into the post plan, they're going for these executes with the double dive between Tens and Zekin, which always looks incredible. And again, look, Zekin has a nade primed, ready to go towards heaven. They have so many layers to these post plans, and really it seems to every stage of this map. โค้ชแผนบอกเลยว่าแผนเยอะ So yeah, sorry, just caught by นี่ไงปาระเบิดส่วนที่เลยมาดิทำลายจังหวะนะครับเข้าไม่ได้ครับ There was no pressure towards the back line, the weaker extremities ahead of some of these executes coming in. Unfortunately, Loud just didn't really get a look in. And with the way Sen have been playing and how well drilled things are, you let this Sentinels execute on you, you're losing time and time again. Yeah, and I want to shout out to the เคยลองจับไปนิดนึงผมไม่ชอบเลย Sentinels. มันเหมือนเกม RPG Take a look at this. A HyperX ผมไม่ค่อยชอบ Assassin's Creed แบบ every round when he was still alive, Mimi, something magical was gonna happen. I mean, this was after Cow and Zine got a 4K, almost gets the ace in this round, and then John just plays the clutch to perfection. He's not always the flashiest player, but when you put him in a position he needs to step up, he seemingly always does, Mike. Yeah, he does, and looked absolutely ice cold afterwards as well. Giving him a wave to close out the half. It's heartbreaking to see Loud lose rounds like this, but like I said, with the individuals on Sentinels, not even Zekin and Tens, in scenarios like this, stepping up, this is the plan B. How scary is that for every other team? I mean, everything is just coming together beautifully for them, but the job is not done. The job is not done just yet. They are one map up, but let's throw it down and hear what Loud's coach STK has to say ahead of Icebox. Welcome back, Mika Fabs here, now with... Welcome back, Mika Fabs here, now with STK of Loud. And now that was a very tough first map. What was the team struggling with the most, and how do you guys plan to remedy that going into Icebox? I think that we entered in the game with a game plan. This game plan didn't work. Unfortunately, they adapted themselves, so they have a lot of merit on that. So on Icebox, we have we are more comfortable on the map. Like we have more plays on this map. So I think that's about this. Like reset about the first map that anything went good and go for with our full power right now. Well, Loud is a team that you can't ever count. So let's see if they're able to bounce back on Icebox. Exactly, Mika. Well put. But the thing is, Mimi, what are Loud's game plans for Icebox? What do they do? So they play this Harbor Viper comp that they've been playing for a while, but they execute really well. Last time they played, the thing that impressed me the most was their protocols in plant denial and retakes. They're very good at kind of planning how they're using their mollies to delay their opponent's plant, then going for these flood retakes. That with the Harbor Viper are really effective. This is a map where I think you get to see the experience, the fundamentals of Loud on full display. They've played this comp for a while. They have a lot of variations of how they want to set up with it, especially on this defensive side. This is the comfort zone for the Brazilians. Comfort? I don't know. Call me a doubter, whatever. Okay. I think obviously this being the anomaly of the grand finals for me is a very close fought affair, a 13-11 scoreline regionally. But I don't feel like we're getting the same Loud here. Other than obviously the EG series apart, I don't think really Loud are in a position today to throw Sen off their game that much. Obviously previously Les has been the standout individual for Loud on Icebox, but
I don't know. I just don't get it. See, that's the thing, though. I agree with what you said. This is still, I think, a map they are very comfortable on, but Sentinels is also so good at it. They run a very different comp. They're playing this KO, Gecko, and I actually think that can play into this Harbor Viper quite well. You can be fighting through the walls, fighting through the smoke, combining those two pieces of utility. And Zekin just looks unreal whenever he gets to play the Jet on this map. Sentinel มันเล่นมา1แมตช์แพ้ไปนะครับผมลาวเล่นมา4แมตช์ประสบการณ์สูงคือถ้าเกิดว่าเซนติเนลนัดนี้มันชนะเราให้มันแชมป์มัน Yeah, it's going to be a long drawn out affair here. I think with that start it's just so hard. Loud ones time and time again we say they're never เราได้กันก่อนอีกแล้วนะครับผม I'm just not seeing it again today. It's another concerning look at. You know, the ability. I mean, even there with the interview there, talking about the adaptations that Sen made, I don't feel like they made an awful lot. Loud had no approach to really disrupt Sentinels gameplay that they've demonstrated time and time again on Split. Sentinels, they do look so good, but you guys are home voted and you think that this is going to go the distance, and I have faith in the MasterCard fan poll. But the question is, Bren and Saisho, do you guys have faith in Loud? I mean, I'm praying. I'm on my knees here praying. So I'm not going to lie. I want a close game. I want something that's not going to be so lopsided between these two teams. We can certainly hope so. You know, the last time these two teams tackled each other on Icebox, it was Loud who got the better of them. Both of these teams have very good fundamentally attack sides with their comps. They are very well drilled in that regard, but I want to see some fight back now from Loud. I actually think that Sen's composition is extraordinarily good against Loud's too. It's just that Sen haven't worked on this map as much as some of the others in their pool. And if they've used this time accurately, with another incredible map win. That's not going to help. Sassy going down there at the start of the round. A really important piece of the puzzle. Getting the plants down. It's a massive one with less of that early face, that early peak. And Loud expect this to be a re-hit. And they won't really know otherwise until the alarm bot takes contact. And at that point, it's kind of too late. Sadak doesn't have nanoswarms to deny. So just gambling the wrong way here. Sadak, flash through. โดนแล้วนะอุ้ยเอาวิสะบัดมาได้ไงวะเนี่ย Frenzy in his hands, a backside position. โอ้แบบความช่ำไอ้บ็อกสั่งสอนไป His ground that he's earned himself. Dart dodged. Another play being set up as well. It tends with a pop flash into the peak. It allows Zekin to recross back. แต่คือเขาวางแล้วนะครับ Plays to deal with. แปลกแล้วไอ้เหี้ย Can't let this one slip now, Loud. Shot dart. It's good for the damage. Ten's gonna be. อ้าวไอ้เหี้ยเทนโอ้โห Surely not need. โอ้ Push forward. That's a 2v4. That's ridiculous. The push into Sadak. ที่เทนสุดหล่อ Could have messed up what was happening. Not that it's their fault. They didn't know where exactly he was positioned. But for Tens to recover หล่อแล้วยังเก่งหล่อแล้วยังแม่นอีก that duel there as he crosses back. โอ้โห He's forced to take fights because of their utility, because of how they're positioned. Who are they peeking? Who are they peeking? นี่มันคิดว่ามันพีกับใครวะ I mean, the players มันคิดว่ามันพีกับใครเนี่ย Man, return to form. ทั้งหล่อทั้งเท่ spectacular in basically all of this year. Yeah. My King. The actual shots that Tens has been. ลืมเปิดจอเต็มจอนะ The multi kills from him. My King. Who are they peeking? When he's not forced to be the entry player, to have all of that extra mental bandwidth being taxed, the rifling's just been superb. Player's going to be dropping plan online here for Sassy. Now look at this high tide. It's not going to have an influence in this round, but I do like how Loud are using it. Throwing out for twos when he's playing over towards Snowman, and it's going to let him play between the Viper wall and the high tide to break the wingman, to deny the plant, to fight more aggressively. I think that could be crucial. ไม่โยนเละเลยมึงโดนเพื่อนมึงก็ไม่สนไอ้เทนเนาะเอ็นบอกว่าเพื่อนมึงแฟดไปเพื่อนเลยกูยิงแค่ไม่เป็นไรหรอกพวกมึงขาวไปแหละ And to be honest with you, Tens, he should be trying to โยนแฟดก็คือโยนเลย มึงขาวมึงก็ขาวเดี๋ยวกูยิงเองอะไรเงี้ย An exchange there. Does want to go hunting. 2 years. Top of the bridge brings him down. Still one step closer.
That's what matters. เฮ้ย It's a fairly important denial though. If Tens had access to that ult at the start of the round. เชี่ยลาวนี้รอบนี้ลาวเล่นแปลกๆว่ะคือลาวมันแบบติ๋มจัดเลยว่ะทำไมวะเนี่ยมี3คนอีกฝั่ง4คนให้เขามาล่าวางมันไม่กล่าวแค่กาดแค่แบบว่าไม่ให้เขาได้แบบได้อันตีได้อะไรอย่างเงี้ยหรอแต่แม่งก็แบบไอ้นั่นเกินปะ Teams like Gen G have กล่าวว่าแบบ so much work integrating those micro เคี่ยวเลยอ่ะแต่คือไม่กล่าวแบบพลิกเลยว่ะ Yeah, and I think that's one of the reasons why we saw the attack side be so good for both of these teams is that Zen hadn't really built out those defensive plays. มันก็ไม่ได้ห่างกันขนาดนั้นนะมันก็4-3 Kind of relies on playing retake, which is easier to deny. กะไม่ให้อย่างเดียวเพราะว่ามันกะเล่นเคี่ยวเลยมากกว่ากะแบบเคี่ยวเลย The purpose of that dizzy is just to spot if a player is เพราะแบบมันมีสิทธิ์สู้ยากอยู่แล้วไง Cascade blocks it anyway. เน้นไม่ให้แม่งเลยดีกว่า Bonus round here for Sen, all grouped up. Not really an opportunity here for Tens to be able to get the ult online, I don't think. Instead, looking more like a standard A exec. Now, Tens is getting in position for this flash dizzy combo that Gen G were using. It's so good. เอาสวย Choose to break it, you're going to be staying right in the sun. เล่นนี่เหมือนเจอกันกับ Flash goes off. EDG อ่ะ ชนะได้ Util a little bit delayed, so yep, it's down. Close โอ้โหเอ้าเหี้ยแล้วแปลก Rafters. Kawazin wins his one out versus second. Still gets into the position for it, and Tens is starting to use his ult now for this. Making sure that they can use that Util. โอ้โหพี่เทนจนแต่เขาก็ยังเก่งค่ะ Off. Over the top of the ropes, this is a real dangerous situation. Scenario flash peak. The rest of his team sets them up, but no real casualties. Now UCK finally. Abilities back online. Dash. Backing away. สวยงาม It's the one. Needs to clear the ไอ้เหี้ยไปกังวลกับไอ้มุมที่มันไม่มีใครอ่ะไม่รู้ไง How about the defuse from Sadak pushed back and away. เอาสวย Base there from the loud players remaining. ก็มาดิครับ Very nice patience there from Loud. Didn't get caught by the flash re-clear. ต้องบอกเลยว่าลาวค่อนข้างแบบว่าอดทนในการเล่นอย่างใจเย็น Flash dizzy combo is so good. The pathing that the dizzy takes and the way that the flash pops catches so เออ much ลาว of เว the ลา area. ใช้ของแม่นอยู่ไง And Loud had to wait a long time to get that high tide and the cove back online, and then played with each other really well to stop some of this momentum from Sen. Calm the mouse. We really need to calm the mouse. Okay, there we go. Zekken looking for a readjustment early. ตะกี้คือคอมมอเหรอหรืออะไรนะ Talked about it so much. เราต้องสื่อสารให้มากขึ้นอะไรเงี้ยเหรอคอมสมอเหรอฟังไม่ออกว่ะผมหมายถึงว่ามันไม่ชัดเท่าไหร่วะวินี่คือคอมสมอเหรอ Knife not broken. Tags onto two. แต่เจอขึ้นพิฆาตจังหวะนี้ไปแม่งออกมาที่โดนยิงหมดเลยเนี่ยสวยอยู่วินี่คือคอมสมอ He's got walkabouts. แต่หน้าตึงเลยเมื่อกี้ For the high tide to now fade, so you're going to be using again. Flash dizzy. Dash forwards from Zekken. Make sure to clear all that space. If somebody was holding that aggressively, it would have been mince meat. But now, calm down. Controller B main. What's going to be the call? Maybe to go back into Zelsis? Yeah. I mean, they either needed to hit B quickly there or go back over towards A, because if they wait enough time for Tui's high tide to come back, which it now is, it's much more difficult to get the plan down and get Sassy his ult. Drone is going to confirm. I think that a lot of these players have left the area. Does it catch? Oh, yeah, just. ได้1 ตัว Zekken looking like the fox in the pen, but with him notified now, he's really just caught. He is, but he's going to be distracting and pulling people away for quite a while. ไม่ที่ผมใช้มาเกือบ10 ปีแล้วครับ 8-9 ปีแล้วครับ Coming through there, Dizzy firing a blind ตั้งแต่ผมทำช่องใหม่ๆแล้วครับ Trigger onto ตั้งแต่ FIFA ออนไลน์ 3 ครับ So much damage. My God, yeah. Ten's lucky to be alive, facing top rafters Sadak. Taken out cleanly. Now Ten's going to be playing a 4 position here because he is so low. Might be able to get a 1 and done. And Sassy, with that ult plant, Wingman got the Thrash online. Need somebody to break that dart from though, and there wasn't anybody really waiting available. But still, like you said, the Thrash is now online. Sassy, the movement, clean, jiggling with it. Entertainment, not quite online here. Now a bit of pace, injecting back into the things. Loud, using that util. All available for them, but there's a crossfire set of Sentinels and they punish that. Now face out, great with the movement. Patience with the aim, cooling down the weapon. CK over on the top of the rope. Zelsis, he's hungry for the skill. He's hungry for it. Building up towards it. Okay, less just a better player. Okay. But a sad situation for him to be in.
He was the player pushed the furthest forward on A. ขอบคุณมากเลยคุณดูดาสดูดสไปนี่ครับว่ามันดูดสไปขอบคุณมากเลยสำหรับการสนับสนุนนะ Sen were calling, or Zekken specifically was saying, calm the mollies. And the reason that's so important in this composition is because players need to be able to hide. Players need to be able to hide and not have to face and break cove and fight while the mollies are online. They need to force Loud to bring the fight to them if the spike is safe. And so getting that timing correct is really important against what Loud has. Bringing money here, QCK, 3K in the bank, looks like he's trying to save the operator, but for now the sheriff will have to do, and it will. Sassy. เฮ้ยมันไปยิงยังไงวะใครก็ได้บอกกูยิงกูหลับกูเผลอหลับไปเมื่อกี้ Clears yellow, but really nothing to try and cross and take control of B main here, just putting that emphasis here towards the section, vacuuming up the orbs to defend this gun as well. Loud are looking for information. Sen have been mixing up whether they re-hit, and you can see Loud here just trying to figure out is it correct to stack onto B. QCK looking to explore through mid. They think it's a re-hit. They're keeping players on this site. เช็คหน่อย Serious danger here. I mean, 2 years just holding onto the high tide wall. There, flasher into the back dart. Oh my! They knew exactly the position and that was coming from. So Kawasi didn't really stand a chance up with the armor. Dashing away. Second survives. Flank attempt from QCK. Oh my god! Has anyone heard that? Tens is watching, but they're gonna get distracted. Now the pressure really being applied is less here and QCK. ว่าสร้างความเสียหายได้มากพอสมควรแล้ว now. ไอ้จอนตาย 2 years. Not going to be pushed away from this one. There's no more utility left available for them. เรียบร้อย 50 round for Loud. เย็ดแม่ see. Yeah, that is just in time. เพราะว่าไอ้ที่เราตุยหลัง What we saw on Split was the economy just getting ruined for Loud over and over. จะให้ส่งสุดราชานนท์ไว้ a bank to work with. ว้าวชนะ50นะแต่ว่าขอทำเอา which is a bit bizarre. Maybe the timeout probably queued a little bit earlier. Yeah, probably queued before they won the round. But QCK opened this up with a beautiful sheriff shot. คนภาคคิดว่าน่าจะขอเวลานอกก่อนแล้วที่มันจะชนะอะไรอย่างเงี้ย Nobody caught him getting past the alarm bot, and often that kind of thing is going to get hurt. การเนี่ยพอดี gets away with it. Like John Cuda was mentioning, it's the things, the tiny differences, the minutia to watch for. Yeah, and also QCK being able to give them the confidence to stay on B by taking mid-round timing and taking the risk to re-explore through mid. And it is a risk, you know. He's only one man in that kind of situation. So now, what allowed looking to readjust? Can they take any lessons from winning that round? I think one of them would be, you know, trying to fight before Sen have utility setups, because QCK was able to manage that. And he's looked fairly good in the games of Icebox that they've played, despite people doubting his jet ability. And the other big takeaway, I think, from that is trying to look for mid-round information, so your stacks. ไอ้หลับตาสัก5 นาทีเนี่ยแหละคือหลับแล้วป๊อกเลยครับวูบเลยครับ sensational signs of that proactivity from Loud being called แบบปากกา trying to gather some of that mid-round information, but comp isn't really too suited for it. I mean, you've only got the Sova as your initiator. Yeah, you really have to do it by pushing into areas. And again, you don't really have the ability to flash re-clear spots on defense, so it can be very tough. You kind of have to double up, triple up, walk areas. That's got its own danger. So both teams on opposite sides of the map here to start this next round. 4 players grouped up on defense on A, just pushing QCK into an aggressive angle. I mean, this is excellent for him. Yeah, but I mean, Sen are nowhere near. Still, he's going to be telling his team to over-rotate. Get your asses into mid, get your asses into gear, because it's leaning over towards a B hit. Yeah, Loud have actually finessed this. Lovely. I mean, they've managed to get into a position where Sen weren't comfortable going for the early round timing. แต่ยังไม่อยากนอนเลยเวลาพังแน่เลยถ้าผมหลับตอนนี้ผมตื่นกี่โมงเนี่ยผมหลับตี 1ผมตื่นเที่ยงนี่ก็เอาเรื่องเลยนะมึง He's in a really good spot. Drone. Oh, maybe just catching tail end of somebody. I think they've got all the info they need, though. Yeah, they have. With QCK pushed up deep like this, look at it. You can just tell from the stack. Already protocols in play. Molly forward. Zekken just tanks it. Half his HP just removed. Wow. We're expecting it. Still Loud with all the kills. 2 versus 3. Sassy almost being taken out.
Needs to back his way to safety here. Fast flank of QCK. Might be causing some issues a little bit later into things. Now he's going to be notifying his presence, at least with the removal of that turret attack from Sadak. That forces them out wide. Don't know if they took a glimpse of that one. Still 10 HP. Two Zelsis. Yes, man. No chances here. There's no real chances. Maybe managed to get the second. But full stop there from Sadak. I think Loud's defense on B looks way better than their defense on A, personally. Especially coming out of the Loud Gen G game, that was my big takeaway. I think Loud's protocols for dealing with B hits like this are actually real nice. Yeah, they missed Zekken, but they keep good snowman control, they fight from kitchen, they have good crossfires on people. Look at how Sadak, playing around orange, is able to pick up Zekken. I think Sen should be quite cautious if they're sending B hits over and over and over. The A side of the map does look more of a weakness for Loud. They tend to play it for retake more often. The Flash Dizzy combo on A is just more powerful in my opinion. And Sen are going to have opportunities then to fight aggressive in the post plant to stop Loud coming back in for the retake. มันเล่นช้าๆชัวร์จนดูง่วงอ่ะมันเป็นเพราะผมเพลียเองด้วย There are many more opportunities for Loud to get wins here on Icebox than we saw on Split. แต่มันเล่นกันช้าจริงนะ is perfection, but not มัน every เล่นกัน map ช้าจริง is โดยเฉ up พาะ to เซน that ติเนล kind of เล่น caliber. ช้าเลยล่ะกะว่าชัวร์จับเลยไง Those ways of stopping Sen going for these hits. Now they've knocked the economy in the other direction. Did Sen even have a single eco round on Split? I don't think they did. Feel like it. They won the pistol both times, and then they just dominated the game. So I think this might be their first one. Down to it. A couple of decisions to be made here because they do have money for potential investment of one จริงครับ rifle. ชัวร์จนหลับ Solo, เล่นเรา so ชั John วร์มาก QT เลย is the one who's bought that one up. Might get sold, but it looks like they should have money to spare if it goes poorly. ล้างหน้าหน่อยไหมล้างหลายรอบแล้วล้างอยู่หน้าแห้ง We're not going to be seeing signs of it just yet, not in this round with the weaker guns, but you know, Sen might start playing towards some of the orbs, try and earn up some big ults. Celsius will probably earn his after he goes down to a player. And look at Loud setting up the same kind of thing. 4 players A at the beginning to post up some. Oh, QCK messed that up actually. Yeah, I mean, I was going to say to post somebody up really deep so they have good information, and yet that 4-player stack now just has to kind of chill and reset. แป๊บนึงผมมี Sen are not going for anything too aggressive at the beginning of the round. They're worried. As soon as 2Es puts up this high tide, it makes it feel like there's many players ready to fight B. Even though we can see it was only 2Es at home. One Dizzy clearing away. Sassy on away now from the ult. Knife being broken. Loud. Should have the protocols for this, but still Zekken with knives is a very dangerous target. Tagged up by the drone. Has to respect it now. Has to back away. Celsius dropped on the other section of the map, the other side of things. Still with that plant down. They're pitting. They are going to be pitting, committing into this one. This is interesting. I mean, even though the money is a little bit wild still, now the lockdown being invested. I mean, that is absolutely crazy stuff still. Maybe feeling like it's necessary now. John QT getting into this spot and this position on top of it. Can't break it down, so detained and dealt with. Big committed with the ultimates here on either side, but it's Loud win it out. 4 players surviving. Yeah, I think both ults that were used there probably should have been saved for another round, but the problem is the kills came through so quick, so close to the ults being invested. I think John didn't quite realize that he was in such a player disadvantaged situation when he decided to pit. And likewise with Sadak just deciding to send that one. Make sure get the streak online. ผมว่าต้องแปลงฟันเลยครับ to a rifle round. Celsius ultimate ไม่ช่วยนะครับ super powerful. If they can get up ต้อง onto แปลงฟันแล้วครับ There should be a round. Timeout was scored for at least. He's there with a deep knife now. Very heavy emphasis and ล้างหน้าไม่ช่วยครับ by Sen. ผมล้างแล้วบ่อยแล้ว Thrash movement. Looking elite, looking to clear out the side as well for the rest of his team. Look at that, skipping and hopping over around the side. Cowers it. He's been caught. Do they want to dive and dash onto this one now? Sadak doesn't. Sentinels over. Has a wallbang angle here. Yeah, it's a wallbang angle with a pit drop down on top of it. Lockdown though. อยากดูเวลาใหญ่เลย Out of position. Potentially it to clear, but Les might เฮ้ย just ตาสว่าง might just opt to getting detained. QC. ตาสว่างอยู่แล้ว He's wrapped all the way behind him, and yeah, he will get detained just so that this pit stays. Somebody spammed onto the top right of this position. Dropping down.
Crucial kill here onto the flank. Celsius cleans that one up, so no gaps now left into the play. Hunter's Fury offloaded. Really just going to be utilized to try and push at these players from Loud into these forward positions. And they have managed to even it up ever so slightly, but still a player disadvantage. Molly, waiting for it to fade with Mosh down now. Dizzy on top of it with the Cove. Now stacking up all together. Post-plant utility should be good enough here for Sentinels. Our players realize it. They're the ones who have to make the moves forwards. Kawazine in 2 years. That is just disgusting. That looked like a checkmate situation. Sen were running out of post-plant utility, sure, but they still had a crossfire from 3 different areas that they could have set up. There's no way. And yet through the high tide, through Tui's util, Kawazine, the hero for Loud in map 1, though the efforts didn't get him anywhere. This time putting rounds on the board. Yeah, Kaplan's going to be annoyed about that, but I don't really think that Sen misplayed it too much. Kawazine just hit some really nice counter spam through the high tide and then got a sick shot on a jump peak. Yeah, sometimes it be like that. Yeah. Loud. Only creeping forwards with this lead here. Yeah, look at how mobile they are with QCK's positioning. He gets another one. That's excellent. Yeah, okay. They played him over towards A. Last round he walked down Tube. This time he's over towards B. So difficult to predict. Middle though with a no command. Plant. Oh, hello. Counter spam. Kawazine dropped. Still have to worry about this operator. That was actually through mid. No way! He skewered them! Tench dropped to his knees. There's no chance in hell he's being picked up. But now, plenty of time for the rest of these Loud boys to really get into the action. Auxiliary here. Celsius traded though. Again. Isolated. อาบน้ำสตรีมเลยไหมครับ Familiar scenes for him to reload. เหมือนน้องมังแก้ว Yes, Les is very quick onto the angle with the punish. What a round from QCK. Very similar to the Thrifty. สมกับเป็นเจ้าแห่งไอซ์บ็อกนะครับผมเนี่ยต้องทำแบบนี้แล้วอาบน้ำสตรีม Takes an early angle, hits the shot, and then he's แล้วก็เปิดรับโดเนทอาบน้ำสตรีม Now 5 in a row for Loud to really get the gears going. ไปดีกว่าทุเรศนะครับ I was talking about the attack side of a lot of these teams being good, but so far it's clearly Loud are the ones who have stepped up. เม็ดเดียวได้สอง into the night. That is a disgusting shot. เม็ดเดียวได้2 ตัว Second's Achilles heel. Yeah. Barely tagging onto him. เหมือนกับ Achilles heel เหมือนยิงเข้าไปที่แบบข้อเท้า They have Achilles found something that's worked, which is QCK's op, and now they've given it to Kawazine. Just to mix it up. If QCK gets spotted now, still he's rattled off the shots. Up using the dash. Why has that kill come from? I mean, unless this is literally the same as what he did in the pistol round. I mean, he went for this aggressive push on that initial round. Does not care. โหเลสไอ้ลาวเนี่ยมันเก่งตรงนี้นะไอ้ไซเนี่ยตอนที่มันเล่นกับไอ้จีนได้ปะล่ะ EDG อ่ะคือมันจะพลิกแบบมันจะพลิก2 คน 3 คนในโซนตรงนี้ตลอดอ่ะเก่งจัด and poke the bear. And frankly, it wasn't necessary for Les to go and do that. When they've already won 5 rounds in a row and the game plan's working, does Les need to force those fights and take มันเยสตูดจีนทะเลก็เพราะว่ามันเก่งมากเลยแบบนี้ He's Les. เอาว่ะมาแล้วด้วย He does just have these moments where he decides to มัน take มา over แล้ว the game. แบบ3 ชัวร์ครับคุณนั่นเลยคุณซิมซานนะครับผม But Celsius has not been giving it. คุณนั่นเลยสถานการณ์สุดท้ายครับ If they're B default and they leave Celsius with a killjoy utility on A, Celsius plays it really safe. And John just took a jiggle there and decided he liked the idea of stepping up. เนี่ยแบบนี้ค่อยสู้หน่อยคือแบบแมปมึงก็คือแมปมึงไงมันคือแมปมึงมันคือบ้านมึงมันคือสิ่งที่มึงเลือกมาควรโชว์แบบให้มันสมกับเป็นแมปมึงหน่อยไอ้เหี้ยไม่ได้แมปตัวเองแท้ๆไอ้เหี้ยแม่งแพ้แบบสู้ไม่ได้อย่างน้อยให้รู้หน่อยว่ามันมีแค่ทีเด็ดมันมีทีเด็ดด้วยมีทีเด็ดมีแบบมีจุดแข็งอ่ะ Not in the right spot. Really deep flash now. I mean, Les decided to take the repeat. มาแล้ววะเซนมาแล้ววะ Shot fired straight into the wall there. Zekin out though. Molly's dealt with. Accounted for. Now you're going to see it. The reckoning. คืน Pressing ตูแนว forward ส to the วย Loud. Not giving up any คืน space. ตูแนว Want to take ส it วย right away from them. And already you can see it at deep เอาว่ะ position. Weaker gun
Hands on weapon still. Maybe Sen could make something of it. Again, the triangle of death set up. This time though, Thrash taking Ui, up first hierมันลงมาพร้อมกับโปเกมอนอุ้ยเฮียสวยละ and snap to the side. มันลงมาพร้อมโปเกมอน This operator just becomes a โอ้โห situation. เซลซิสเก็บเรียบเลย Taking liberties Chắc đấy with Piệp. some low HP. Why not? He can do it. Not planted. ไม่ได้ว่ะ GG เอ้ยไม่ GG Over and around. Spotted. One. Sassy เวลาว่ะ dropped. Sadak now, but time surely working against in the jump spot. The jiggle, John QT trying to gamble and dice with Dev himself here all the way โอ้โห through. จอห์น That QT is แม่งเข้มจริง immaculately played. ตายไปด้วย Chen with another clutch. So similar to his situation. ไอเซลซิสเนี่ยแหละ Where we saw him play against Cowan-Zine, unless beautifully done there. But I do think overall Senna giving Loud way too much space in these post plans. If Zalsis hadn't been able to get those 2 kills and open things up, I think Sen might have been in trouble again. Most teams when they ไอ play จอห์น against มัน the Viper, จอห์นเหลี่ยมมันเหนียว they're เหลี่ยม trying to เหลี่ย get มมันกิน aggressive in ยาก post มาก plant situations to stop them before they get into retake spots. Senna backing off and trying to play post plant utility. But if they can secure this round, it's looking good. Double orb, QCK and Cowan-Zine. Kidding me. You are kidding me. Top of the rafters. QCK is obviously on the other side of the map. ดูแข่งแล้วมีไฟแต่ไม่ไหวตาจะหลับ Lockdown now ก็ดึกแล้วเนาะ indicates everything. At least it should. Another But problem let with me this fight composition, him. you have no way of dealing with the lockdown. You don't have molly lineups. แต่ดูแล้วดูเปเปอร์เล็กแล้วไฟมอดไอ้สัตว์ The high tide. ไฟขึ้นหัวแทน Mosh pit into the back now. This time Sen fighting. เชี่ยลงอยู่หลังขึ้นโอ้โหเอาอ่ะเย้ยยัดแม่ไอจอห์นอีกแล้วไอสัตว์โอ้โห The ropes, the pit has been earned. 88 health to his ไอเหี้ย spray down. โอ้โหจอห์นเอส จอห์น จอห์นวิก On the cars, the crowd wants it. The people are chanting. QCK. เฮ้ยลูนอย่าเสือกอย่าเสือกเว้ยไม่เป็นไรไปหาเว้ยจอห์นโอ้โห That's a salvage จอห์นวิก situation when his heart was looking so damn poor. And round 11, round 12. ยัดแม่ยิงตัวกระโดด To salvage it is John. What a beautiful spray transfer there. And then getting the Oh! on the rope too. All coming off the back of winning the 1v1 clutch. To get Sen up to 4, well he's done it to get him to 5. ต้องเบรกที่จอห์นก่อนเลยกำลังฮอตสุด Really ๆทำเอา competitive map overall. I believe we've got อ๋ a อ special ไม่ guest ใช่ไม่ใช่ down ทำเอา as well. Sent ทำ down ถาม for an interview. yeah Hey guys, I am here right now with Coriana. Coriana, what's up? How are you liking พี่ Masters แขกมาพร้อมกับ Madrid is ลาว awesome. โคเรียนาเลย I'm cheering for Loud. I arrived 2 days ago and I'm enjoying the city. Of course, right? And how do you feel about this rematch? What are you expecting from Loud? Sentinels is a very ทำไม strong เขามี team. ชื่อว่าลาววะ They beat us on VCT เขา America, เขาเป็นอะไรกับ so ทีม I'm ลาว hoping เลย for a really close match. We weren't able to show our game on the first map, but we are trying our best on the second one. Of course, excited for that comeback. Now, what's this I hear that you bought every single VCT bundle? Is that correct? Yes, is that true? Oh my gosh. Okay, now I have to ask you, what's your top 3? And you can't say loud. Okay, I really like Talon, G2, and also อ๋อนี่บันเดิลที่ชอบฟันดีครับฟันดีครับสตรีมเมอร์สังกัด Okay, that's a ขอบคุณมาก healthy ครับ representation. I like those picks. Now, last but not least, can you give a quick shout out to the fans? Maybe get them to buy some Loud bundles. How about that? Yeah, sure. Loud First people ofสังกัดด้วยเหรอ all, buy Loud bundle and Buy Loud bundle. Thank you guys for cheering for Loud. It's a close match. We are top 4. Last Masters we weren't really great, but I hope this one we can get the title. All right, you heard it from Coriana. Let's get back into the game and let's get loud. อะไรอ่ะพี่ขอคำพูดสั้นด้วยหรอ I mean, I will say about Loud, they do ครับผม have one of the only like proper. เจอกันรอบก่อนลาวบุกไป8แบบนี้ So they got that going for Yeah, them. if you're a fan of green, any eco-friendly people out there? Yeah. I mean, money, other substances that we won't mention. Round. Not of any of that. Listen, maybe the Loud bundle, but listen, 7 to 5. Buy Loud Quarter bundle. pistol round coming up. Yeah, a very, honestly, a huge one. And Sen have won every pistol so far in this series. So if they're able to get another one on the board here, that's just been such a phenomenal advantage for them to work with the entire time. Les, he's picked up a sheriff. Loud are one of the teams that buy sheriffs the most in these pistol situations. Often there's 2 players on the team with them. Just trying to take those long-range fights, Celsius.
prior rounds, teammates dancing and dicing with death, but that jiggle. โอ้แม่งจริงตัดดาวรุ่งแล้วก่อนเลยสัตว์ He's going to be backing his way up to kitchen. The reclear here from Sassy and Zekken. They had a cascade in their face early on, and now they've realized that was fake pressure. A good gamble to take. อยู่ได้แค่20 นาทีเองเหรอ Switch setup here. อิตาลีแปลงฟันกูเนี่ย Kind of blocked by the wall though. Yeah, I mean, there's not going to be any swings coming out. Assassin needs to get one, but yeah, like I said, no trade in sight. Zekken, dash. วอลลงแล้วดับเบิลสวิง Yeah, that's just wasted. ลุงหน้า And he was expecting more pace towards that. Sadak's called that pause in the round. Holding for a refresh. Yeah, I mean, Zekken cleared this area once in the round. Loud already for it. Zekken's now going to be pushed into this one and done angle. Now that the dash. แจ้งข่าวแต่ว่า Prior is gone. เป็นล้านเลยรู้ไหม To clear this one, bodies might do it. Surely ไอ้เหี้ยเก็บให้ได้สวยถ้าสิริได้ก็ถือว่าเจ้า one. Drop down, Zelsis. ยังไงก็ได้เปรียบ Picking up space back towards the backside of yellow. Might need some supportive util though, and Tens is the one holding it. So flash repeat time. Needs it now. Needs help. It's a flash. Those reinforcements. Jump, spot and peek. Less. He's taking them all out. 7 seconds remaining. Molly has to stick it through here for Sadak with that plan. It's the only way. He goes down to it. And it leaves it just up to Less. 1 versus 1. Viper. แล้วมันก็ยืนแช่มันยืนใจมันมุ่งมั่นมากเลยอะมันมุ่งมั่นอะไรจะขนาดนั้นมันยืนแช่เลยเหรออ๋อเวลาไม่พอเหรอครับอ๋อผมไม่ได้ดูเวลาเลยว่ะคือแม่งมุ่งมั่นมากเลยฝั่งโคตรโลอ่ะโอ้พี่จอน Done and dusted. Right your hands on that one. Pistol round here for Sentinels. Did not look good for them in the beginning of this round. Did not. And Zelsis has pulled it back with some great supportive utility coming through from Tens. Sen really abusing the slow pace of Loud there. Loud had multiple opportunities in the round where they could have gone forwards as a team and cleared out a solo player on me. Because they took so long dealing with Zekken, also perfection. วางเสร็จตายเลย But yeah, because they took so long dealing with Zekken, that allowed Zelsis to tuck into yellow. Nice! And like I said, Bren, this is 4 out of 4 pistols, 1 for Sentinels. This is going to get them back into this map. It's an enormous advantage, especially because it offers you opportunities to keep that momentum going with a bonus. Clear ideas. Very clear ideas. I mean, here, Zekken, Outlaw. Sees the jumps. It's just baited out for the shot. Wow. QCK just didn't really realize he pushed up on that left-hand side, so he's earned himself an upgrade. Yeah, nobody for Zekken to play off. That's a really bold. He was expecting Loud to play more slowly. Sadak not willing to give away his life. More for the plan. So, but when that util out. 2 of these players will die to a one-shot from the outlaw. They're not watching over the top there. That's the ghost gameplay occurring right now. A bit of that territory, a bit of that ground, and he has slowed it down enough for the spike to be dropped down. But it is 3. This is the danger zone right now. จริงๆคือมันได้เปรียบมากเลยมันได้เปรียบอยู่แล้วเนี่ยตัวผู้เล่นน่ะ He said a single shot will do it. มันเก็บแล้วมันถอยไปยังได้นะ โหมันจะวางเว้ยเฮ้ยมันจะวางเว้ยLooks like a save, to be honest. เอ้ยหลอกเอ้าไอ้เย้ยเฮ้ย Tens is making an enormous wraparound unless it's gone into Snowman. เฮ้ยเดินงี้เลยอ่ะอุ้ย And John QT's backs to the wall, all about. เร็วtiming The wrap around here of Tens has to pay off. It has to pay off massively, but it's not going to be planted out wide. Less does he even. เชี่ยไอ้เทนไม่รู้เลยรู้ไว้โอ้ย Cuts it up into the angle 1 versus 1, but it really should never have been here in the first place. Knife ไอ้เล็กก็มีปืนโอ้พี่เทนโล The head is collected. Please Tens to win. What a play. I mean, both Les and Tens getting value out of the play that they went for. But for Tens to go for that flank all the way through mid, wrap it back around quietly the whole time, and not have clock pressure because of John being able to deny the plant, and the spike went walkabouts into Snowman. Could not have gone better, the timing in that round for Tens. เชี่ยเซอร์เพลสแล้วยิง Follow-up round, it was really. ไอ้ยี่นี่เขามองอะไรเห็น they carried a 1 rifle through, but they're opting to just take a full eco.
Yeah. And so a really bizarre start to this half. Yeah. Sen win the pistol. จังหวะนี้หล่อสัตว์เลยอ่ะพี่เทนไปนั่งโม้ในสตรีมได้หลายสตรีมเลยบอกเลยผมตั้งใจครับดูอยู่แล้ว What a snap to the side. QCK deleted off the face of the map. But has responded in kind here. Sadak, but cheeky there with the peeks over the top. Just trying to play on top of 410. Drops down. Banana swarms, making sure that nobody can play forward. จะจับเลยอ่ะ Get his plan down. มาดีวางข้างบนแบบเหมือนที่เขาเล่นกับ EDG. Love that cove too. Wow, nice. In a number of positions where it's very helpful. And Lauda looking to try to forwards than we saw from the post plants of Sentinel. แต่จบ 2-0 ก็ดีเหมือนกัน Fighting on top of 410 with 2Es ready to swing. They've got 2 layers to this really. Oh, deactivated. Knife cooldown. A lot of utility from Sen just to try and clear that back at the side. But again, time is of the essence, and with the Nanoswarm deaded already, it's running out wildly. It's not a luxury they have whatsoever. No one's even forcing a tap onto the spike here. ไม่มีใครถือมาเรียบร้อยโดนไปแล้วเรียบร้อยโอ้มุมอร่อยของวิสันแฮก What are you getting away with? มุมนี้บอกเลยว่า มึงจะแก้ยังไงโอ้โหมันต้องแบบนี้นะมันต้องแบบนี้มันต้องมีแผนการมันต้องมีแบบแผนแบบแผนมันเนียนมากแผนมันแบบเข้มสุด Were given those kills towards the end. ตรงตามที่ซ้อมครับ Bit of a stretched out beginning to the half. They're building up to some big ultimates. Yes, they are. The half is excellent for being able to take more aggressive control of a site. เดี๋ยวมุมอร่อย If you're sent here, cooking up a game plan, I think you want to be going for like เปเปอร์เล็กเทียบไม่ติดเวเปเปอร์เล็กแผนเถื่อนเลยมันไม่เห็นเลยนะเว้ยไอ้เหี้ยมันเหมือนวิ่งไปสู้เอาอะเล่นเหมือนแรงอะไอ้เหี้ย and Zekken playing A. But at the moment, 2Es heading B for that classic cascade at the start of the round. Early turret broken. Now Loud regrouping over towards A. And this is where I'd love to see Zekken posting up on pumps and trying to get some kind of flash aggression. เพื่อนเล็กเน้นหนวดน้องๆกีการ์ดมันยิงสู้เลยอะเล่นเหมือนแรงอะ Drone going to be hurt. วัดความคม One tag down to Sassy, backs him away. Top belts seen and spotted. Dash. เนี่ยเห็นได้คือแบบต้องถอยครับเจอพีค2 ตำตัวแบบคนละมุมแบบมันจะมีมุมเนี้ยแล้วก็มุมขวาแล้วก็ล่างซ้ายอะไรเนี่ย Really get the most out of it there, and he is finally punished. So 3 มุมมีแน่ๆ pushing forward. So they're going to expect this. QCK is already behind the man, already behind him playing up against his team. 3 players fall just like that, dropped ชิมาช่วย to กัน the ยิงแบบ ground to your knees if you are 10s in this case. ไม่ไหว 1v4. Last one left. Decision being เฮียแล้วมันข่าวปลอมไม่ทันดูมันปิงข่าวปลอมกัน ข่าวปลอม Lauda building up a nice economy. They've got a great game ล่าเลย and Senna not playing disruptively enough. ล่าถอย Lauda just getting to play their own tempo, their pace. They could never really get a grapple on that on split. They were always trying to force fights in mid, and Sen were never letting them. That time the patience and the slow play really rewarded Sen. ไม่หรอกมั้งถ้าเกิดว่ามอนเย็ดมันโดนไล่ออกหลังจบทัวร์หัวมันน่าสงสารเกินนะ The strengths of this composition, which are ต้องให้เวลามากกว่านี้หน่อยนึงเว้ย mid-round reclear timings. เขามันยังเพิ่งมาไม่นานไม่เหรอคือไอ้ VALORANT นี่มัน When Lauda given space, you ผม see ดูจาก how PTR difficult ดู it จาก was. อะไร There เขา was มัน a เหมือน second แบบ pride ทีมที่เขาเปลี่ยนตัวผู้เล่นเนี่ยเขาใช้เวลาหลายเดือนมากๆเลยนะเว้ย And then when Lauda set up หลาย these เดือน aggressive มาก post plant spots, their ๆ players กว่าจะเข้าขากันนะ they can นี่ shoot, บอลมันเพิ่งมาแบบ they can shoot. ยังไม่ถึงปีเลยไม่กี่เดือนเองว่าเอาจริงไม่กี่เดือนเองประมาณครึ่งปีถึงว่าเกือบถึงนะ The buy in this round very similar to round ครึ่งปี 15. Everyone on pistols. แต่นี่มันก็เล่นดีแล้วนะเอาจริงอ่ะมันก็ไปโทษแบบนั้นมันก็น่าสงสารออก อย่างวันนี้มันเล่นดีนะวันนี้นะอย่างวันเนี้ยคนอื่นอย่างแบบคนอื่นมันก็บอดวันนี้มันยิงเยอะนะเว้ยทำเป็นเล่นไป The trouble is here. I mean, Loud, you got to think, going to be probably able to get themselves a plan. Only second seen both times. Even though there's a flash repeat as well with a dizzy, but the wall in their face as well. It just gives that cover. ไมฟีกวันนี้ไมฟีกแบบสะบักสะบอมมากบอกเลยว่าระบมหัวระบมวันนี้ไมฟีกเล่นไม่ได้เลยสวย Too many numbers to overcome.
The advantage allowed here. I mean, อีโคคิลเลอร์ไปนี่โฟเลตเนี่ย as I was saying earlier, I mean, เห็นไหม earns them up to ลาว a ไม่ key โหด ultimate. จัด Lockdown now for Salah to use. เกม3มาแน่โอ้โหคือมันแบบเนียนมาก It can be such มันไม่โง่อะ Valorant on this map. Yeah. Because if อีกฝั่งหนึ่งมันมีปืนพกเงี้ยมันก็แบบยืน2ยืน3ช่วยกันยิง ช่วยกันยิงช่วยกันยิง you know, in times เห็ gone นมันเล่นแล้วแบบ but โคตรเนียนอะโคตรเนียนอะ you have the opportunity to คือแบบถ้าเกิดมันเป็นเล่นแรงถ้ามันเป็นพวกแรงกิ้งหรือมันเป็นพวกแบบคอนเทนต์อะไรเงี้ยที่แบบไอ้เหี้ยแพ้ปืนพกมันก็แพ้กันได้แต่คือในระดับนี้นะผมว่าแม่งไม่ควรแพ้จริงๆเว้ยมันไม่ควรแพ้มันเหมือนสมมติว่าคุณเป็นโปรเพลเยอร์อีกฝั่งหนึ่งมีโปรเพลเยอร์ข้อได้เปรียบมันเยอะมากเลยนะเว้ยอีกฝั่งใช้ปืนพกแล้วมึงใช้ปืนกลอะไรเงี้ยคือมึงไม่ควรเอาข้อได้เปรียบตรงเนี้ยเอามาเสียทิ้งไปอ่ะมันไม่ควรอ่ะBut I think getting Zekken posted up in some aggressive areas มันไม่ควรอ่ะมันเหมือนกับแบบสมมติว่าคุณเล่นฟุตบอลเขาเนี่ยแล้วแบบไอ้เหี้ยเขามีขาข้างเดียวเงี้ยแต่คุณยังปล่อยเขายิงประตูได้อะไรเงี้ยคือมันไม่ควรใช่ไหมมันไม่ควรเว้ยมันเป็นแต้มที่ควรจะได้อะไรอย่างเงี้ย thinking from Sentinel's perspective here that Salah could want to be using the ult มันไม่ควรเว้ย over towards B main and the other is over towards pipes so having some setups that could deal with ยกเว้นว่าสุดวิสัยอะไรเงี้ยแบบสุดวิสัยว่าอีกฝั่งนึงโบ๊ะหัวอะไรเงี้ยเข้าใจได้ and of course you know Sadak he's a good enough IGL coming out of a timeout like this he might decide not to use แต่คืออย่างคือแต่มันแพ้บ่อยๆไม่ไหวอ่ะแพ้บ่อยถือว่าแบบแพ้บ่อยเนี่ยผมว่าถือว่ากระโปง you know really to just try มันไม่ควรแพ้บ่อยมันแพ้ได้มันไม่ควรแพ้บ่อย so we're going to see Recon deep with the Cascade to try to push away anybody that might be playing aggressive over towards B, and that is where Zekken's got the operator. Look at how hard อย่าบอกนะว่าแฮกแมปเปี้ยงผ่ากลางตัวแบบมองไม่เห็น He's already pushed up onto the left-hand approach. Yeah, it's tough. You can't watch everything at once. The Cascade now over towards A might give Zekken the idea that you know only the lurker is here, so he could be a bit more bold with it. I believe Sadak was just caught by the knife. No, I don't think he was actually. So he's going to be able to get this lockdown off. Spikes dropped down in mid. Trying to fake presence here, except the 3 players right behind him is going to feel very real. Still Zekken, will he be? เชี่ยจะเฟกเหรอจะเฟกเว้ยเชี่ยแต่ว่าไม่ซื้อเว้ย Allowed over cookies a little. Using the lockdown. จะเฟกแต่ไม่ซื้อครับแล้วไม่ปักแม่งรู้แล้ววิ่งวิ่งเหี้ยเซนติเนลแม่งไม่ซื้อโอ้ยลำบากแล้วเราต้องกลับไปใหม่เลยโอ้ no one here look at this guy look at the position you practically expect him to be a defender with this spot 30 seconds forwards though with the smokes Elsis can't adjust it แต่น้อยซื้อพื้นที่ให้เพื่อนได้คิวจอยอะไรเงี้ยซื้อพื้นที่ให้เพื่อนได้ อย่าเก๊ก Patience played all the way through. Thrash out. โอ้ยสัตว์เอ็กมึงเกือบเก๊กแล้วมึงไอสัตว์คือมึงจะเอามึงก็เอามึงอย่าเก๊กไอ้ที่เกือบ And there's nothing you could do. Not ดีว่ายังได้อยู่ to the operator. โอ้โห Yeah, not unless Zekken's able to get a freebie in a เกือบ situation โดนแล้วคือมันเฟกไว้แต่มันแบบมันไหลเข้ามา very difficult มันไหลเข้ามายึดมุมนี้ให้เพื่อนได้ any kind of foothold in a round like this one และคือมีใครด่าพี่เทนไหมครับว่าพี่เทนทำไมพี่เทนไม่เช็คมุมครับพี่เทนนี่ถ้าเกิดว่าเป็นไอมอนหรือเป็นอะไรเงี้ยโดนด่าแล้วมีใครบอกพี่เทนไหมครับพี่เทนเดินเปิดเลยครับพี่เทนไม่เช็คมุมครับ Can't believe it. I mean, how did he get himself up there? Yeah, I mean, he just wandered in. Top left rafters. He wandered in, jumps onto rafters. He's got a great spot. But also, Sen unaware that a lurker could have taken that position. Oh, I walks through. Sassy's using Thrash. They don't think about are they ending A here because there's a lurker giving them that info. Just let them try to catch me. And Loud, they are pulling away. Looking better here on Icebox. Which is ขอบคุณมากเลยสำหรับการสุดท้ายเลยคัลเลอร์X เลยครับผมให้เวลามอนหน่อยนะจริงนะไม่ดีเกินให้เวลาหน่อยให้เวลาหน่อยผมว่าน่าสงสารเกินนะถ้าเกิดว่าโดนเลยอะไรเงี้ยไม่ไหวหรอกนะครับผมอยากให้โค้ชอเล็กให้เวลาน้องม่อนเหมือนกับที่เทนฮากให้เวลาโอนาน่าสักวันหนึ่งม่อนมันจะเปล่งประกายเหมือนโอนาน่าเองนี่ครับผมเดี๋ยวสักวันหนึ่งม่อนก็จะโชว์ฟอร์มเหมือนที่โอนาน่ามันโชว์ฟอร์มเหมือนที่แอนโทนีมันโชว์ฟอร์มนะครับเพราะเขามีเวลาในการทำฟอร์มนะครับ
Presence now towards it. One more earn towards the reckoning. กูว่าบุก A ทุกราวยังได้เฮียแต่ไปบุก B บ้างแหละ Just with the dizziness. โอ้ยสวยเอ้าเฮีย One bit of util that was broken almost immediately with the slow down approach, John. Yeah, at least they're trying to find the timings to go for that kind of thing, but just throwing the single dizzy บอลมันติดในจุดหน้าด่า the same impact. มันเหมือนกับไอ้นั่นไงแบบผู้เล่นพรสวรรค์อะเหมือนดาบูเลซ่าใช่ไหมเหมือนแบบติดเล่นนิดหน่อยให้มันเป็นแบบยังเด็กอยู่ไงยังเด็กยังเด็กแต่แบบเน้นความเป็นตัวเองสูงเหี้ยแฟบเต็มหน้า Still alive here, got his one, but 2 years also returned with the fire. Feeling the emphasis that he needs to make a play here. That's why he's going wide. ไม่โดนเทนบอกไม่โดนเอาแฟดไปแดก Mosh pit dissuading it, pushing back this one, but he doesn't take a player above him. And around the back. อ้าวแต่ยังเสลียดได้ I suggest you move 12 seconds left. There's no plan online. A stun here, up and away. Updraft all around. เรียบร้อย And Sentinels. Wow. They grasp it in the midst of โอ้ยิง all เทน of ไม่ that. ตายจะได้เป็นบ้าเลือดเหลือ1 The defense utility though was so much better this round than what we've been seeing so far. So Tens throws a nade lineup as he hears the drone coming through, which allows him to have denial of the plant pressure at the same time as flashing through the wall, which is sick. Those kind of timings, beautiful. It's also then, there's a mosh onto the plant position too. Let's go! Let's go, boys! So much pressure in that round. ผมว่ามันต้องไป A แล้วกูว่ามันต้องไป A ว่ะวาง A ทุกตายังได้มันต้องไป A อ่ะมันเจอไวเปอร์มันวาง B ไม่ได้เลยเว้ยเฮียปวดหัวแต่พี่เทนเขาก็อยู่ก็ต้องบุกไปฆ่าแม่งอุ้ยเทียมไม่มีใครเห็นพี่เทนสวยละโอ้โหพี่เทนก็วิปเป็นเหมือนกันเชี่ยมันเก็บไป2เลยเหรอนัดเดียวนี่ไงซัดเฮกวางไม่ได้วางข้างล่างนะฮะวางข้างล่างว่ะมาขอดูหน่อยดิOnline this time. Wingman Dizzy over the top. Second back into the fight. Hello. แม่ไม่ยิงด้วยปับโอ้โหอุ้ย Swinging at precisely the เหี้ย right แล้ว moments. เหี้ยแล้วบุกไม่เข้าอยู่ดี Long shot. No, these last 2 rounds have been lovely from Sen. If they keep playing like this, there are certainly chances. อยู่ดีๆก็บุกไม่เข้า See this from Zeken's perspective again. Hit 2 great shots there. But also, the defensive utility is lovely. They're throwing great util to stop the plank. ไอ้เหี้ยมันแมตช์พอยต์เดียวแค่แมตช์พอยต์ขึ้นไม่ได้ขึ้นแมตช์พอยต์ไม่ได้ครับ To refight Loud. When Loud don't really have utility available. Sadak anticipated it, fell back, but they didn't win the duels. This is aggressive. Yeah, time to show some disrespect, and he does get the value from it. Sadak way more aggressively than Celsius was too. Offering himself up as a pick. แย่จัด Kalanzine gets ult online. Can they cook some kind of play based off the Hunter's Fury? I think it's going to be difficult, especially when Tense is holding knife for anything like that. Yeah, for Loud, I mean, you can feel อีกฝั่งดูขึ้น trying มา to ทัน bait ที out เลย these aggressive reclears. Yep. Just why, you know, the pump fake, waiting, throwing out a high tide, seeing if they'll flash through the wall and try and fight through it, but yeah, you've got to make the timings as difficult as possible for Sen to find them. Second, so much to watch. I mean, you've seen it. You've seen it. He is exposed, though. You are right. Many chances for him to be swung from a multitude of angles. It's all about the reactions. Now, yes, he still has a dash, but it's not active. Here he goes. Dart has to cover himself. His own footsteps there away from it. Over the reswing now across. Over the rope, but he couldn't adjust the aim in time. Celsius spamming and spraying and a bit of spray. Let's get the job done there with the removal onto 2 years. เรียกว่าเมตาสเปย์ยับมาดิครับไอ้ได้หีได้อีก necessary in this spot, especially when you're a player down. My world. 3v4 here. That's dirty. It does cover the spike. Yeah, look at that. ต้องเอาให้ได้ราวนี้ Towards it, and he still has 2 ถ้าเอาไม่ได้กลัวเลยว่าหนาวแล้ว pressure now onto center. จะมาเยอะระเบิด About how they navigate sail through a tap. Forwards now. What is the next wave of things? QCK traded.
Now sticking though already there. That's going to be the wingman putting that pressure onto a Hunter's Fury. Skipping a hop over to the top. And well, it's just been stuck in the middle of all of it. That's incredible. Dude, Wingman does not take additional damage from the pit being there, and they just assume that it did. น้อง Wingman กู้เหรอ the entire time. ไม่รู้เลย When you're dealing with a player, the combination of pit and the vulnerable is just ไอ้เหี้ยไม่มีใครรู้เลยไอ้สัตว์ He doesn't care about it. ไอ้เด็กเหี้ยโอ้ไม่โดนเลย Sliggy losing his mind. Oh my goodness. โปเกมอนคุยละบอกเลยว่าคุยเลยครับเฮ้ยแต่ถ้าจบ 2-0 ก็ดีเหมือนกันนี่แต่ไม่อยากเห็นซันเซ็ตว่ะซันเซ็ตจริงนะกูอยากเห็นจริงใช่ไหม They found so much more value out of being able to hide the plant and then getting off a good retake there. Perhaps with a little bit of luck involved too, but they got themselves a player advantage beforehand anyway. Zekan's been spotted. What does that do to Sadak's calling here? Try and speed it up, or do you want to go in a different direction? It looks like they want to just try and tackle it into A. Now Zekan didn't use his dash again. Important to note that one because มาจริงรีบวางให้ได้ but a shot can't เข้ามาสวยอย่าวางโดนอุ๊ยดีมากที่ไม่โดนรีบเข้ามาแล้ววางให้ได้จุดอร่อยโอ้วางข้างล่างเหรอโอเค himself into the cove, lockdown. Love that early timing on the สวยงามเอาปลาไปเอาปลาเหมือนเล่นแรงมาเลยนี่ไม่มีไรองไรอัพเพียงนั้นปลาสด2 อัน sure that there aren't people playing these aggressive post plant positions ไม่เป็นไรThey deal with the util and how do they deal with these players? Zekan just wants to take up the straight up fight attack. Baiting it out now. Nade, a bit short and shy off the mark there. Still damage is being done to a multitude of players. Only 3 left standing for now, but again, anyone could win it. You just have to just rely on a bit of that RNG. สวยได้เปรียบอยู่ยังได้อยู่ Sadak still stands. Have it still. John has got to stick it now. And a tap with a rifle or praise. Praying from 2 years. Sentinels. จนหน้าตาหน้าจนด้วย They look in control though of these retake situations. เชี่ยรีเทคอย่างโหด weren't seeing from them. ไทม์เอาท์ด่วน 4 rounds between 15 and 18 that Lau got on. อะไรวะเนี่ย The lockdown is so nice from Zelsis. Teams have come up with protocols to be able to deal with the lockdown that's over towards screens. They have a player up aggressive or they have some native combos. Sadak has lineups for it too. เสีย4 วินรุ่น11เซนแม่งแบบสโนว์บอลมาแบบ It's not optimized, but it's not going to get broken. You know they're not on aggressive positions. You can start the retake proper. Now we've seen round 19-20, Sentinels won by dragging the clock down and putting a lot of pressure on the plant itself and put Loud in a tough spot. Now they've also demonstrated in round 21 and 22 that their retakes can look really good as well, especially when it's held with ultimate. อยู่ก็ตื้อเลยว่ะ This is now anybody's game. คือผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเพราะว่ามันตีบีไม่ได้เลยมากกว่ามันตีบีไม่ได้เลยเนี่ยแหละแล้วมันไม่บีก็เอแต่มันไม่เคยไปเล่นกลางเลยมันตีบีไม่ได้พอมันตีบีไม่ได้มันก็ต้องตีเองเนี่ยละแล้วคือเหมือนเขารู้ทันแล้วตอนนี้ Can't count this team out with เขาแม่งรู้ทันละ initially, but you're right. I mean, Sentinels, they've also been slowly building up a repertoire. Their CV's looking long. ตานอนไม่น่าพลาดอุตส่าห์ตีโซว่าเข้าไปแต่ไม่โดน Still with the Viper's Pit, still with the Thrash. And all of this without Zekan really finding too much value from the operator in the last couple of rounds, right? He's trying to take the timings and he's finding good openings, but he's not landing the shots. Here it looks like he wants to ต้องรีบขึ้นแท่นให้ได้ก่อนถ้าเสร็จขึ้นแท่นนี่หนาวเลยต้องบอกไว้ก่อน aiming for less. Comes down, only sees the turret. It's the turret actually. Yeah. เสียงนี้มันน่ากลัว Drone utilized by Loud though. It's going to be pushing up and taking this space with a lockdown. มึงปักแล้วมึงไม่ต้องเฟกมึงเข้าไปเลย Feels like a B hit. Should be a B hit. Second. Where are you going? Where are you going? With 4 seconds left, is this being held for? Yes. Look at that. หนีไม่รอดนะ Jump spot, Jiggle Pig. Holy! หนีไม่รอดสวย Sadak was hot on the heels, set to punish it. Deep dart now. Thrash. เนี่ยแต่มันวางไม่ได้เห็นไหมแต่ว่ารอบนี้สวยอยู่ Spot anything at all. ไปยึดพื้นที่ Because QCK again lurking. Spots it out. Both of them. Celsius has the timing to try to disrupt this. ไอ้เหี้ยเอ้ยมาตัดกลางอีก Now it's going to be a 4v4. กลายเป็นเสมอกันละแล้วคือ Side gained.
ไอ้เหี้ยไวเปอร์ตาย Pushed away this time. Moshpit just a little bit too delayed and late. It's going to be setting themselves up potentially. เข้มนี่มันวางของมันแรงเลยกันนะวางของมันเล่นแรงเหมือนกัน Spot just seeing, but he does back away. So now with the alarm bot, a spam, a bit of เหี้ spray. ยเห็นแม่งแฟดออกมายิงกับก้านสัตว์โอ้ยโอ้สวยละ Follow up, especially with 2 years there. เหี้ย But ตุ้ what ย can he really do in this spot? ไอ้เหี้ยเปิดก่อนได้ปูดด้วยแล้วคือแม่งโดนรีเทคอย่างง่ายเลยอุ้ยเอ้ย Keen on giving him it. Now Sassy sticking half already. Options dwindling. โอ้สติ๊กเลยเพื่อนโอ้ For Sentinels, this is an absolutely เหลือเชื่อ incredible resurgence from this เก่ง team เหลือ on เชื่ this อ map ว่ะ in particular. I mean, they're looking to เชี่ seal ย this แซง one ขึ้น up แบบ to พอยเฉยมาครับ I think Loud played a great round there as well, and the Sen retake ลาว was มัน too เล่น much ดี for นะ them. แบบ 3 rounds in a row now. แต่ว่า The flash to be able to catch QC ชีวิต is พลิกผัน lovely, and then Sen players playing high-low แต่ทรง positions. นี้นอนไวว่ะ Yeah, it's great. Communication just on point. Every time we get a little sneak peek at the replays. Yeah, and Sen 5 rounds in a row to be able to get up to match เฮ้ย point แต่ว่า and set up a ไม่ date ได้ with แล้วนะ Genji. เป็นบีที่ไม่จนไม่เจ็บไม่จน Adjustment not เอ there. อ Flick to the side. It was actually Tenz who was the one who went down there to a bit of random spam. Updraft โอ้ and ยเยี่ย away. มัวถอย Respect now at a reckoning. It's Wang! incredible that Sen are winning these Wang! rounds while the early fights are going so terribly เอ for อวางจุดนั้นไม่เคยแพ้ You got to think now. Loud. วางจุดนั้นได้บอกเลยว่าไม่เคยแพ้อ่ะ Success, but I said that last time. หรืออาจจะเคยจำไม่ได้แต่ไม่ค่อยเห็นมันแพ้เวลามันวางจุดนั้น อุ้ยเฮียตัวที่3สวยหลบมุมรอเพื่อนเออสวยจัดอุ้ยสวยโอ้โห Finally, Loud able to get that round. ในที่สุดไอ้เฮียหนึบมานาน Treated to an โอ overtime. เวอร์ไทม์ Huge performance from Loud, not allowing their resolve to crumble. A reminder, มันวางข้างบนมันไม่เคยกันไม่ได้นะ 2-0 between มัน these ไม่เคย teams กัน this ไม่ได้ year. We've had more back and forth occurrences. That little resurgence from Sen has taken us to a spot where วางบนมัน it กันได้ does ตลอด look like a possibility, unless Loud can dig deep. Yeah, revisiting it. Of course, it was Loud. You know, they won that one 2-0 in their initial matchup in 2024. Fought back immediately by Sen in the finals where they took it an absolute bomb burn. I mean, it was a map มา 5. ดูเซนติเนลถ้าผมไม่เข้าบอกเลยว่าเป็นเรื่อง Pushed once more. เพราะยังไงลาวมันก็ดูเก่งกว่าจริงนะนิดหนึ่งในแมปนี้นะ Dart. Broken. QCK forwards position as the sides are switched around. We know he's been getting aggressive. The question is, pushed away from this now. He didn't even really connect him. He was so close to the corner, but he doesn't land the shot, so backs away. Showing presence there. He wants a second goal. Nice โอ้ยวิเพื่อนช่วยเทรดได้อยู่วิแจกมาเลยอุ้ยเฮียแม่งทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากไอสัตว์เทรดกันยับซ้ายขวาแต่ว่าได้เปรียบอยู่ Gonna be a difficult situation for John and Celsius to recover. ถ้าลาวมันได้ลาวนี้ I'm not sure they've seen Sadak. ลาวต่อไปลาวก็จะได้เปรียบ One away from getting a pit online. If there was an ult that could turn this round. แต่ลาวนี้ลาวต้องเอาให้ได้ก่อนต้องการให้ได้ลาวนี้สำหรับลาวงงมาพูดไปพูดเลยจะงง to set up the double face. Doubled up side by side, top rafters. สวยมาก Important one to win was Elsis dropping. John QT sends the nade flying. The molly there. โอ้ยอุ้ยเกือบไอ้จอนเลยจอน Does he choose to offload it? Of course he does. It's OT. And now drops it down. Evacuating the one. เรียบร้อย Top of the ropes. Doesn't expect 2 years. เอาล่ะทุกอย่างอยู่ในกำมือ Catch by 2 บุกให้ได้เหมือนเดิมอ่ะ John was thinking about just slipping away. But Loud, after getting that recovery in round 24, now put themselves up to map point. QCK going for the force bind. The glass cannon operator. บุกให้ได้เหมือนเดิมเวียนบุกเก่งอยู่แล้ว You can see John looks gutted. He wasn't able to pull that one off. So we're going into it. ได้จอนตึงเหมือนกันนะ Kept to 12. Zekan is going for the same thing, the glass cannon op. They have not found success with this particularly. But they've been winning anyway. A lot of those defensive rounds towards the end.
ไปบีอีกแล้วเหรอที่มึงแพ้มาตลอดนะเฮ้ยสวยเอาให้ได้ไปหลังซ้ายมันเลยเยี่ยมมายืนตรงนี้ไม่เคยได้วิ่งสลิงยิงสวยงามเอาเหี้ยเอ้ยเกม3โอ้พระเจ้าลาวไปครับเกมนี้เฮ้ยแต่ว่ามันอยู่นะคู่นี้มันอยู่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้นอนก็ตามแล้วคือแมป3ผมอยากดูด้วยว่ากันตามตรงซันเซ็ตหน้ามันนะฮะซันเซ็ตลาวมันก็โหดเหมือนกันเอาอ่ะตอนนี้เหม่อแล้วไม่มีใครเหนือใครแล้วครับลาวนี่คือแมปใครแมปมันถ้าเกิดว่าคู่ต่อสู้จะชนะมันต้องยากนิดนึงอ่ะต้องยากนิดนึงสนุกไอช่วงครึ่งหลังของไอบล็อกอะสนุกช่วงครึ่งแรกกับไอแมปก่อนหน้านี่คือแบบจะหลับช่วงครึ่งหลังสนุกอยู่ครับช่วงหลังสนุกผมแวะเปิดคนเดียวกับผมแวะเปิดกาชานิเกะแบบไอ้นี่กันแวบเลยแล้วกันวันนี้ตัวใหม่มาผมยังไม่ได้กดเข้าเลยแต่คิดว่าเป็นแวบไปดูนิดหน่อยก็ได้เล่นกันขนาดนี้นะพี่เองไม่รันหมดทุกอย่างเลยพี่เองไม่ต้องสู้หรอกมึงลองคิดดูดิสมมติว่าเป็นปลาเล็กมันเจอในไอบล็อกเนี้ยคือเจอกับลาวอย่างเงี้ยโอ้เดี๋ยวค่อยนั่นแล้วกันลืมพัดหมดมันจะเอาอะไรมากันนี่ลาวมันเล่นปะคือแบบไม่รู้เลยอะว่าจะกันยังไงอะมึงจะกันยังไงดีวะมึงจะกันยังไงดูก็รู้เลยว่าไม่ต้องอะไรไปกันนะอันนี้ปลอมนะอันนี้ข่าวปลอมนะโกคูแองเจิลอะไลเวลเนี่ยที่แบบว่าเป็นเหมือนแบบสั่งลาจานนี้มากของปลอมนะครับผมปลอมพวก6 คนตกปลาเกมตกปลาวางจับเล่นเกมตกปลาแล้วแต่คุณชอบแล้วกันไม่เยอะไอ้นี่ผมรอเล่นอยู่นะรอเล่นมันออกวันไหนมันแค่ออกหรือยังเนี่ยก็ออกมาผมเล่นแน่นอนแต่น่าจะบนโลกสุดท้ายพี่ปุ้ยผู้เล่นเกมบอลอยู่แล้วเดียวขนาดนี้คุณชอบบอกเลยRoyal Lancer ไม่แปลกใจทุกคนที่ได้พัฒนาไวผมมีเนื้อเรื่องด้วย RPG ด้วยโอ้โหอย่าว่าอย่างนู้นอย่างนี้เลยนะครับอินาซึมะนะครับมันทำฉาก RPG ได้สวยกว่าโปเกมอนได้ไงครับมึงดูดิกูถามจริงคือมึงดูดิมันทำยากมันทำฉากได้สวยกับโปเกมอนได้ไงอ่ะมันเป็นเกมอินาซึมะนะเว้ยเกมเพลย์หลักเนี่ยมันอยู่ในนี้แต่คือดูดิมึงดูแล้วมึงโปเกมอนมึงเอาหน้าไปมุดรูหีที่ไหนเนี่ยในเมื่อมึงทำออกมาได้กากเลยเกินมึงดูดิทุเรศปะแบบไม่ใช่เกมเพลย์หลักด้วยซ้ำอ๋อ Worldwide Beta Test Demo มันมาแล้วเหรอ Beta Test Demo แต่ว่ามันจะ Kick Off ก็วันที่28ใช่ไหมครับผมไม่เล่น Beta Test นะสำหรับเกมนี้กูไม่ว่างอยู่แล้วด้วยเอาว่าเกมมันออกกูเล่นแน่ๆ1,000,000%บน Nintendo Switch นะฮะเล่นแน่ไม่ต้องกลัวมีรีวิวมีลินโควิดซาวิดเฮ้ยขอดูนี่นะผมนะช็อตตี้บูโจว่าอันนี้ก็ออกแล้วนี่ใช่ปะ Alliance เกมแนวแอคชั่นจากมังฮวาชื่อดังนั่นเองครับตอนนี้ก็มีแอนิเมะให้ดูใน Netflix ด้วยเนาะโดยตัวเกมจะลงทั้งในมือถือแล้วก็ PC นะครับชาวไทยได้เล่นก่อนใครในโลกเลยครับอันนี้คือชอบมาก
ส่วนวิธีการเล่นก็จะเป็นแนวแอคชั่นแฮกแอนด์สแลชเลยครับเข้าไปต่อสู้ฟันกันโบ๊ะบ้าใช้สกิลได้นะครับรวมไปถึงการให้ NPC มาช่วยใช้สกิลเลยนะครับหรือบางด่านเนี่ยเล่นเป็น NPC เลยก็มีและที่สำคัญเลยคือตัวเกมยังรองรับภาษาไทยอีกด้วยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยไปเปลี่ยนได้ที่การตั้งค่าเลยครับผมสนุกกว่าที่คิดนะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูของจริงเลยกันแล้วกันนะครับว่าบรรยากาศคือพรุ่งนี้เราก็มีดูแข่ง เข้ามาในเกมเนี่ยเราจะอยู่ในล็อบบี้เล็กๆแบบนี้นะครับก็มี NPC หลายคนนะพูดคุยได้อะไรได้นะครับแต่ในความจริงแล้วเนี่ยเราเปิดเมนูก็ได้ด้านขวาบนมันก็จะสามารถพาเราไปลงกิจกรรมต่างๆได้เหมือนกันครับอย่างเช่นอันนี้เลยคอนเทนต์ครับก็คือเรื่องราวซึ่งมันจะมีหลายกิจกรรมมากเลยนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดในช่วงแรกก็คือสตอรี่หรือว่าเนื้อเรื่องนะครับมันก็จะเอาไว้ปลดล็อกคอนเทนต์ต่างๆนั่นเองครับส่วนพวกนี้ก็จะเป็นพวกดันเจี้ยนประจำวันนั่นแหละมันจะมีกุญแจบอกอยู่ด้วยเนาะว่าวันหนึ่งลงได้กี่ครั้งนู่นนั่นนี่นะครับในภารกิจหลักหรือเนื้อเรื่องนะครับเขาจะมีดาวให้เราเก็บด้วยนะถ้าเกิดมาเล่นรอบแรกไม่ไหวไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวค่อยตามมาเก็บ3ดาวทีหลังก็ได้นะครับผมแล้วก็จะมีพวกเควสย่อยเควสลองให้ลงด้วยแต่ว่าเดี๋ยวผมจะโฟกัสที่เควสหลักตอนนี้เล่นมาถึงบท3เองครับจะลงไปต่อสู้นะครับเขาจะมีให้เราจัดทีมด้วยครับช่วงแรกก็จะมีแบบนี้แหละนะครับไม่ได้แตกต่างกันมากนะต้องไปเปิดสปองก่อนนะครับแล้วก็จะมีสัญลักษณ์เด้งขึ้นมาแบบนี้คือเราสามารถที่จะอัปเกรดสเตตัสได้แล้วครับอันนี้ก็จะเหมือนกับในมังควานั่นเองครับสำหรับการต่อสู้ครับเข้าไปฟันรัวๆนัวๆได้เลยครับผมแล้วก็จะมีสกิลให้ใช้งาน 2-3 สกิลนะครับเมื่อกี้ที่ผมทำท่านผู้ชมไม่รู้มองทันเปล่าผมหลบศัตรูแบบมันโจมตีใส่เราพอดีแล้วเรากดหลบมันจะสโลว์แป๊บหนึ่งแล้วสามารถใช้สกิลคอมโบได้นั่นเองครับแล้วก็สกิลเนี่ยจะเห็นว่ามีอีกหลายท่าเลยใช่ไหมเช่นกดตัวคิวอันนี้พูดถึงคนที่เล่นใน PC นะครับมีตัวคิวตัว Eมีตัว F อะไรงี้เป็นต้นนะครับแล้วก็มีตัว R ที่เป็นอัลติเมทแต่อันนี้จะต้องรอเกตนิดนึงครับมีโอกาสเดี๋ยวใช้ให้ดูคือไอ้ที่ว่าเดินข้างหลังเรานี่คือสู้ในฉากเดียวกันเลยจังหวะอีกแล้วครับถ้ากดหลบถูกกดชิปได้นะครับจะเป็นการใช้สกิลคอมโบต่อเนื่องครับผมส่วนตัวละครที่ผมติดตั้งมาด้วยจะเห็นว่ามีคำสั่งออโต้ก็คือเขาจะออกมาใช้ให้เองอัตโนมัตินะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากปิดแล้วก็ดูด้านซ้ายบนได้นะครับใครเล่นใน PC เนี่ยกด F3 เนาะมันปิดได้ครับแล้วก็ค่อยไปกดไม่ใช่มันก็บอทอะไรแต่ว่ามันบอทที่แบบว่ามันไม่เหมือนเคนชินไงแต่ก็มาช่วยแป๊บเดียวนะไม่ใช่ออกมาสู้มาช่วยไม่ใช่ครับเขาออกมาใช้สกิลแค่นั้นแหละมาช่วยไงไม่ใช่ว่าออกมาเป็นตัวเป็นๆเลยเช่นสู้กับบอสอะไรอย่างเงี้ยตัวอะไรอย่างเงี้ยเกนชินมันเหงาพูดถึงเรื่องกราฟิกกันบ้างเลยครับเรียกได้ว่าสวยงามเอาเรื่องใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับผมมันเหมือนวันพันแมนโอเคเรียบร้อยจบไปแล้วด่านหนึ่งครับด่านนี้สบายแต่วันพันแมนนะบอสไม่โง่เนอะอันนี้มาดูบรรยากาศการสู้กับบอสกันบ้างดีกว่าครับผมอันนี้เป็นบอสแมงมุมนะฮะโหเลือด10หลอดมีกรอบด้วยครับถ้าเกิดกรอบแตกมันจะชะงักไปพักนึงครับจังหวะนี้มีอะไรใส่ให้หมดไม่มีการหลบได้แบบเพอร์เฟคด้วยโอ้โหมันก็ออกมาช่วยได้ทำร้ายผมชัดๆก็สามารถคลิกขวาเพื่อที่จะล็อกเป้าบอสได้นะน่าเล่นแทงถ้าพรุ่งนี้มาไวสตีมแล้วมันจะตีเกมนี้หน่อยดูได้มันจะตีเหมือนดาร์กโซเลยมันจะมีแสงแดงๆนะฮะบอกออกมาที่ตัวเลยครับผมว่ามันกำลังจะโจมตีแล้วนะโหยังถึกเลยครับผมนี่ผมว่าผมสู้กันมานานแล้วนะเนี่ยชุดหลบเพอร์เฟกต์กดชิปต่อคอมโบรอบนี้แหละผมว่าผมจะสามารถใช้สกิลอัลติเมทให้เพื่อนๆดูได้ครับไกลละอีกนิดเดียวโดดทับอีกแล้วทับใครช่วงแรกกันบ้างดีกว่านะครับก็จะมีอันนึงคือเกตนั่นเองครับอันนี้ก็จะเหมือนกับในพอเล่นได้1ช่วงต้นโอเคทีนี้เรามาเปิดกระชับปองกันดีกว่านะครับก็ให้มาที่น้องคนนี้ได้เลยครับน้องแว่นนะครับรออยู่เลยครับผมก็จะเป็นการคัดเลือกพวกตัวละครใหม่ๆเข้ามาครับในปัจจุบันจะมี2ตู้นะครับตู้นี้ก็คือมีโอกาสได้พี่แว่นคนนี้นะครับแล้วก็ตู้นึงเขาจะให้เราเลือกก่อนนะว่าเราอยากจะได้อะไรเป็นพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครหรือว่าอาวุธนะครับก็เลือกคนที่มันขึ้นว่ายอดนิยมไว้ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเล่นเสร็จแล้วก็สามารถเปิดได้เลยครับตัวเกมจะมีตั๋วให้เราฟรี10ใบนะครับเล่นแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะครับแล้วก็จริงๆก็มีอันนี้ให้ด้วยนะแต่ว่าเขาจะบังคับเปิดไปก่อนหน้านี้แล้วก็เค็มๆไปนิดนึงครับโอเคงั้นเปิดอันนี้ก่อนมาไม่บอกสิได้อะไรบ้างโอ้ยดีจริงๆเลยอันนี้เกลือน่ารักครับคนนี้โจเดะมาแบบนี้ม่วงสีม่วงเกลือสีม่วงน่าจะเกลือครับไม่รู้ดิไม่ดาวไม่สีม่วงคือเกลือมันไม่มีเกมไหนสีม่วงแล้วดีหรอกสดสิงมีสีแดงมาดิโอ้อันนี้ไม่ต้องดาวแล้วแสดงว่าถ้ามันคือแรงได้เนาะสีม่วงก็น่าจะเป็น SR อันนี้ SR เหรอลองดูกันเลยครับอาวุธมากันรัวๆเลยอยากได้ตัวละครมากกว่าอาวุธนะตอนนี้อาวุธรัวๆจ้าอาวุธอีกแล้วจ้ามาก็ยังคงอาวุธเป็น SR อันนี้เริ่มคือแรงเอสมาครับอันนี้น่าจะตัวละครขอบคุณที่รอครับ
โอ้ได้แรงเอเลยนะครับโอ้แว่นดำแล้วเป็นเอเซซ่าด้วยนักมวยอ่ะโคตรโชคดีอะไรอย่างนี้นี่คือสีแดงเนาะคือนักมวยได้นักมวยก็น่าจะหมดแล้วล่ะมั้งเพราะว่าเมื่อกี้เราเห็นสีม่วง2นะครับก็เป็นดาบไปแล้ว2นะครับแล้วก็ได้พี่แรงเอนะครับ SSR Fantastic for this Loud squad. I mean, เกม3ก่อน be hunting for it off the back of the regional finals, but มา it's a hard task ahead of them. Still heading to sunset. ประธานสมาคมฮันเตอร์คนล่าสุดแล้วยันนิเทโร่ตายเหรอ to get it over that final hurdle. มันไม่ใช่นั่นเหรอวะบิยอนนิเทโร่อะไรอย่างเงี้ยอ๋อไม่ใช่นี่น่าจะเป็นเลโอริโอวะ But I got to tell you, Brent, out of all 3 maps that we had in the pool today, the one I'm most excited for is this here, Sunset. Because even though Sen won last time they matched up, I think Loud are a dangerous team to go up against, especially inside a map like this. Here we go into the pistol. 3 players from Loud grouped up towards mid. แมป3ใครเนี่ยเราวัดใจกันไหม like split where Sen want to be cautious on the attacking side and bait out Loud into making the play. วิเฮียระวังตัวลงมุมเชี่ยอย่าไปล่ามันเชียวนะ How does that not reveal Zekken? ก็ปืนมันเป็นปืนหัวคุยไงครับระยะประมาณนี้เฮียสักเคนมันน่ากลัวนะบอกเลยว่าทำจนมันน่ากลัววอลช่วยกันด้วยวอลดีเชียร์ไลน์อัพนี้แล้วนี่ไลน์อัพของลาวนี่มันไลน์อัพที่ชนะ EDG เลยนี่หว่าใช่ไหมกันจะเป๊ะOn split, the Loud compositions require a lot of jiggling without the Sentinel. มืดไปก่อนทีนึงบอก not die. Sadak running and สวยงามมาก backwards, running and gunning with the frenzy. Only had 4 bullets left. He still managed to land that shot. So play disadvantage. If the Sentinels get themselves to sight, will be the plant on top of it. But what is the call after the fact? Loud have so much utility. เล่นวาโลตัวใหม่วันไหนครับพี่บอกคุณเชิญยังไม่รู้ครับผมเพิ่งเซ็นสัญญารับสารความลับแต่น่าจะเป็นหลังวันที่เขาแข่งนัดชิงกันแน่ๆยังไงเขาต้องประกาศก่อนที่ผมจะได้เล่นน่าจะ25-26เราๆนะเพราะว่า28นี่มันก็ต้องเล่นโชว์แมตช์นะครับผมยังไงก็ต้องขอโชว์ก่อนอยู่แล้วขอแม่ผมเล่นก่อนที่เขาจะโชว์ And Sentinels on this pistol tried to do something very similar. They insert Zekken deep up mid. ตัวใหม่มันประกาศวันนั้นชิงชนะเลิศใครจะรู้อยู่แล้วยังไงทัวร์นาเมนต์จบก่อนแน่ๆ Always wary of that kind of stuff. And here, Sen forced to try to fight a bit more aggressive in the post plant. Just couldn't quite find it. Just got squeezed. สู้ได้ The kills that Sen got online, they tried to force into the next. I feel like the money's good enough. And they got quite a few kills. I mean, 3 kills plus the plant. It's not a bad direction you take it into. Looks like mid. น่าจะตึงอยู่แล้ว Initial goal, slow and steady. This is a real gamble, though. If it doesn't pay off for Sen, they're going to give Loud so much momentum in terms of the economy, the ultimates. You know, QCK might well have the ult online at the end of this. He's gone and picked up the ult orb on A. Breaking the door with the pistols. Trying to avoid notifying Loud that they have forced up into this. Dizzy wide. Flash. Connected together. QCK has to respect that one. Just backing for now. ต้องยอมต้องให้ Drone doesn't clear. It didn't clear Zekken again. ไอ้เหี้ยสักเคนแม่งหลอมอีกแล้ว Such a blind spot in the way that Loud are playing mid. สักเคนหลอมอีกแล้ว Major chances for Zekken to just again creep his way in there. But like I'm saying, Brent, EDG tried this kind of setup where, you know, they สัก caused เคน the มันกลายเป็นมนุษย์ล่องหน and Sadako Kawanzi just shut it down every time. 40 seconds barely. ต้องมีคนโดนเปิดก่อนนะ Boombot. เฮ้ยโอเคอย่ามาบูมบอท Junction now to Dizzy all the way through market. They really stand their ground, but Lex is still going to try and do it. Otherwise, ADS. วิ่งลากยิงไม่โดนว่ะ Just slowing them ever so slightly. เขาเรียกว่าโอตาโต้ Now down here for Sen. They'll push back from it so they can start to play this post plan. But do they really want to do this? Just with the stingers. เอาไง4-5 คนก็ต้องเดินยัดแหละครับไล่มันออกมาไอ้สัตว์เฮ้ยใจเย็นอย่าเพิ่งรีบแฟดเพื่อนไม่อยู่แฟดสวนดิใจเย็นอย่ารีบแฟดเดี๋ยว
สตันไปแล้วเข้าเลยวิ่งเหี้ยแล้วครับไอ้สัตว์แกเลยเพื่อนโอ้โหไอ้จอนตายโอ้เอาเว้ยมันเจ็บมากเลยเกือบไม่แคร์เฮียงนั้นแทงเลยครับโอ้โหยืนบัง He's got full confidence in the rest of the team. It is so difficult to cover the diffuser in that situation when there's a flank coming from market and Tens throws that smoke. You just kind of get stuck inside of it. But wow, Loud now navigated that one, all the danger it posed are going to be set up quite nicely at the beginning of this. โลมนุษย์3-0เฮียถ้าอยากเห็นนะอยากเห็นซิติเนลเจอกับเปเปอร์เล็กเหมือนกันตบเกียร์ให้เลยดิอยากเห็นซิติเนลเจอเปเปอร์เล็กอยากเห็นครับทีมหลอกเด็กเจอทีมเด็กน้อยนี่ครับผม 3-0 Their ults are starting to come online too. So the gamble that Sen went for, เจอบ่อยแล้วผม it's ไม่เคยดู difficult to assess in hindsight because we're only seeing it having failed, but really there was a lot of danger there. And อยากเห็นเปเปอร์เล็กโดนยัดตูดให้มันบานไปเลย Listen, Sen got on the other foot when it comes to the ult cycle. Start building them up ahead of them. They have the economy on their side, but simply not the reality we live in though. And that's the first time that Sen ทีมหลอกเด็กเจอ down ทีม early ก in ด the แรง half. Remember, they won the pistols every other time across Split and Icebox. So this is a new situation where Loud are the ones able to develop some even footing for themselves. Dizzy just to see whether anybody's trying to contest into mid. And interestingly enough, I mean, 2 years has opted for the operator. There was a deep dart set up earlier, so he's got this deep line down into A. He's going to be มีโอกาสที่จะให้มาแข่งนะครับวันนี้มันลุ้นกดมันยากมันต้องคัดเลือกมาเอเชียแปซิฟิกยากขี้เกียจ They're not going to expect it. Yeah, look at it. No way. Walking straight into it. โอกาสที่ใครไทยจะมาแข่งเยอะไหมแต่ผมก็รู้มาว่าทีมไทยเขาก็ absolutely finesse that. Does he anticipate Tens being up top though inside the one way? เยอะไม่แชมป์คือผมก็ได้ยินว่าทีมVALORANTในไทยก็เก่งเหมือนกันพี่ฟูเซนอะไรเนี่ยอย่างฟูเซนอะไรเนี่ยว้าวยี่แต่โอกาสมันมีเยอะมากน้อยขนาดไหนเฮ้ยใจเย็นโอ้ shut him down man He looks out back up, could play into this one with the ult, might even choose to do so. คาร์ลอนเหรอ See if it makes a real difference here, but Sassy does have his ult back online, picks up. เกือบได้4ถ้ากระสุนไม่หมดไอ้เหี้ยกระสุนไม่หมดไงมันไม่มีท่ากระสุนหมดหรอกโอ้แต่ว่าตอนนี้น่าจะได้นะแกอยากสัตว์ยิงลูกโหจุดนั้นมันเป็นอะไรที่ยิงเข้าไปที่จุดซ่อนเลนเอ้ยยิงเข้าไปที่รูหี ราชารอดูงานประกาศ POE 2ไหมครับคืนนี้ตี 3 ดูว่าเฮียนะครับไอสัตว์ง่วงไม่เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอรีแคปดูเอาจากย้อนหลังแล้วกันนะฮะง่วงครับไอแม่งแข่งเสร็จกูจะไปแล้วครับเชี่ยแม่งปลายเสร็จแล้วเอาไปสู้เลยวะต่อให้2คนก็สู้ได้มากูนั่งอยู่นี่ไม่หลับไม่ดีแค่ไหนละ On the Omen. So pretty classic defensive setup here for Loud with QCK and Kawanzine holding over towards A. They do have 3 or 4 different defensive setups that they like to cycle through. เฮียแต่จอนมัน Sen trying to figure out which one to go for is important. Loud also love going to the switch and closing the door in mid. It's something that they prioritize all the time, whether it's less or 2E's doing it. การให้เยอะที่สุดAnd you can hear it now. Just that gives Sen some information. Fault line. Yeah, force out the fault line early. Somewhat early in the round. Yeah. Trouble is with the door being closed down in her face. It does force Sen to just go back, double back, break it. Throw it in like they could be defaulting into a different direction. This pause in the round of a crossfire. This pause in the round is really going to incentivize risks from QCK and Kawanzine. You can hear it. He's lacking the info. He's jump spotting. He's punished for it. Tens has cleared out the whole of elbow with himself. Yes, ตายเลย Or theft as well. Give that additional. เข้าแน่ Lay it down. Will be the plant. เฮ้ยของเยอะ Advantage. เอาเฮ้ยแทนอย่างไวเลยสัตว์
count Loud out too much just yet, though. Grouped up together, nade. Oh, it's a bit of a blunder. Can't swing into that one. It was anticipated for it. Sadak, he had to be the playmaker there, and he was not. ไอ้เหี้ยเทนมันปลายทีนี่ปวดกระบาลเลยว่ะ Of their own. ไม่มั่วโอ้ไม่มีใครเอาไปปาด Vulnerable. โอ้ยเหี้ยมันโดนพิษเกือบตายเซฟเลย ว้าว From Zelsis, sure, but Tens then anticipated that they would try to follow up on that. เสียดายว่ะถ้าเกิดว่าค่าดิสโก้อาจจะเข้าแล้วแต่นี่มันหนีเลยครับเซฟเลยครับ They've got enough players who understand the rhythm of the game and can make plays like that to try to turn situations in their favor. And that early economical advantage that Loud had to work with, it's getting chipped away out here. I mean, this is essentially. And just seeing that on the replay again, it's such a large punish. ทารอนอีสปอร์ตรู้จักแต่ไม่รู้จักว่าทารอน freeze that John Cutie calls into the round. ทีมไทย They force out the fault line and then they freeze everybody, group up A main, and look to try to punish the info peak. It's so similar to how they were approaching their split attack side with the real slow, patient game. At some point, Loud need info on defense. That's when the punishes come through. Different combination with a util being used. This time Dizzy up in the air, flash through into elbow. And it's all fake presence. As Sentinels quickly, after going for their default utility, group up on B. Not too worried about B main with the door being closed. ถ้าไทยล้วนมีโอกาสได้ไปจำบะกับเขาก็น่านั่งดูอยู่นะ Online will be able to go for the B pop. Or not. Just avoiding it. It's not as important against the Cyclist comp. Yeah. It's true. Now the nades and flash do go flying though with a satchel play. Sets up second deep into the angle. Almost getting brought down himself with 60 health. It's going to be a thorn in their side though when this retake starts to come online for Loud. Yeah, he's very isolated. Very isolated. Smoke to play in, wants to try and get in and rule that angle over the top. Now a reflank from mid, but already it's traded equally. The timing actually here from John looks fairly good. Yeah, he has to potentially get a move on, but it's up to the rest of his team, I think, to dissuade and push them back. Yeah, Paranoid's there, and he does catch it. QCK just alive no longer. Deep cam round the back, Louder left really scrambling, looking for options, and they've decided to take the fight! Force him to win! Twins that! Get out of here! Still no tap on Twitter. Pressure's mounting. Incredibly so. 2 years facing with all the kills. You're joking, but the pressure too much. No. What a bonkers round. What is that? What an absolutely ludicrous round. เฮ้ยอะไรวะเนี่ย3-3เฮีย Did such a good job of putting pressure forwards into B main. That's where most of the post plant on B is going to come from. Is this battle about who can dominate B main control? Loud really did a great job of that. Being able to. I mean, they should have been able to catch Tens earlier. ไม่ได้ไม่ไหวแก้ไม่ทัน But the flank timing coming in from John and Tens and John buying so much time, ending that round in such a weird fashion. ซื้อเวลาเยอะมากไอ้จอน Bizarre set of circumstances. We're hitting a bit of a repeat here for Sentinels. Unless it's challenge early on. คนดูบอกครับกูรู้ครับจะหลับ Holding the angle, but actually fuel going to be fading. What is that? สวยมากเล็กกูโอ้ยโอ้ย Tight to the angle there. ปกติเขาจะหนีไวกว่านั้น Necessary kill for him. He's not having a great start to this map, but let's get back on. เฮียเข้าเลยว่ะ Kawanzin went and took the ult orb over towards A, so he now has the rolling thunder online. Second was an initial tap, but now going to be sticking it for the plant. Does have his ult online now for it. Here's the rolling thunder. Back into them. Showstopper to use. There's a bit of a reaction into this one. And second, his whole goal is to really slow this one down. TP dodging out of the way. On top of the box, they're going to expect this one to drone. We'll see it. Tags him up. So eventually, Tens will be spotted into this one and done. Spotting QCK through the wall. Favored for it. Oh. That's the wall bang angle on top of it now. It's an interesting fight to be taken. John QT turns it into a 2 versus 2. Tagged up by the knife, but just onto the head. Spots it now, Zelsis. So much more in this position. Sadak feeling frantic. Does he have it? I don't know. I don't know. Did he get onto it in time? It's so close. Oh my goodness. These rounds กินกันไม่ลงจริงว่ะคู่นี้ fractions of a ของ second. จริงทั้งคู่ครับ And despite John's best efforts, Sadak's able to win that one in the 1v1. ของจริงทั้งคู่ A little bit more patience from Zelsis would have done it.
Oh, gonna be kicking himself. เฮียกำลังจะระเบิดอยู่แล้ว You can't offer loud opportunities like that. You can see Sadak was. แล้วมันทำได้ยังไง With how tightly contested these rounds. Sit down. I mean, the economy's taking a bit of a tumble. Sit down, boy. Weird, dodgy buys across the board. Kangzin and QCK dominate A main to start this round out. That allows them to build up towards the Phoenix ult. Second and tens are looking to try to explore mid again. They haven't done this in a while. Ult to try and fake the presence over towards A, maybe even pin to some of these players. And yeah, they're just barreling all the way through into mid. There's a nade! Watched it! Zeltis still here. Junkyou Tito, they're just trying to dominate this one. This one singular position. They do control A main. It's throwing a bit of chaos into the mix. In for the back. Just spots the elbow. Just spots the elbow. This way. Didn't know where the players would be coming from. Sassy. Last one left. Yes, สูตรมันเลย Extra gets the one, backs out, 50 seconds in the round. It always gets me listening to the Brazilian fans chanting against Sassy. It just seems so wrong. He's in a very difficult situation. 9 bullets, didn't opt to reload, didn't want to give away any sound cues. If he finds a timing to separate individuals, maybe he could get something done. He doesn't have to be anywhere near the plant. Everyone on Loud is so grouped. They're going to make mistakes. They don't think he's there on the angle in time. He's caught himself into the 1 versus 2. Oh, slow line here for Sassy, but he doesn't really find a time to use it, but a dive reveals Sassy has to pull off an absolute miracle. 5 HP drop down, backing away. Wide! Wow! Sassy! Oh! Beastly performance against the former team. Silencing the Brazilian crowd. That clutch is like a out of Loud. Oh, man, clutch. Unbelievable. I've seen Sassy get these before when he was playing in Americas. It's all down to him playing the Gecko. The fact he can be so far away from where the plant goes down, his positioning is just immaculate in that situation. Loud are not thinking about it. Sassy as a player, we need to see a big step up. He was Norden 6 when it comes to those skills. The first deaths last map. Wasn't having a good game. Pre-fire with a knife, less lucky. Relatively unscathed, all things considered there. Just backing away from the rifle. Being rained down. Massive round up. Still left reeling myself. Flash clearance, snake bite to respond. And Loud are going exploring through mid. If Sen back off here, thinking that it's a B stack because of all of that utility in their face, they may end up running into danger. John's watching it. And they do still have a trip there. But in terms of anticipating 4 players, 10s. Cleared, now crossfire. Set up forward, no roll theft. Everybody scattered to the winds. Loud realise it. Okay, we've been found out. Got to back away now and just try and flood back into this. Do some economic damage. So, util flying forwards here. I'll have to push away the plan though, so still. Spike down and out. Hello, QCK. No turn on the fire, he's still alive. I think there's too much danger. It shouldn't be dangerous, but when the Loud players hit shots, just never know. Tap. QCK, hello. It's rattling their heads now. Already 2 taken, stricken off the list. Thrash has to be used. He popped the ult. He popped the ult, man. He got caught by it though. He's trying to time it. Yeah, detained up into the corner here. Potentially winnable. Now, man, is looking more likely. Finally fades away, and he's back into him. And here it is. The follow-up. With all the rifles on lock. Oh! Doesn't have the time. My God. It's an effort. It's unbelievable how close these rounds are getting though. You know, but one team's got an enormous advantage. They've got rifles. They're in a post-plant position, and yet it still feels like any team can take it. We've had some rounds go down to defuses with a fraction of a second left on the clock. We've had a 1v3 played by Sassy. Don't care, we got it. Exactly. I got it. That is going to harm the economy, but not in a way that has immediate effect. But it's going to keep a lid on Sen's economy getting out of control and going to allow Loud some opportunities to maybe play some anti-ecos later on. But 5 out of 6 of the most recent rounds have all gone the way of Sentinels after Loud got off to that hot start. And to be honest with you, I'm not at all at the way that Loud are playing.
คือผมมานอนเยอะครับแต่ผมมาตื่นเช้าไงนอนเยอะแต่ตื่นเช้า Okay, in order to get into a 1v3 situation, Loud had to play that really well, and they did. They collected on the mid play. They got themselves into a player advantage. They just lost out because there's beasts on the other side of the stage. ตื่นเช้าตื่น7 โมงเช้าครับก็เลยต้อง capable of stepping the hell up. ต้องง่วงไวนะครับ Speaking about that, when you look at the scoreboard, QCK เวลามันกลับมาเหมือนมนุษย์ปกติครับ do the most of that. ผมเองก็พยายามฝืนเต็มที่เพื่อให้เวลากลับไปเป็นดังเดิมนั่นแหละ We haven't seen as much from. Usually, we're expecting to just be super consistent, finding his moments to have value, even though he's playing the Viper. With this composition, he does end up being pretty stuck over towards B. And Sen have been playing so grouped up, he hasn't really found those opportunities. Different defensive setup, though, again, being run here from Loud. As Kawanzin and QCK move their way over the B. Just calling him from the back. Strong, just trying to brave the onslaught as well. Russia players now ready to push it back and away. Zels is getting the ult on counter Sadak. You can see Sadak getting set up to go. They just rip it anyway. Okay. Send it out wide. Smoke's not even propped up yet. Breaking. ไอ้สักแค่มาเล่นมุมอร่อยอ๋อแต่ว่ามันน่าจะเล่นไม่ได้ไม่มีกำแพงแข็ง Next layer of this one. แต่มุมนี้ก็มุมปกติมุมนี้ได้เปลี่ยนนะ Normally, Loud are going to throw in a lot of utility early for plant denial. Hunter's Fury. Yo. Oh, he's going to be used towards the back of the side. Hunter's Fury. Oh, they falls. Couple of beams of that one, but still not being dislodged from these positions. Up top. Familiar angle. Has the ult now for a classic reposition. Ult into the back of the side. Could be anyone's game on a knife's edge. Every single instance. Tens sticking. Cleaned up. 2 years there. Taps it. Gets sassy, doesn't give him anything. Still, buys his time, waits it out, and now it has been fully drawn down to the final moments. All the kills. Same again. มันแก้ยังไงก็ไม่ทันว่ะ เชี่ยมันโหย They are effective, but คือมันยิงได้นะสู้ได้แล้วแก้ไม่ทันตลอด It's Ten's position, I think, here that is the magic. Look at him, the way that he's able to wiggle out and avoid being traded because he's got the pillar to dance around. It looks lovely. หน้าทั้งสองฝ่าย These post plants is dealing with a lot of what Loud are going for, and when you saw Loud demolish, ถ้ามานี้ก็จนนี่ครับเหลือเหี้ยแล้วพี่หน้าก็จริงแต่ว่ามันแพ้ไง a lot of plant denial, making it uncomfortable for EGมัน into good post plant spots. Well, มัน they นี่ can't คือ do มัน that จะ when ฆ่า Zels ตาย is เท่าไหร่มันก็แบบเราจนเองอะเพราะเราแพ้ away. All these close rounds just going down straight to the wire. Again, economy. It's not good. No. And how many times have we said that? It's just been a running theme. Normally, because Sen get out to such a hot start in every half, this time they actually have to grind their way back into ecoing Loud. Eco Loud. And off the back of a 1v3 from Sen. Sen จะเข้าวิน Ridiculous recovery. Oh, there's danger there though. These Loud players, they're opting for a stack over towards B. 2 years again, same spot he's been playing in, time and time again. Really disrespecting them though. Just holding the angle for some util. Needs to. Is this a paranoia? Yeah, I mean, what is the timing of this? I don't know. 3 คน 4 คน 5 คน Yeah. Maybe just hearing the footstep, but none of the flash is connecting. Gives up the space, just seeking to delay as long as possible. Sentinels though, likely to get side. 2 years is really trying to make this feel like there's lots of players here. Nades forward, so they just spam the box in the common angles. They do deal with him, and finally the flood defense is here in time, but can Loud do anything about it? Beautiful dart. Everybody lit up here. Even with the stingers, there's danger. Danger in abundance. Holy. It's Tens again, man. You can't get away from him. Playing that post-plant position. Towards A-Link, swings around, gets 3, and saves the rest of his team. And they needed it. They were all barreled up in sight. It looked like Yeah, we're playing in position at least. Well, you see how much more difficult it looks for Sentinels when Loud are close by, able to flood defend and throw that utility to put pressure on them before they can get into post-plant positions. And Tens bails them out, top of the scoreboard. Doing things fantastically, playing from similar spots. ยากหน่อย Deep cross map knife. Landing over towards market.
And that's going to give them a good idea about what the defensive setup looks like, because often QCK is going to be on A. So a good indicator now. Just waiting for the right time to strike. Thrash. Regenerated the util. They cut up the side actually through the back here. There's a detainment into mid, but won't be any follow-up. At least onto that one. QCK should be alive as well. He's got some backup from the rest of it. Plan. Now down. It looks like this might be another funny round. Lauda playing really heavily for backside B control, which is going to allow them to get players in, flooded. Hitting as well. Just to play for it. QCK does have his own ult now. Run it back. Finally initiated. He was suppressed in time, but just let it loose. Maybe seeing if he can hunt down a few of these kills. And yep, Zelt's caught. Util out in his hands. Wasn't really quite aware of that one, Dizzy. Tagging away. Zek can spam. Dart. Here we go. Only 3 players left now. Loud. Fast on the approach. Put TP into the corner. Paranoid order Util. Just cannot do anything. Scintillating, sizzling away. Spraying him down with the rifles gained. And that is Loud up to a round. 7-5. Can't fault it. Plenty of chances. It's an awesome half. So many of the rounds could have gone either way, and we're deciding on the tiniest of margins. But โดนของไล่มันต้องเป็นแบบนั้นนะเพราะว่ามันก็แบบมันก็อยู่ตรงนั้นอ่ะ The pit to be able to flood into back B site and the way that ไม่ไล่ไม่ก็อยู่แต่ตรงนั้น players forwards ต้องมานั่งพี่ยิงโดนดึงเวลาไอ้สัตว์เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาเดี๋ยวกลาง Loud need really another pistol to be able to get back into this. It's hard to say, but so tightly contested. Exception of being our first map, but it has just been back and forth we go between these two teams. Absolutely incredible stuff. Sou o Kawanzin, sou iniciador da Loud. Senti muito bem. A EDG é um time que, pra mim, tem um dos melhores players em Dubai. วันนี้ผมฟังเพลงนี้บนไอ้นั่นผมชอบดีเพราะดีไม่ใช่ไหนวะแป๊บนึงนะมีไทม์นี่ปะผมชอบเพลงนี้ฟังเพลงก่อนวันนี้ผมขับรถผมชอบเพลงนี้มากเลย Woke up feeling real good today. Yeah, my skin's got a really nice glow today. So I'm about to go and show it off. I'm enjoying my company, and you know what sounded like fun to me is not answering any of your calls. I just wanna take it easy, maybe act like I'm from the city. Don't bring me your problems. I don't want nada. Right now nothing matters to me but the PCH with the Fugees. And if you got problems, you can go solve them. But in the meantime, there's no you and me time. I'ma do whatever I feel like feels right. Cause there's no you and me time. Nah, that's mine. No you and me time. มีไทม์ชื่อเพลงมีไทม์ I'ma lean back, get comfortable. I never felt so damn good before, and it hasn't even hit the afternoon. I'ma go have a drink alone, a small talk with somebody I don't know. Nothing's gonna ever kill my mood. เพลงมันสั้น I just wanna take it easy, maybe act like I'm from the city. Don't bring me your problems. I don't want nada. Right now nothing matters to me but the PCH with the Fugees. And if you got problems, you can go solve them. But in the meantime, there's no you and me time. I'ma do whatever I feel like feels right. Cause there's no you and me time. Nah, that's mine. No you and me time. สวย Nah, that's mine. That's mine. Oh, no you and me time. Nah, that's mine. มาละดูต่อแวะฟังเพลงเล็กน้อย Crucial. No way of knowing yet. YouTube ไม่เป็นไรนะก็แค่แบบไปปิดการสร้างรายได้สตรีมนี่เฉย On the defense side, not as many kills.
That's a ridiculous kill, though. That is a ridiculous one. But the fact that QCK was the tip of the spear is going to start building his way up to the Phoenix ult. And Loud started that with such a contacting approach. เฮ้ยถ้าลาวได้ลาวนี้ Give anything away. ก็7-7 benefit of it being แล้วไปวัดอีกทีโบนัส of util left saved for the big มา side hit, especially over towards A. Difficult one to ผมมุ่งตรงแล้วผมอยากเห็นเซนติเนลกับเปเปอร์เล็กตบเด็กโชว์อ่ะ I think Loud have got the read now that this was not a heavy A setup. They are just charging their way forwards. ลาวมันเล่นดีอยากให้มันเข้าอ่ะไอ้เหี้ย got a free plant off. ทั้งที่แบบมันเป็นรองนะแต่มันเล่นดีอยู่ที่อยากให้มันเข้าอ่ะ The spike to be dropped down, laid down, snake bite. It looks like Sen are gonna send utility here rather than trying to save. มาเต็มเลยเว้ย See if they can take an early fight. And you're right. I mean, เหี้ยบุกโหดจัด normally you want to be saving these pieces. บุกโหดจัดอีโคคิลเลอร์หุ้ยแต่บุกโหดจริง ไดโนแดน disadvantage. บุกโหดจริงบุกโหดจริงอุ้ยอย่าไปบุกโหดจัดเลยอ่ะ Rifles online, but that was very easily cleaned up. I think that's going to put people in positions where they need to go for light armor. It could end up being important against the Bulldog and the Stinger. You know, the fact that they ended up investing there in the utility to go for the retake. But I think Sen are going to be confident in those kind of rounds. Once guns are on, their comp can just util spots on A. It's very difficult to hold on to post plants. Most of the game actually that we saw in the last time that these teams faced on Sunset was how they approached the retakes. ดึงยังหวะอะไรเงี้ยดึงยังหวะอะไรเงี้ย Be cooked up for Loud. They've got plenty of danger in it. พี่จะกลับไปเล่น TDA ไหมครับยังไม่มีแผน This guy is frying. I mean, he's 20 and 10. ยังไม่มีแผนยังไม่มีทั้งแผนยังไม่มีทั้งอารมณ์นะครับผม At the top here though, it's happened. The face, that contact play style, finally punishment in place. Yeah, but I mean, what a spray from Zelsis! They're trying to punish the orb pick up there, and they both get sprayed down. Targeted the paranoia onto a spot that Tens is often liking to play, but it's second up there this time. In market, the trip not broken though. They know it's fake market pressure. Yeah, this is a weird one. No way. Did they spot a hint of 2Es? Was there that question mark on the minimap? Maybe. Yeah, pinged out, I think. Yep, it is. Leaning this way. Celsius. He is a low player, but he decides to take the fight anyway, not set up onto that angle with any form of util. Sassy now, he's in a one and done. Dart has to be broken, and he's revealed his position now. This is problematic. Full usage. The util now. Tens right behind them. Sent out the paranoia. There is that swing, and that's a spike going to be dropped down. Most of his team nowhere near here. Les is the last one standing. This flank from Sen has worked beautifully, but the Loud players barely reacted. I don't think they knew where that paranoia was coming from. Has left Les in a 1v3, in a much worse position than Sassy was when he was able to get the plant down. Yeah, I mean, 15 seconds left in a round. It's an impossible scenario. 10 seconds left. And Les will just be trying to win this one while the rest of the team in silence scratches their head, wondering where it all went wrong here. That pick onto Zelsis puts Sassy in such a difficult position, and the flank from B bailed him out. This might be Sentinels just getting a bit of a read, I think, in terms of how Loud want to play and set up into this one, of how many risks they were taking in this round, this round, right? You think about it, pushing through into B main, hard flanking through the back, 30 seconds left. giving them all that information. But I think going for flank plays like that just plays really nicely into Loud's composition, which lacks the Cypher. Anytime you can get aggressive like that, go for it. Why not? Loud are not going to have that information, and they're going to find it difficult. Tens not to be dislodged from this spot. There's a Phoenix flash in his face, though. Won't be punished and dropped down. Paranoia now. TP, full line, everything. The kitchen sink being tossed and turned and shucked at them. Full market. Flash over the way. Second can't escape. สวยเก็บ second ได้ So now we get to see Loud in a post plan. We saw a lot มา of ดู it ลาว from โพส Sen. แพม Here it comes. Paranoia, Thrash as well. It's all being laid out on top of one another. Fast. Cover play. Shock into the corner was utilized a little bit earlier, but everybody tucked into main. Do have the orb for this one. Actually, some mollies as well. We're going to see how the util just raise to it. Does he over the top?
Anything to try and latch on. เล่นแม่งคืนบ้างไอ้เหี้ย Can get the defusal started. Is there time for the thrash? I don't even know. I mean, listen, it's going to be 1 second left. He wants to use it, but again, somebody needs to get onto this one. Already contained into the side, into the corner. Where is the time pressure? Hello. Finally, wingman down, and the rifles there has to be bodyguard duty. ยัดเข้าไปเลยโอ้ยไงไอ้มุมนี้นะอุ้ย Half tapped, sassy, no more to run. ไอ้คือเหมือนกันเลยป่ะคือดูจากภาพนี่คือเหมือนกันเลยอะเหมือนกันเลยครับสองทีมมันสูสีกันมาก Where things are coming down to time so much. ไอ้โวตแพนตัวเนี้ยเป๊ะเลยครับคือมันสูสีอะคือมันกู้ไม่ได้กู้ได้ก็เจ็บกู้ไงกู้ไม่ได้ครับไม่ให้กู้ And so teams are getting stalled in these spots. If Wingman had not gone down there, we could have had a very similar situation to Icebox, where little bro's just sat inside the pit. แล้วก็คือแบบวางตรงนั้นแล้วถอยมาตรงนี้หมดเลยเว้ยไม่ต้องไปคุมในซ้ายเลยคือถอยมาตรงนี้หมดเลยแล้วอยู่ซ้ายกลางขวาแล้วเล่นกับ3มุมเล่นกันแค่นี้เองนะเล่นกันแค่นี้เองถ้าได้ยินเสียงสแปมแม่งเข้าไปเลยแต่มันน่าจะอยู่แบบนี้เองนะแล้วก็วัดของกันเลยโยนของกันวัดก็แบบนี้นะthat gets Sen going aggressive on the map. You see that John is moving around his Cypher setups. This time he's got a cam in mid, so they don't have to play that particularly. ไอ้จอนไปใส่ไปเล่น A trip for market ของ because เพียบ we're playing B อ๋อ B ก็มีของเพียบเหมือนกัน to start the round. Smells like a B retake. It does. And obviously you don't want to be hard anchoring the site against Kawanzin's Rolling Thunder. No. But also Loud would love to save it if they get the info that it's a B retake setup. Hello, where's that orb going? เฮ้ยอย่าปล่อยให้วางได้เหรอ It's supposed to. คือยังต้องอย่าให้วางเว้ยวิ่งแต่ตีใส่ขนาดนี้ And away, back to อ้าวเหี้ยแล้ว even deeper angle. He wants to try and take the fight too. อ้าว Forced to set it up. That's Celsius. Dynamic duo just weaving in and out, and the flood defense this time reigns supreme. I love it. I think this map is set up so nicely for B flood defending, and the way that Tens just eats the breach ult and still is able to survive. ทำไมไอ้ทิศมันโดนอันติบลิชแล้วมันไม่ตายก่อนดีกว่า Okay, nobody would be silly enough. Nobody would be whimsical enough to take a teleport into the corner while stunned up. You're dealing with Tens. เหมือนเซนยังดูเหนือกว่าหัวมูคิดเหมือนกันว่าเซนยังดูเหนือกว่านะ Redgar and combine it with the skill and impeccable timing of dude, I don't even know. I mean himself. Yeah. Who's got it like he does? Yeah. Guy's stylish, man. He's stylish. Put on a knife's edge. Yeah. One of the only rounds really that just goes entirely the way. จนไอ้สัตว์ You see them now, just เวลาดี knocking the money back down here for Loud. จะชนะเขาได้แม่งชนะแทบตายไง Once Sen start building up a little bit of momentum like this, you could see them pulling away. Right here. See you on the other side. Loud would love a thrifty here. Seen him do it. Sharp with the sheriffs. As he dealt with flashy follow-up as soon as that knife gets the confirmation. ไม่ปาดเว้ยแฟดแล้วไม่ปาดเว้ยเหี้ยโดนใบโดนแฟด All the noise in the world being made really out towards Alba. Now Zekken should be able to get himself out of there with the satchel. In fact, ดื้อเงียบโอ้โห That's nasty. สวยจัดเลยแล้วคืออย่าลืมว่าประหยัดอยู่ off that initial kill. Just see if they can pull any of the players around the map. Yeah. It'll be a little difficult to retrieve this rifle. เกมนี้เกมคุณภาพ Might be something that มีสโมกแบบนั้นมันเหมือนมาช่วยเราเลยว่ะอย่างน้อยก็คือไปเก็บปืนได้อ่ะวียังต้องถอยว่ะจะเอาเหรอแม่งมาเยอะมากเลยว่ะ4 วิได้วัดแบบนี้วิสวยโอ้มาปาดสวยมากปาดได้สวยเหี้ยครับต้องถอยว่าแต่เหลือ20 วิไม่มีเวลาแล้วจริงเหรออย่าถอยไม่ได้อะแต่ว่า20 วินาทีต้องเอาอ่ะแล้วแบบนี้แย่แน่แบบเอาแบบไม่มีเวลาครับโอ้ยเหี้ยมากพี่ตายครับใช่ป่ะโอ้มันจะรู้แล้วว่าใครเหนือกว่าแต่นี่คือจนอยู่นะจนนะนี่คือเราจนนะ
Loud looked a little lost in that spot though, man. That was a bit of a disappointing round. I wouldn't be surprised to see them take the timeout, and I think they have actually. But they call a pause in the round there, right? On their attack side, but there isn't really a threat that they could be going for the hard rotate, because John's still got up all of his Cypher utility. He's got a cam deep in B main. He's got a trip from and the players over in A link know that there's nobody lurking mid. So what exactly are Sen going to be afraid of? Especially when the wingman catches contact, right? This is... Call we go. Don't be scared. Let's go. Call we go, call we go. Don't be scared. อย่าไปกลัว call แล้วลุยเลย call แล้วลุยเลย call แล้วเข้าตรงนี้ laying it down. Yeah. So this next rifle round, it's a perfectly timed. ต้องแก้เกมแล้วเสียเปรียบแล้ว Next rifle round is going to be extraordinarily important, pivotal in how this map goes. If Loud lose it after investing ults, which I'm sure they're going to go for, they'll be dropped back down to an eco, and Senna basically at that point. ใช่คือราวนี้อันติก็เยอะ They're going straight up. แผงปืนก็เต็มราวนี้เสร็จราวนี้คือต้องเอา So this is a must. ราวต้องเอาต้องใช้อันติแล้วก็แบบใช้ปืนยัดเข้าไปเลยไม่งั้นเดี๋ยวไม่งั้นคือยังไงก็แบบจนอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยSuch frequency or to kill getting plants, the orbs funneled into him. But has he been able to find value with it? Yeah, that's the thing. Seems quite offhanded in terms of the way that ถ้าแพ้รอบนี้แทบจะจบใช่ Now and then you might see it still. Sassy holding the dizzy. ไม่เจอใครนะ This time they wait out the knife for the start of the round from Celsius. Right, so Loud have to start a little further back, but they don't give away that there's two players over towards A. The stun for them to try to take a little bit of space. And look at John's setup again. Cam for the mid lurk, trip for market. Loud have not been breaking. มันตั้งกล้องไว้ตรงนั้นตรงบนหัวทางเดินมิดเลิกไม่ได้เลย Stray shots missed him. Fired off the warning shots, and I noticed somebody, at least one. จะเลิกยังไงครับกล้องอยู่งั้น But they're not scared of mid, and they're not scared of market. โอ้มันปุกยากว่าไอ้เหี้ยไซเฟอร์ไว้จอนเนี่ยแหละเฮ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยวิได้ซัดกันเละแน่ตรงเนี้ยสวยได้ซัดวิ่งจะระเบิดวิ่ง How does second get two? That is ridiculous. อะไรวะนะมันตาย2ตัวเพราะระเบิดเลย And it goes down to a 3v3 in a really weird fashion. Sen have committed pretty heavily to the B side of the map. วิเชี่ยเอาไว้แต่ถ้าเกิดว่าเราได้วางแล้วอาจจะได้สวยอยู่เร็ว Close with the rocket, but no, has to respect it, wondering if they could be lurking that potential avenue. So a free plant here. ฟรีแพนวิ Potential positions. ถ้าอยากเห็นแบบมันต้องเชียร์ลาวอ่ะลาวเนี้ยไม่เห็นใครเลย But obviously there's still danger with the paranoia. ดูหลัง With the showstopper. ไม่มีเชี่ยมันก็ยังไม่รู้ว่ามาจากไหนกัน Exactly with that dart. สโมกลง Around now, and that's a Hunter's Fury to add even more time วิ pressure. เอาดิดูดิ Stuck. สแกนอุ้ยเชี่ยเทปมาไงวะเนี่ยแม่งว้ามาไอ้สัส Paranoia now to showstopper. Seeking to commit this one. Where these players might be, but the first tap at least forces out the ult. Rocket flying. Again clears the one, but on ไม่โดน has to reveal his hand. อุ้ยโอ้ Guarding, blocking all the bullets. Second, sticking, and he's won the round. โอ้ sticking โอ้ย Barely enough. Look at that. Oh man. It's wild how close these rounds are getting. Oh my god. But also, how on earth is Sen even in position to do that? เพราะไอ้เหี้ยเห็นนี่แหละมันว้ามาโหโอ้แล้วเก็บไอ้ยี่นี่ได้เก็บไอ้ควิกได้โอ้โหแล้วจอนยิงด้วยนะ Still flicks straight to his head and opens things up. Even when Loud have openings, good job, Zach. Sen are still finding their way through. And I said that was going to be the important round. Exactly. Here's the money. จน Dire Straits. Taking a loan out from the bank if they'll even give you one here. มันยากมากเลยเพราะไอ้เหี้ยไซเฟอร์เนี่ยเจ็บตรงนี้แหละวิ่งเย้ย of mid โดนยิงเหี้ยตายให้ได้ Loud have been given control of market, control of mid now. เฮ้ยแต่ได้มาร์เก็ตแล้ว This is a very different flavor. ได้มาร์เก็ตได้มิด
The problem is the weaponry is just so advantage towards Sentinels. โอ้แล้วดู Cloud กำดัก have finally got a better เชี่ยละ macro idea. วิถ้าเจอนะมึงโอ้ยทำไรอ่ะ tagged up here. ทำไรอ่ะ Now and the squeeze is online. QCK. ดันให้มันออกมาQCK. Trip. Tens. loose that. ค่ายเทนเฮ้ยถ้าลาวนี้ชนะคลิฟตี้ได้ยังมีโอกาสอยู่ Which direction to go in, I guess. And Tuiz is here ready to pick up Celsius. เกือบว้าว What a recovery. The Master โอ้ยยังไปเจอจังหวะนั้นแม่งใหญ่หลวงมาก By all rights, that should have been Sentinels favored to go up to series point. And instead, they're going to take a tactical timeout here to discuss what went wrong. And to me, it's very clear. They finally lost market control. คือจุดที่ทำให้แพ้เลยเนี่ยคือชัดๆเลยว่ามันแพ้มาร์เก็ตมันเสียการคุมมาร์เก็ตไปมันเลยแบบว่าแพ้เลยอันนี้รอบนี้ก่อนหน้านี้คือมันคุมมาร์เก็ตได้ตลอด Sentinel's going to be using this timeout now to discuss precisely what went wrong. Potentially putting more. พอมาเสียมาร์เก็ตรอบนี้คือยาว Again, Sadak, world class caller this guy is. No slouch as well with the aiming department, at least for this map. He's going to be potentially even expecting that. There's layers to it. Yeah. I think from Loud though, this timeout is also going to serve them. Because they've been struggling to deal with what Sen have been throwing at them. And I think it is possible that that eco round has given them a serious clue of how to adapt in the game. Sadak is normally so good at coming up with those adjustments late on in a map, late in a half, late in a series. He's not one of the guys to run out of ideas. So let's see what he's brought to the table coming out the back of this timeout. Looks like Sen want to try to take the game to them, perhaps. We can see them pinging out the mini-map over towards A. And Zekan set up for an earlier fight, something he hasn't done a ton of. We're waiting for the acknowledgement of the knife to go for the flash play to Dizzy, all combined. ระวังพุช broken. กลัวเลยเหรอพุชมาแบบไม่กลัวเลยเหรอ Attack there. And it was Sadak, who does sometimes play alone on the opposite side of the ไหน map. นะเชี่ยไซเฟอร์แม่งวางกล้อง Just to อย่าง make it feel like there's presence where there isn't any. Sassy gets ult online. วิเล่นระวังตัวสุดๆรอบนี้ Big one. Pre-fire and hoping on the shot there onto the market trip, but no dice. Still remains up. ยังเน้นหา Continues to provide great. เฮ้ย Hello. เอารีบออกมาก่อนสวย Yeah. Zekan's been. แล้วเสียตีไปด้วยเรารีบออกมาก่อนไอ้สักเค้น Bigging him up at the halftime. มันกล่าวว่าจะออกจะพีคซ้ายขวาพร้อมกับอันตีแล้วมั้งแต่มันออกมาก่อนเอาล่ะ They managed to neutralize the star player of Sen, but they need more. หลบ They dodge the knife again. ไม่มีข่าว Perfect timing to go. น่าจะรู้อยู่แล้วล่ะ Can he ยังไง pull out some magic? ก็ยังปิดเงียบเอาโดนโจรโดนเห็นด้วยมาแล้วเอาเร็วต้องแกลบต้องเก็บให้ได้ดึงไว้แฟบไอ้เทนเฮียเทนมาอีกแล้วไอ้เฮียเอ้ยไอ้เฮียเทนมาแล้วสวยMan in tow, and he's just got hey, the back out towards the back of the head. Run and gun with a Spectre, ult denied. 2 years, he's miles away. The knife gives them every single bit of information they could want. Skipping a hop, dodging round. What? Oh! What? Oh my! Oh yeah! ไม่ตายได้ไงมึงเดินยิงทำไมมันได้จะเป็นเพราะมันเดินยิงอ่ะมันเดินฉลับขวายิงไงมันเดินฉลับขวายิงวะเป้ามันเลยไม่ตรงหรือไงโอ้มันเดินยิงไงมันยิงมันจะเปิดมุมเนี่ยลูกอีกู้ไอ้สัตว์ยัดแม่ This is it potentially. Precipice of defeat for Loud. QCK. Oh. Sliver of an angle, just holding it ADS, but he does not get what he was seeking. ลูกอีช่างกู้
away less. These are matters into his own hands. Look at this deep lurk. These are the rounds where Les just decides, all right, my team's struggling to come up with an idea. I am going to make the play to win. It's deep. And goal. Celsius wasn't ready for it. Peeking it wide like that, just slowly. วิสวยจังหวะดีระวังเฮ้ยไวพีกโอ้โหเก็บไม่ได้วิเฮ้ยถอยก่อนสวยเชียร์ต้องเข้าแล้วแบบนี้โจกโอเวอร์แม่งตายอย่างไวไอ้สัตว์เร็ว3 คนไอ้จอนมึงยอมไหมไอ้สัตว์3 เราน่าจะพอไหวอยู่ Probably just going to save. I mean, look at the. เอาจริงอีกฝั่งหนึ่งมึงก็ไม่ได้รวยอะไรแล้วมันตายเยอะเหมือนกันไง And yet you look because they've died so many times while winning these. ใช่มันตายเยอะมากมันตายเยอะตายบ่อย Economic cushion to rely on. Yeah. So John keeping this weapon online, it does end up being really important. He's commenting the entire time. See it in the scam. Yeah, it's like a mini timeout to discuss what's going on. And really, the big difference that round is that Les just found an opening up through elbow. Exactly how he's managed to find that read that Sen had nobody playing there. Perhaps even if people were playing there, he was happy to take the fights, just believing in himself. Does John save this? He needs the rifle. And โอ้โหไม่ให้จอนเซฟด้วยสวยจัด He's low enough. สวยจัด Are going to be headed into the final few rounds here of the match. โหต้องให้เลนเลยนี่ไอ้ควิกแม่งมาปาดจังหวะนี้สวยจัดแล้วรีบเขียวโอ้โหไอ้ควิก It's crazy the adaptations that these teams are willing to make. Even if it isn't a team-based thing, these players are willing to make. Look at this gamble. Sen gambling over towards A because that's where Les found the success previously. วิแล้วข่าวนี้ดูดิครับ They're headed in the opposite direction. เซนไปอยู่ A หมดอุ้ยเอาแล้วมึงรีบลุยเซนไปอยู่ A หมดรีบเข้ารีบลุยรีบแพนปืนมาสู้มึงไม่ได้ถ้ามึงได้แพ้ละมึงถ้าได้แพ้ละมึงเร็วแพนลิงแพนติ้งยิงกดไว้แล้วถอยไอ้ควิกถอยก่อนเดี๋ยวปืนตกไอ้เหี้ยเฮ้ยโอ้โหมันก็ตัวสู้นะมันตัวสู้เชี่ยเอ้ยนั่นไงไอ้ควิกไอ้เหี้ยเอ้ยลูกอีฉันกู้มาแล้วเฮ้ยมึงอย่ามาตกม้าตายด้วยไอ้เหี้ยเทนมึงจะว้าไปข้างบนไอ้สัตว์ได้ยีโอเคค่ายจอนใหญ่ค่ายจอนให้มันตายในบอมโอ้โหอีกราวเดียวอีกราวเดียว We're just running into backside, overwhelming people. อีกราวเดียว Sonic as well. Tens is difficult to see in that spot. And this time the rifle. มันน่าจะพื้นที่น้อยเกินไปสำหรับ5 คนเหรอเมื่อกี้มันเลยไปยืนค้ำอยู่ตรงนั้นอุ้ยพอเลยเซนติเนล A timeout taken. เอาก่อนราวนึง The last round of regulation. Kaplan hits the red button. Tension could never die, could it? Both teams just set to simmer. Kawanzine has a huge ultimate online, and Sentinels are wary of that. ขอบคุณมากเลยคุณลิวเฟมชาแนล Not sure what kind of adjustment Kaplan wants to make towards the end of this. I would imagine that they want to use that little elbow passage that Les was able to find for them in round 22. รอบนี้วัดว่าจะไปต่อจบแค่นี้ To be honest, เดือดจริง a lot of the game plan has still been working on the defense side. John's been able to find so much value from this Cypher setup. You know, if you hit an unbreakable, there aren't actually that many tools with Loud's composition to be able to get through it. There's obviously the trips, the shocks or an after shock, something like that. But Loud have not been meticulous in making sure all of that is eroded away. มีคนชูป้ายฟักอะไรทุกอย่างเลยหยาบคาย On the attack side this time. Yeah, just trying to slow it down, and why not? You have the money, you have the cash. Anticipating some kind of adjustment from Sentinels here, but it's ออกว่ะแต่ว่ามันก็วัดดวงกันไปเลยอ่ะ round to decide it.
Does the series end? Does it get totaled, or will there be that continuation of play? Loud have a chance to fight back. Very early dominance with their utility over towards B main. Paranoia used off the rip from 2E's to make it feel like they're taking over the main control. I think trying to prompt out some kind of aggression in A main and see if they could punish it. Maybe even hoping that Zekken or Sassy would play for the ult and they could get that. It really feels like they're trying to trap them going for the A ult orb. วิ่งเฮียมันจะเอไว้ดูจากปิงแล้วเอไว้เฮ้ยแต่ว่ามิดดูแบบว่าเอลโบวิ่งมันมองไม่เห็นแต่มีไอ้เฮียเทนนั่งอยู่ต้องลุมเยสไอ้เทนก่อนอะไอ้เฮียเนี่ยมันแสบนัก Feel it palpable in the air. I mean, thick with tension. โอ้ยเลส Tense. Tiny. ไอ้เฮีย Gets it. ลุมเยสมันโอ้ได้อยู่วางมีบลิชใจเย็นค่อยๆรอมันเข้าก่อนยังได้เลยไงมีบลิชเซตอันติดี Suppression fading. When is the time to strike? Here it is. QCK lets it rip, breaking the util. Dizzy. This play gets caught into the wall there. Unfortunate with it. Still watching, holding for the flash. Anti-positions play. เกือบดี Critical time. Running their way past this one. Are they going to anticipate? นี่ไงล่ะมึงตุ้ย Nails them to the back wall of Link. The upper second shot. เฮ้ยบลิชเก็บอันติไว้เหรอ Engaging back and away. Celsius. Seeking to clear this one out, but again the time running against them. The rifles have to sing true. สวยโอ้ Overtime once more and loud. โอเวอร์ไทม์ลาวตีกลับมาได้โอ้ my god โอเวอร์ไทม์ครับ On Icebox and now on Sunset to be able to get into ดีว่าลุงเยสไอเทนมาได้เป็นผลสำเร็จอุ้ยสตันใส่เลยไม่ให้หนี And this with Tens being able to get the first kill onto สวยจัด But that punish at the back of the Rolling Thunder was so important. Remember what Tens was able to do to them over towards B as he teleported into a corner, didn't get away with any shenanigans like that this time. สวยจัด No ops being bought in OT. เชี่ย So no craziness. ลาวอาจจะได้นะเนี่ยทำเป็นเล่นไป To the defense side. That's right. 92 จบไม่ลงโอ้โหไอ้เหี้ยจากง่วงตื่นเลยตอนเนี้ยเกมอย่างมันแบบระดับ5 ดาวYeah, and going for their defensive setup where 2E's is the player holding aggressive over towards A, so they frequently leave 2E's alone in these spots. ไอ้เหี้ยเอThis time though, he's got backup from Kalanzin. เงียบมากเฮ้ยถ้าเจอตรงนี้2 ตัวไม่เจอ Dizzy off the cam contact. 2E's trying to find a timing to leave and take position on the A line. Doesn't catch anybody. It's the same kind of thing again. เหี้ยมันเข้ากลางมาแล้วอ่ะ2 คนเลิกมาแล้วไม่รู้เนี่ย But I swear. ปิงแล้วเคยมีปิงแล้วโอเค Super aware of stuff like this. ระวังละถอยออกมาก่อนอุ้ยแม่งเล่นกันระวังมากครับรอบนี้ Smoke did pull Kawazin away. He might be able to react in time though to help 2E's out with a couple of pieces of util. Now time is going to become an issue and a problem. Flash through over the top. มาโดนล่าแล้ว Fumbling into the walls there. Lucky that he didn't pay for it with his life, but he backs away and now เข้าแน่แบบนี้สโมกลง abound here for Loud. And now they're going to be in position to try to send util to stop this. Satchel. วิ่งเฮียดูจังหวะ over to the top. จังหวะโดดอย่างเทพ Going down here, but sort of util. After shock breaks. ไม่ได้วางสวยมากสวยเฮ้ย This is them with a chance to really gain some ground here. Swinging โอ้ยเฮ้ยขอหน่อยมาอยู่บนเพื่อนมันลงมาแล้วเพื่อน To take the risk anyway. 2 years fake the TP back, and now they want to fight this one into the back of the site. โดนสมมติสวิง Barreling through, finding their own timings. อุ๊ย2-1ไม่ได้วางไม่เหรอวางไปแล้วเชี่ยวางไปแล้วอุ๊ย This one half onto it, half onto the diffuse. He's bought himself a little ไอ้เหี้ยจอนอีกแล้วไอ้สัตว์ potentially, but he just needs a kill, and he's not being given it. He's not being given it. นายหีจอนเฮ้ยโอ้โห together. It's Sentinels on 13. โอ้ย They have pulled that one back from the Loud's identification that was an A hit, and the fact that they got players ready to throw utility,
to stop and put pressure on the plant. โอ้โหไอ้เย้ยดูมันโอ้โห just barreling over the top of the mosh, trying to end the round instantly by denying the plant. But not everybody on the same page, and it gave Sen an opportunity. มาสองทางยากที่จะรอดยากมากๆครับ They're up on match series point. The tiniest of differences can snowball out of control with these rounds, and you're right. Match point, map point, series point, whatever you want to call it here. It's Sentinels in that driving seat. This time, John Cutie hasn't put a setup for mid control as well. ไอ้เหี้ยแล้วคือเป็นทางฝั่งเซนติเนลรับด้วยแล้วคือโหดด้วยตีก็ยากเหี้ยยากแล้วไอ้เหี้ยยากแล้วยากแล้ว So that's going to weaken potentially the A side of the map. ตีก็ยาก So they're kind of cheating here, going for a very aggressive, strong B hold, but a weak A, playing retake A. สตอง B hold แล้วก็ retake A นี่คือที่เขาเล่น but it does exist. ไอ้เหี้ยเทนไอ้สัตว์มันยึดมุมอีกแล้ว You can't account for the two spots that he could be peeked from. The flash in his face was not turned on time. Doesn't make a footstep though, so they don't know exactly where he's positioned to punish him. แต่ก็ไม่รู้นะว่ามันอยู่จริงหรือเปล่ายึด going market into เหรอ heavy B setup. Into it indeed. ถ้ายึด market ได้เนี่ยอย่าโอ้ Defeat Zeka. Oh no โดนเปิดแล้ว Sadak removed. And ไอ้ now ซัดเฮก confusion. ยากแล้วไอ้เหี้ยยากแล้วไอ้เหี้ย Direction did it go into the one-way stop? ยากแล้ว And the util has to be used now to clear. โอเคว่าเย้ย Against them entirely. Pop flash play. เรียบร้อยว่ะ Two to stand. And two potentially to fall. 2 years and less together now, tapping it out, but there is no chance, there is no hope. เรียบร้อยโอ้โหGG เกมคุณภาพเหี้ยครับ Sen look incredible here. โอ้โหโหดจริงครับ Dominating on the first map and squeezing through in overtimes to take their appointment with Gen G in the upper finals. ไป upper final Push them. Oh, they did. But Sen were resilient the whole way. รอเจอกับ Gen G เร็ว from multiple players. Sassy's 1v3 Sentinel กับ Gen G absolutely instrumental in getting them into a winning position on this map. ว่าแต่เรามันก็ทำได้ดีแล้วว่ะไอ้เหี้ยมันนิดเดียวเองว่ะ was fragging too. มันนิดเดียวเองว่ะไอ้เหี้ย Over for Loud of course. No strangers. ไม่แพ้ใครทั้งคู่มันนิดเดียวเองว่ะ But Sen for the moment on top in this regional rivalry. ทีมขี้แอคเจอทีมหลอกเด็กนะครับ All the recent times, and of course, I mean, you can see the respect being showcased on either side. These two teams are now deeply familiar with each other. But the Sentinels who have earned their spot now. Second round of playoffs. Match up against Gen G. And what an awesome one to look forward to. I think especially just a head-to-head that I'm instantly thinking of is Ten's VCAM. ลาวไปเจอไปพลิก Both of them with บอกเลยว่าชิง outrageous สัต aim. ว์ Ten's แต่ the ก็อย่าประ more มาทแล้วกัน flashy, I ไอ้ guess, ทีบ้าๆบอๆพันนั้น mobile นะครับ version of the Smokes player, but Karen with the movement. Yeah. That guy is he's just skilled through and through. Picked up straight from the rank queues. That is going to be one hell of a head-to-head. It แต่เกม really มัน is. จริงนะฮะ And Sen, all of that time being able to, get 2 playoffs as the #1 squad after taking a really difficult route through the Swiss system, paid off in this game. You really do need to prep for these regional matchups because the teams know each other so well. มันเหมือนทีมมันเข้าขากันเหลือ With เกิ them น being able to capitalize on split to เข้า such a ขากัน heavy เหลือ degree, เกิน and then on Sunset, เซนคัดไป7 รอบสกิลเพล it ย์ was ล้วน really working. And it was ๆหลอกเด็ก different ไม่น่า from ใช่ละ Switzerland as ไม่ well. น่าใช่ละไอ้เหี้ยโหดขนาดนี้ That นะครับ A retake coming out with all of the Gen G กับเซนหน้ามันแน่นอน It doesn't. They're not going to stay ได้เป็น stagnant. พรุ่ง Like นี้ you เลย say. ปะ They're พรุ่งนี้ constantly ปะ going to be adjusting what to look for here. But พรุ่ง so นี้มันแข่ง tightly พรุ่งนี้มันแข่ง matched เลยว่า up ก็ over น่า these จะ teams. สายล่างกับสายบนแข่งเลย in ปะ the OT. What an absolute world-class series. แต่ as ว่า well. I ส thought ปริต map เซน one- มันแข่งจริง I mean, we might have just been chalks, man. Yeah. Early finish for the day, but no, wasn't the case as well. And we're just getting the players ready for an interview down. on the ลาว stage. กับ We're เปเปอร์เล็กก็หน้ามัน why we are yapping หน้า for เยส yappers ตูด for เป this. เปอร์เล็กก็เด็ด For too long. But it's going to be an interview with Sassy talking about รอดูแล้วกันว่า match against his former team. เปเปอร์เล็กแข่งก่อนแง่อยู่แล้วล่ะยังไงพวกสายล่างก็ต้องแข่งก่อนอยู่แล้วนะครับ I agree. Maybe พวกนี้ก็น่าจะมันได้อย่างแน่นอนนะลาวกับเปเปอร์เล็กนะครับผมแล้วก็มีเจนจีกับเซนติเนล โอเคแชทมาก็เรียกได้ว่าเดี๋ยวผมขอเวลาผมขอตัวไปพักผ่อนก่อนกันละกันนะครับผมก็เรียกได้ว่าสนุกสุดมันกันเลยทีเดียวลืมง่วงกันเลยนะฮะก็
ก็เดี๋ยวจบวันนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะที่ติดตามมาโดยตลอดแล้วเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้มันกันต่อมันก็คือสัปดาห์ VALORANT อยู่นะครับผมสำหรับสัปดาห์นี้นะครับก็นานๆมีทีนะก็ยังไม่มีอย่างอื่นเลยก็ขอเข้าใจกันนิดนึงเดี๋ยวถ้าหาเวลาเล่นเกมอื่นได้ก็จะหาให้นะแต่ตอนนี้ก็ยังเป็นสัปดาห์นั่งดูVALORANTเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้ทาง Twitter แล้วก็ YouTube เหมือนเดิมและฟันดีราตรีสวัสดิ์รักนะจุ๊บๆบายบายแล้วเจอกันครับ